Ko massalawa'ni malaeka'e namillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentuk mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makokoa. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo makna Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak, itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu dati 100 tapi jarang. Eko tania pangonroang na cau monroang alena cau tu. 100. Itu pamase. Magai, de namettai paressa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de namettai paressa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de namettai paressa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko esso ri monri de namettai paressa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na ya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Ya, iya ko madosai, minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iya ko dosa ciddini, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na maka desa neraka ko. Ustaz itu meni atu makokko na to dipatame ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkada, pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala mainga sebelum mati. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba ko. Iyaro napau, iyo ko makkokko cede-cede, bid'ah. Masuk neraka. Padahal masempat magai, saya buka hadis, terinewana Nabitta, naillaui. Ya deceng ummakku, 10 to kirang aku. Tapi ya ko dosa nakibua ciddina. Ya topa toki narekko de natoba. Jadi ya ko madosa ki takkibua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Na makkedani ko agamae, iya ko matana i dosamu na iya decemmu, macilaka ko. Iya ko matana i decemmu na iya dosamu, salama ko. Iyanaro ni deceng nakibua paggenna tengnga 10, Pak, maponco ni umuruna. Tapi iya topa toki narekko de natoba. Pammasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iya ko tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongeng. Tapi aja iyaro tadasar madosa. Aja. Aja madawang, karena pe tunanna ya, ko to cica madosa na to makkibua deceng cica ma pasaro mopi, aja opi na Puang Allah Ta'ala. Na to kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iya ko salam, asika ya Rasulullah. Ya biasa bere salam. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Bere salam iyaro. Alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Si. Assalamu alaika ya Taha. Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka tu ipenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati. Maka mancaji pammasei. Iya lari leppoe Nabitta mancaji syafaati. Jadi iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jaji cicemmi massalawa, engka nati malaika'e lokko Puang Allah Ta'ala pulu. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika'e ko balasan malaika. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaeka e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tennia idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni malaeka e nammillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doangeng. Engka to ko hadis e, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi. Illau doangeng tu iyatu. Makkedai Nabitta, iyatu tau bangnge sininna iyatu mangkalingengngi, tania tauwa, serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napakeni, namabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda iyako meko massempajang namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa tenniaji iyatu bangnge makkeda pangolli, iyatu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie, olokolo'e mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan, itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de nako masigi e di. Pak, iyatu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewana. Iya, itu setangnge tu. Inatu gunana bangnge, natu ampai ko engka bola masetang-setangeng, bangngi. Iyanatu ampai ko bola bangngi ki ko, iyatu ampai ko lette bola baru tauwe ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tauwe engka tau tama-tama, bangengngi supaya jin itu keluar. Iyami ko de namakanja, pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrumi nabawa to maseletto. Makko mati itu sitongenna bang. Iya ko tau de namakanja teppa na bang, makkedanya setangnge na sianggota. Issella sammu. To dewi tau ko. Situlisi babu jokka. Yo, poko de memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Ya ko engka tau tama-tama nai bawa sandala'na teppa pa punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua sesso siwenni. Ini tau namo sandala'na nacekkengi majjenne ni tau to setang. Yo kui di bacanya ya kursi engka mau pia kanenna nenna. Itu kira. Iya. Kemudian, iyana, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaeka mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaeka e jempu inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko riya istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratu mo. Millau Nabitta, de'to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Jumat. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji. Tapi ya salawat e salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta, tau panritae makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, yakko to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkuling. Tapi, engka ko kitta'na tau panritaero, Dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat, tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda bammi, "Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati." Itu. Dibaca ke-33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, tak apa lagi toh? Hah? Jadi tidak pakai Allahumma shalli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma shalli. Itu cukup langsung, "Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah." Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, "Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati." Apa lagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna kan iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro nappunnai malempu, Penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya tu makkeda, "Walau anna Aisyah bintu Muhammad," sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna, napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasul. Anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi, engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, de tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita, apa sanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama'ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tu'assir, mudahkan aja musussaikan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ku iya melo ipake ko tello Juppandang mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa te mater? Jadi iyaro sitongenna balu-balu, kanja'na, bene toni tawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okke, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Juppandang 50 sabbu, ongkoso'na lokko 10 sabbu, berarti 60 sabbu modala'na. Pasarona siaga memang pasarona. Makkeda 70 mi sabbu welli engka dalani. Jadi sia-sia hallalakeng na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedangi attawamuki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro. De'pa gaga di. Engka kapa balu okko siwa pake nota asli. Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko ollingeng ko Jakarta, seko ongkosona. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, siaga mita passaroangnga. Engka ga pake okko siwa? Degaga. Yang paician no bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei ana'ta madeceng. Tapi iya nabelle polena, makkeda, "Ih, de'pa gau saro tu kasi." Tambai cedde, padahal malleppi dua ni sarona. Sisenna ma de' tena satalani pale mula balu. De'to gaga koe? Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padaona makkeda de' naga de' saro, namo modalana de' to nadapi, sisenna ma de' tena satalani pale mula balu, padahal telluni napatarala. Akkeppani mabbelle. Caddi meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga. Mani tadi gabus. Makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akkala-kalasi ya. Jaji de'pa natarala baleta madosa memenni. Apa engka nia takkalasiangngi pangellie. De'to ga pabbalu makkoro ko mai. De', iya ko de' urampei, iya cairi matu. Seri monri, yo poko puraki upodang, upodang mani malaikat, makkeda peppe memang ni, napura natu upodang. De'to mena mi mangkalingai. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, aja ni langga, aja ni accuri, maja nengka tauwe ni accuri, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, pong riolo ko balu-balu na masalah, appitangngi. Nattengngi nabitta maele lao pasae supaya de'na to massusu barang. Yopi di pettamopi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau de'pa nano pasang paja subuh na tadde. Palallu dui. Namaka je kanja rekeng na yasengnge dalle, nappa ki jaji, engka topa malaeka isuro bagi, de' na mungkin salah bagi. Namana gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan. Madeceng maja itetapkan, engka malaeka matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Apa lasai ulummu, de' na mungkin sisele dalle'mu siba dalle'na tauwe. De' nengka nasala antara malaeka makkeda, iya ko engka dalle'ta ko bali bolata na de' napattekkangi, tette nakenna lasa. Fotota, dalle'na dengkele, melo nala. Iye, apa iya tu dalle tappunnai engka lai titip okko idi, apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangeng. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de' tu yappunnai, engka yappunnai di de' gaga. Nama parengkalingata, engka mi doccili maka lebba na maderri tadde parengkalinga. Tenna idi punna anu nappinrangeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Pole okkoi alena, rewe pe mallokko alena. Napaleppanni okko idi. Iyako anu inreng, iyako nalai, aja to masussa. Kan makkiro. Napinrangeng manengmi tu. Agami pe yappunnai idi, pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Iyana riappunnai. Iyatu pakkita tenna idi punna, na aga paddarekeo. Nah, begitu. Ni mandodo dalle, baca nengka muasa mandodo. Rewe no gare rekeng alemu, accammi memenni. Mappamula cammi loppo memeng natara, mappamula gare matatta tarekengi. Siaga meta balukangi mata kanatta. Tacoba gare rekengi. Tasangi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangngi 500 juta. Ewa ratu to. Doccilitta tarekeng manengi gare, lolonginga e. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding kumeki balu. Pasti de' nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala, de'pi gaga kesehatannya. Magi je nangka tuli to maddareke. Nawa-nawa gare. Maka apa tega tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Iya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Engka sibantuang, engka sicollo. Mabbulawang lo tarima BLT. Tapi de' to ko siwa de' gaga, de' gaga. Manrasa memang i pamarenta, Pak, tolong. Iya. Iyanatu engka tu caramaku makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau perri madareke, iya ko tau kasi-asi de memang to gaga. Isengngi tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, wega pai. Iyana engka bantu accia genna. Nappa nitu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase pi dareke na tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwa ya makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, ya ko matinroi. Iya. Kehidupan ini. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka to tu tau nasa sukkuru moka Ustaz, memoka sukkuru, tapi iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukkuru ko, ko mulle ni manrewe, mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukkuru, engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, yani ko de natanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre mo sibawa minungi. Imonri maneng kan meki lai dikke makkeda engka pa otona to sukkuru. Ai, de tona tuo mota itu ko de otona, Pak. Bahkan iya mitu to manyameng de gaga otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Ini makkeda kenro ki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iya mitu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamana iya anu mangoto baru ni makkeda tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusa naseng kani banna gondol, engka ni anunna de tole kani boe apa, Pak. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak, magi je makkunrai modern mako ko na cicil mana sibita. Itu kaga ko di. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memang i jolo nappa icicil. Aja lalo. Ako mate okoro. Niga me wajai. Siruntuki la kalamau, matakkutanangi makkeda, "Keja pala nomraku?" Nakkeda, "De pa naleppa." Aja musappai. Makapui kan. Aja na talokkoro. Pede gaga dita, apalagi ke makkunrai, boleanna lakkaina napa sipulung na diki-diki napa sipulung supaya wedding menre umrah kalau sajang. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruk itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko suruh monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladda okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah. Tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda, tau de' nalao. Iya ji anu masalah memang. Lawi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Letting. Langsung kome yawa, iya melo yaceng. Tania tau e melo yaceng, iko malasa ati, Pak, de' miolli ko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de' metto tu nengka ni salah kata we, selalu itu memutar ke diri kita. Koni maccanne lokko mi tu idi, iya ko engka tau madeceng, masussa pappeneddimmu, berarti siriati wappunnai. Na tania tu suro wajai. Melli te naseng, melli to baru ya naseng. Makkero. Maka tega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng, tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng, tapolokko tu amala'na iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni jeta masussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana, yolo tama suruga. Iya, pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, ya kalau mampu politik, yang pa ya upa-upa, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tata engka balimmu. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril dampingi malaikat, di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna. Apalagi ko ustaz mi. Ko engka ustaz cia lai buli pajaiwi, pajai macara mai. Magai ka syafaat. Maka sana manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa Nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi, iya idi imangnge ko engka tau mapparotes, aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metoje tu tau, de juga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna te maga de. Tapi engka metoje tu, mak de to namainga. Mancaji mama kalampe bacana lago-lago cerroko, mapeddi di rakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jambang-jambang, engka tau makai ga rupanna. Engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppani cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja je talangsung kama. Nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja natapa melo teme. Tatajeng iyaro. Apa tu pabba lettu'na lalani matana gili nasangkani tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja talangsung kama, assempajang sunnaki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini. Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunnana sahabat ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yopo idi tellu ayat, inna a'taina, namanya ro pada tong darum peru, lalu sama-sama. Awe. De nakenna cidi menne na selesai. Kalau ala tau massempajang sunna tuli kajili-jili. De to gaga ko de gaga. Mapparingerrang iya. Apa iya na de niatoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada meko subuh, alengi kesempatan. Awal waktumu iya tu. De na mariga 15 menit, 20 menit, itu de na marigaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Maderri tu iya tu parotes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko maliki yaumiddin, roko ni. Oh, deh. Aga mana mau baca, na masa lago ko je, tu nak ngadeni lago ko tu. Nama-nama jare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau pandita pahakiki, pahakiki bicara, mata sopu, tanya papiki. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng moje tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de namakanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya, ku iyaro, alhamdulillah, lagu. Sisenna iyaro ketiga. Awe. Tapi de to gaga, ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu iya, he. Apa mega ni runtu? De to gaga, ko siwa de gaga, de gaga. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada maneng bateta baca nangkalingai tau, siba de nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang iya. Iya, engka itu ko to mancaji, iya, engka demi mancaji imam. Makanya mau mancaji makmum. Iya, naroko imam, iya, roko ka. Iya, na malessi, malessi to. Iya, pitane ka matu, mau malessi, makkeda ka imamnya malessi. Kau kana ini. Na urusakku. Iya. Makkero. Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengi pappeneddingnge, makasih, insya Allah. Apalagi panitia ta luar biasa. Makkuraga, engkani kipas e. Oh, kemana rupanna kipas e, Pak Dake? Masigi tapi kuncarani pakanjaki. Supaya matennangi. Napakkinragi masigita. Pak Haji Rukman, napakkenatu ke pakkinragi. Apa engkani mettu nappesan atau pandita? Iya namakkinramo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng pinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya, pokok massaldoi. Iyanatu panitia ipeppe matu. Iya. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, iga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo batamba pahalana tena ko mimbangnge mutaro. Degaga, Pak. Yo, poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng tena manessa tu, muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, iya tu masigi e, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka mutu dalle'na, bangung moi. Apa tu panitia maka sekke? Poli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu satongkang-tongkang. Padahal engkai die madda 7 juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala jenne kan. Tapi engka toje jamaah, natajeng metto miro natillau bolana. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yallupai, ya kacicang yang kedua ni nasosso na bawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De na najagai ko de nialeng. Mabbage-bage te malempu. Yo puji te sesa, mabbage nasi dos si tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, dega ko ko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassini. Kena mega bicara mega kenang. Aja na pamarenta toli taprotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Deppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Ih, okko mero mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya, ko talani iyaro, tapi lo bola, tak aja na halal. Nanrei anakta cia mangkalinga baca. Maka ga tau nasa, "Wae, magi anakku na bettala ada ustaz." Iya ko yang parani makeddo, nak boko. Nasa tawaru-warunga ada ko ikappe ulunna anakta nataro pabbaru de na mainga. Masalai nanrewe. Idi na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Apa itu to maccarama, de to to mabbaru. Iyaro ko wae. Oh, makasih. Oh, wae iyaro paposoi. Melo mane werrung ulunna anakna. Ita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangi. Iya tidi makkunrai iya ko de to tasuroi lakkaita ko mellaui. De na mabbali-bali bija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang jola ke ku tutu i jendela laca i tanga e peddengi lampu anu jolo ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparingerra maya. Gitu. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta meyala? Iyaro na makkedaka malempu he. Malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa ladde tu, mega pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemajasa taliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena, iya tu pappelo e de itu natunu manengi pelona. Pasti na biasa apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jadi iya di pappelo, makkeda iya tu waramparange de ni anre maneng, engka iya biasa. Iko to mappelo na macawe na natunu lima iya penni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu, pada mi mappelo iya natunu maneng, namo timunna mallato. Agguruangeng iyaro. Nappa ripegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai cale engka sarang ampajarna. Magi, nateppa iyatu ningerang. Tapi de suroki, Pak. Iya, aja, de suroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, kayak ko massogo, itu isogo de tu namadosa, tama ni ranaka. Iya. Pinna tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkedai neraka, itunu pa. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api neraka papaccing. Iya ko madosa, wedding toba. Iya, iya. Iya. Tama neraka, engka to nasai, mate tu yale, ustaz aja ni todo. Yala bawa ni ko kena bereng, tapi aja ni todo. Sitongenna je pabberena cale tu wedding passidekka. Yang penting talengi tauwe nappa tapodang. Makkedai engka hajakku millau tulunga, tillau doangeng. Mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajatku. De namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko jumai, ke baje. Sappa ki tau kasiasi pitu tasidakkai nappa tasuro millau doang. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai ko jumai mengalahkan 40 orang alim. Iyatu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lao sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doang. Maka Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iyatu cale ede namariga massidekka. Iya mi nasala ko talengi gambara. Mana kaje karanjeng yang kasih gambaranna. Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Ero Nabitta makkeda matanre siri, de nala gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu telo mammalu de memang agama la tello matu ko de nialeng. Meka mitai matu. Alle gapperang. Apa iya tu ko iya lettu tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello tau mammaulu-maulu iya tu. Ya, jadi. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de na barakka, degaga. Makanya tu tello mauli e, namo ciddi mi nala tai mariorang itu. Itu ampai mega aga-aga ibawa. Iya kayaknya makkeda de memang dia. Magai, sininna sanre okko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Bikin de nengka nabaui Nabitta, na degaga tau baui ko matau apa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa si lempu cahayana Nabitta siba matanna esso, na dega pallawana, hancur matanna esso. Kemudian menurunnya Rasul. Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae diona Nabitta de namitti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabage tana. Apa terri tana ko de na apa ko wettunna mate Nabitta. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Makanya itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Makanya masjid teh salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu berkah. Makanya itu masigi onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkada pada-pada ko boleh de napa. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na baraka'na tu, atoro aja jena tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadah. Iyana tu ampe engka baca-bacana tau matoa riolo ko melo sompa teh. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega baca de napaham. Iyaro Abu Bakar tettong riolona itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e na kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca nasogi, Umar warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusu i agamae, nappai monripi waramparangnge. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipurino tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Itu ampe tomatoatta riolo de tu napataddengi baca-baca, engka maneng itu. Maccami, apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, iyano satonga-tonganna buku, iyano satonga-tonganna iye. Iyaro napake mabbura, nasappuru tau malekko e malempu. Iya ko dottoro na operasi pa. Makkeda tau panrita e. Iya ku ilegga iya ni tolai ayat, mesa de najaji. Pekko carana pasallengngi, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, napasallengngi baca-baca. De nateddeng. Ka de sedde bismillahna. Nagarusu bammi lo. Yanu asenna langi, yanu asenna nabinna tane, yanu asenna nabinna buku. Ni semanang asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi apa lah, namuro nabi to yallupai. Iya to matoa riolo namoro nabinna buku ini seto. Magai, ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromae nasanresi Nabitta makkatobba, terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, atau melo manre. Yopo makkokkoe ko engka beppa ipalenna makkoro nakkeda la ilaha illallah tappa to lari makkeda setang-setangenni haja. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu, pede tattutu. Iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutui matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mate. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega apa tutu no, tutu rapa matana, Allahumma salli ala sayyidina Allah. Aja tatutui. Tabukkai matatta. Nappa ni ko to massempajang, nisappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja natabba tiada tu dibaca. Iya, sappa ero panguppu ero to dipoleang, Pak, kega alam nasrah, ko pajaba, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai darajatna materru. Iya ko tau masussa-sussa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, dega wettunna mangaji, suro ni baca qul huwallahu ahad tellu. Nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahaba, kega amala kaminang makessing? Pole sahaba makkutana, "Khairul a'malu ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu itamummu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "La tagdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajangngi, mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna si pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, pakanjaki akhlakmu lokko benemu, nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Makanya kega amala kaminang makessing? Iya ku iya pa de bisa je. Iya bukan Nabitta nisseng. Taparessani gare aleta. Kega de tulle mulai. Marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jamaah ko masigi. Iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jamaah. Iya ko makkeda malempue. Padahal yang diuji tau iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya. Manessani ko imang na jama-jamanna. Engka gai materlambat? Degaga. Kecuali engka imang ko mai makuttu. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala tasappani, iya ko paccecerengi, la tagdab. Jangan marah. Iya ko paccodokangi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jadi irubah iyaro sifat e marejjingnge irubah, iyanaro amala kaminang makessing. Jaji de to tu, jadi makanya maddupa-dupa mo tu laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnana. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tauwe mega sempajang sunnana. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de je tu gak tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, iya ko magala millau, aja nagare millau. Iya. Ya, iya de taillau manassa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe, magala mega pabberena te, insya Allah, Pak. Lai puji ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai? Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga ongkosokna sarang wale? Mana 7 juta? Nyameng pa nyawana wale e di. Dena bola nengka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi jaji yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita gare burung garajae, engka ga makkibuarengngi bola? Hah? Degaga nasaba de sakalaga gunana. Tapi ko engkani ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja ko tari masigi burung mualaf. Apa maki bettuanna aga? Tegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniang. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta apa yang ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lokko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mo de na mega waramparang tapunnai, yang penting masengareng okko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau itu ni cawa-cawa cabberu, to makkutana ji lao doang mate, de na paja nasengaki. Yo poko tuli sigari gini sessulla mate. De gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Nih, setengah ni 11. Nih. Mapaseng, nasaba nabitta iperingati maulidna. Tausahakangngi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki, nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nannippi siruntu nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta, pasti de molli nabitta. Ko de nengka musiruntu nabitta, iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de na mungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama na de na hadir, undangi kedua de na hadir, minimal ko akka pitu itundang dia akan hadir. Akka 10 itundang ko de na hadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka ga nengka molli nabitta ri laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang, eh Puang, iya jenne upake nasaba jenne ka mewa nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Jumat, dikene pitai dosa ya, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosa ko pura ijama, mabbentuk olokolo, makanya kau mana Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iya nanti mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makokoa. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yo pemmakna Nabitta degaga iyaro. Magai, inaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu daki 100 tapi jarang. Eko tania pangonrong na cau monrong ele na cau tu. 100. Itu pamase. Magai de nametta iparessa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de nametta iparessa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de nametta iparessa. Iyanaro nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko esso ri munri de nametta iparessa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na ya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Ya iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iyako dosa ciddini, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda esa neraka ko. Ustaz itu menyatu makkokko na tuli patame ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkeda, pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala maingat sebelum mati. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba ko. Iyaro napau, iyo ko makkokko cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang ni tau. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaan Nabitta, naillauwi. Iya ko pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kira nako. Tapi iya ko dosa nakibbua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iya ko madosaki takkibbua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Na makkedani ko agamae, iya ko matana i dosamu naiya decemmu, macilaka ko. Iya ko matana i decemmu naiya dosamu, salama ko. Iyanaro nillaui Nabitta, iya ko deceng nakibbua paggennakengnga 10, pa maponco umuru'na. Tapi iya ko dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pamasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iya ko tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongengngi. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibbua dosa. Aja. Aja kama makkeda wangka na pettuanna, ko to ciceng madosa na to makkibbua deceng ciceng, passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iya ko salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya biasa bere selleng. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere selleng iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, "Nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga." Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawat e engkai laporo ko Nabitta, engka tu ipenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati, mancaji pammase. Iya lari lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Jadi iyatu salawat e dua perbendaharaanna. Jadi cicengni massalawa, engka nati malaika e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika e ko balasan malaika. Iyana tu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawatna malaika e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tania idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni malaika e nammillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doang. Engka tu ko hadis e, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi. Illau doang tu iya tu. Makkedai Nabitta, iya tu tau bangnge sininna iya tu mangkalingengngi, tania tauwa, serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napakeni, namabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda iya ko meko massempajang namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballalo ko. Apa tenniaji iya tu bangnge makkeda pangolli, iya tu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie, olokoloe mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan, itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko deno ko masigi edi. Pak, iya tu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewana. Iya, itu setang itu. Ina tu gunana bangnge na tu ampai ko engka bola masetang-setangan, bangngi. Ina tu ampai ko bola bangngi ko, na, iya tu ampai ko lette bola baru tau ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tau engka tau tama-tama, bangngi. Supaya jin itu keluar. Iya miko de namakanja. Pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrumi na bawa to maseletto. Makko mati itu sitongenna bangngi. Iya ko tau de namakanja teppa na bang, makkedanya setangnge na sianggota. Issella sammu. To dewi tau ko. Situlisi babu jokka. Yo, pokok de memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Ya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua sesso siwenni. Ini tau namo sandala'na nacekkengi majjenne ni tau to setang. Yo kui di bacanya ya kursi engka mau pia kanenna nenna. Itu iya. Kemudian, iya nak, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Sining, Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sabtu, Aha, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaeka mantara. Iya ko wenni Sining to massalawa, malaeka ijempu inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nakue pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. 100 mo millau Nabitta, de'to namega. Iya ko meloki ijanci lolongeng syafaat, akka 100 tabaca salawat ko wenni Juma'i. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji. Tapi ya salawat, salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta, tau panritae makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, yako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkuling. Tapi engka ko kitta'na tau panritae ro, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda bammi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu. Dibaca ke 33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, tak lagi tau. Hah? Jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna kan iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya tu makkeda walau anna Aisyah bintu Muhammad, sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, deji tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita, apa sanre ko lokko nabitta. Namo sirupami sipa'na nabitta muala salama ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tuassir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tollo Jupanda mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa te mater? Jadi iya ro sitongenna balu-balu, kanja'na, dong toni tawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okko ro welli, seko ongkoso'na lettu okko, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangngi. Makkoro berarti nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Jupanda 50 sabbu, ongkoso'na lokko 10 sabbu, berarti 60 na sabbu modala'na. Pasarona siaga mi pasarona. Makkeda 70 mi sabbu welli kadalani. Jadi sia-sia halalakan na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedangi attawamuki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro? Depa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko welli okko Jakarta seko ongkoso'na. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, isiami tapasaronna. Engka ga pake okko siwa? Degaga. Yang pai cianno bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei ana'ta madeceng. Tapi iya nabelle polena, makkeda, "Ih, depa gau sampai mi cedde," padahal malleppi dua ni sarona. Sisenna ma de tena satalani pale mula balu. Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal ona makkeda de naga de saro, namo modalana de to nadapi. Sisenna ma de tena satalani pale mula balu. Padahal telluni napatarala. Akkeppani mabbelle. Caddi meti barakkae. Palu bale, ilangga. Deto gaga koe. Gabus. Makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akkala-kalasi ya. Jaji depa natarala bale, tak madosa memenni. Apa engka niat takkalasiangngi pangellie. Deh, deto ga pabbalu makkoro ko mai. Deh, iya ko de urampei, iya cairi matu. Usuri monri, yo poko puraki upodang, upodang mani mama malaikat, makkeda peppe memang ni, napurana tu upodang. Deto mena ni, mangkalingi. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, aja ni langga, aja ni accuri, maja nengka tauwe ni accuri, nengka aturanna agamata. Makkeda iya kongka masalah, ponrioloi ko balu-balu na masalah, appitangngi. Nattengngi nabitta maele lao pasae supaya dena to massusu barang. Yopi di pettamo pi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau de pernah no pasang paja subuh na tadde. Palellu dui. Namaka je kanja rekeng na yasengnge dalle, napura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappa ki jaji, engka topa malaika isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Namana gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan. Madeceng maja itetapkan, engka malaika matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasai ulummu, de na mungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaika makkeda ki bali bolaku nabawa na dalleku, de. Iya ko engka dalle ta kono bali bolata na de napattekkangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi na talleppo otota. Dallena dengkele, melo nala. Iye, apa de tapassui ko lali cellengengnge. Apa iya tu dalle, tappunna iya engka lai titip okko idi, apa nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangengngi. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de tu yappunnai, engka yappunnai de gaga. Nama parengkalingata. Engka mi de cili maka lebba, nama dari tadde parengkalinga. Tennia di punna anu nappinrangeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Pole okkoi alena rewe pe mallokko alena. Napaleppanni okko idi. Iyako anu inreng, iyako nalai, aja to masussa. Kan makkiro. Napinrengeng manengmi tu. Agami pe yappunnai idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Iyanatu yappunnai. Iyatu pakkita tennia di punna, nalenni Puang Allah Ta'ala. Nasaba dega mappunnai, aga paddarekeo. Kan begitu. Mega apa tu tau nasa aga je ustaz, mapperri-perri je, madodo dalle, baca nengka muasa madodo. Rewa no gare rekeng alemu, accammi memenni. Mappamula cammi loppo memeng natara, mappamula gare matatta tare aga meta balukangi mata kanatta. Tacoba gare rekeng. Tasangi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangnge 500 juta. Weddinni wabbereng. Iyako mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengngi gare, lolonginga e. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding ko meki balu. Pasti de nala hitunganna kalkulator e. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala depi gaga kesehatangnge. Magi je nengka tuli to maddareke. Nawa-nawai gare. Maka apa tega tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Iya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Tenang kasi bantuan, engka si collo. Mabbulawa lo tarima BLT. Tapi de to ko siwa de gaga, de gaga. Manrasa memangngi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu cara mako makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iyako tau perri madareke, iyako tau kasi-asi de memang to gaga. Isengnge tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, wega pa itu. Iyanang tabantu accia genna. Nappani tu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase pi dareke nang tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwae makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, iya ko matinroi. Iya. Kehidupan ini. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka tu tau nasa sukuru moka ustaz, memoka sukuru tapi mega ka tidak. Maja nangka tuli makkeda mega. Iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukuru ko, ko mulle ni manrewe mulle ni minung. Aja nakkeda engka pa otoku nappa ka sukuru, engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, yani ko de natanre de tinung mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre mo sibawa minungi. Imonri maneng kan meki lai bitte makkeda engka pa otona to sukkuru. Ai, de tona tuo mota itu ko de otona, Pak. Bahkan iya mitu to manyameng de otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Ini makkeda kenro ki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iya mitu tau tudang ko tembok-tembok nasa nyameng penyamana iyanu mangoto baru niga makkeda tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusa nasa engkani banna gondolo, engkani anunna de tole kani boe apa, Pak. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak magi je makkunrai modern ni, makkoko na cicil mana sibita. Itu kaga ko di. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memang i jolo napa cicil. Aja lalo. Ako mate yokor. Siruntuk ki lakalamau, matakku tenangi makkeda keja pala nomraku nakkeda de penaleppa. Aja musappai. Makapui kan. Aja na talokoro. Pede gaga dita, apalagi ke makkunrai, boleanna lakkaina napa sipulung na diki-diki napa sipulung supaya wedding menre umrah kalau saya jangan. Magai. Dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq syuruq itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko suruh monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na sempo ladda okko ibadah ta sedding, magi ke mungkin sudah ada isi akhir hakikat umrah, kadang rekreasi. Tapi niga makkeda tau de nalo. Iya, iya, masalah memang. Lawi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Letting. Langsung kome yawa, iya, melo yaceng. Tania tau e melo yaceng, iko malasati, Pak, deni olliko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka disalahkan tau e, selalu itu memutar ke diri kita. Koni maccanne lokko mi tu idi, iya ko engka tau madeceng, masussa papeneddimmu, berarti siri ati wappunnai. Na tania tu isuro wajai. Melli te naseng, melli to barian naseng cicing ati. Na tania tu isuro wajai. Makkero. Makatega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng. Tapolokko tu amala'na iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni jeta masussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana, yolo tama suruga. Pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, ya kalau mampu politik, yang pa ya upa-upa, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tetta engka balimmu. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka darajat e ko degaga sussa. Maga nabitta, siaga sussa noloi. Padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung. Malaikat Jibril mendampingi malaikat. Di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz ni. Engka ustaz cia lai buli pajaiwi, pajai macara mai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat. Makasanya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi iya di imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tetta iya tu kehidupan yang kialami. Engka metoje tu tau, de juga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna tau maga de. Tapi engka metoje tu ima de to namainga. Mancaji mama kalampe bacana lago-lago cerroko, mapeddi di rakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jambang-jambang, engka tau makai garupanna. Engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppa mi cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja je talangsung kama, nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja natapa melo teme. Tatajeng iyaro. Apa tu paba lettu'na lalani matana gili nasangka di tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja talangsung kama assempajang sunnaki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini. Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunnana sahabat ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yopi di tellu ayat, inna atena, namanya pada tahun baru baru, lalu sama-sama. Awe. De nakenna cidi menne na selesai. Kalau ala tau massempajang sunnah. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau pandita pahakiki, pahakiki bicara, patasawuf, tania papikki. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng moje tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de na makanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya ku iyaro, alhamdulillah, lagu, sisenna iyaro ketika, awe. Tapi de to gaga, ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu iya he. Apa mega ni runtu? De to gaga siwa de gaga, de gaga. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, apa pada-pada maneng bateta baca nangkalingai tau, sibawa de nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang ya. Iya, engka itu ko to mancaji, iya, engka demi mancaji imam. Makanya mau mancaji makmum. Iya, naroko imam, iya, roko ka. Iya, na malessi, malessi to. Iya, pitane ka matu, mau malessi, makkeda ka imamnya malessi. Tong kana ini. Na urusakku. Iya. Makkero. Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengi pappeneddingnge, makasiweng insyaallah. Apalagi panitia ta luar biasa. Makkuraga, engkani kipas e, oh, kemana rupana kipas e padake. Masigitta pekko carana ipakanjaki supaya matennangi. Napakkinragi masigitta. Pak Haji Rukman, napakkenatu ke pakkinragi. Apa engkani metto nappaseng tau pandita. Iya namakkinremo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng pinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya pokok massaldoi. Iyanatu panitia ipeppe matu. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, iga tanggung jawab? Panitia e. Itanai matu, pekko lo batamba pahalana tena ko mimbangnge mutaro. Degaga, Pak. Yo poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng tena manessa tu. Muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, iyatu masigi e, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka motu dalle'na, bangun moi. Kamu tu panitia maka sekke. Poli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC dega pallaca'na, pintu natongkang-tongkang. Padahal engkai dia madda 7 juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala jenne kan. Tapi engka toje jamaah, natajeng metto miro natillo bolana. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yang yallupai, ya kacicang yang kedua ni nasosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De nale gagai ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo puji te sesa, mabbage nasi dos si tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, dega ko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassidiwi. Kena mega bicawa mega kena. Aja na pamarenta toli taparotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Beppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Ih, pokoknya ro mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marala iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya, iya ko tala ni ro, tapi lo bola tak aja nah halal. Nanre anakta cia mangkalinga baca. Maka ga tau nasa wae magi anakku na bettala ada ustaz. Iya ko yang parah ni makeddo. Nak boko. Nasa tawarung-warung ada ko ikappe ulunna anakta nataro pabbaru dena mainga. Masalah inanre le. Ini na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Apa itu to maccarama, de to mabbaru. Iyaro ko wae. Oh, makasih. Oh, wae iyaro paposoi. Melo mane werrung ulunna anakna. Kita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangi. Iya tidi makkunrai iya ko de to tasuroi lakkai ta ko mellaui. Dena mabbali-bali bija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang ngajjola ke ku tutu i jendela laca i tanga e peddengi lampu anu jolo ai de gaga. Makko tiha. Iya. Mapparingerra maya. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta miyala, iyaro na makkedaka malempu he, malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa ladde tu, mega pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemajasa kaliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena, iya tu pappelo e de itu natunu manengi pelona. Pasti na biasa apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji ri di pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de nianre maneng, engka iya biasa. Iko to mappelo na macawe na natunu lima iya penni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu. Pada mi pappelo iya natunu maneng, namo timunna mallato. Agguruangeng iyaro. Nappa nipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai cale engka serangan pajarna. Magi, nateppa iyatu ningerra. Tapi de usuroki, Pak. Iya, aja. Masogo. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, kayak ko masogo, itu isogo de tu namadosa, tama ni ranaka. Iya. Na makkedanya hadis, ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau masogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkeda naraka, itunu pa. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api naraka papaccing. Iya ko madosa, wedding toba. Iya, iya. Iya. Tama naraka, engka to nasai, mate ko yale, ustaz aja ni todo. Yala bawa ni ko kena bereng, tapi aja ni todo. Sitongenna je pabberena cale tu wedding pasidekka. Yang penting talengi tauwe nappa tapodang. Makkedai engka hajatku millau tulunga, tillau doangengnga. Mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajatku. De namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko Jumai, ke baje. Sappa ki tau kasiasi pitu tasidakkai nappa tasuro millau doangengngi. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai ko Jumai mengalahkan 40 orang alim. Iyatu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lo sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doangeng. Makkeda Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iyatu cale ede na mariga masidakka. Iya mi nasala ko talengi gambara. Iya. Mana kaje karanjeng yang kasih gambarana. Iya. Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Ero Nabitta na makkeda ka matanre siri, de nala gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu telo mammalu de memang, agama la tello matu ko de nialeng. Meka mitai matu. Alle gapperang. Apa iya tu ko iya lettu tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello tau mammaulu-maulu iya tu. Ya, jadi. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello mauli e, namo ciddi mi nala tai mariorang itu. Itu ampai mega aga-aga ibawa. Iya kayaknya makkeda di manre dia. Magai, sininna sanre okko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Bikin de nengka nabaui Nabitta, na degaga tabbaui ko matau apa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa si lempu cahayana Nabitta siba matanna esso, na dega pallawana, hancur matanna esso. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae diona Nabitta de namitti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabaje tana. Apa terri tana ko de na apa ko wettunna mate Nabi. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat, itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Maka itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Makanya masjid teh salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu barakah. Makanya itu masjid onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja tak ada pada-pada ko boleh dia apa. Makanya loki mabbere jama. Bosi masigitta. Na baraka'na tu, atoro aja jena tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadae. Iyana tu ampe engka baca-bacana tau matoa riolo ko melo sompa te. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun. Turu tau malekko e malempu. Iya ko dottoro na operasi pa. Makkeda tau panrita e. Iya ku ilengga iya ni tolai ayat mesa de najaji. Pekko carana paselleng, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun, napasellengngi baca-baca. De nateddeng. Tak biasa de bismillah na. Magarusu bammi lo. Ya anu asenna langi, ya anu asenna nabinna tane, ya anu asenna nabinna buku, nisseng maneng asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi, apala, namurung nabi to yallupai. Iya to matoa riolo namurung nabinna buku nisseng to. Magai, ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromae nasanresie Nabitta makkatobba terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, atau melo manre. Yo, po makkokkoe ko engka beppai palenna makkoro nakkeda la ilaha illallah, tappa to lari madde, makkeda setang-setangenni haja. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu, pede tattutu. Iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutu matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mate. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega apa tutu, no, tutu rapa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Allah. Pak, kega, alam nasrah, ko pajama, alam nasrah. Yang kedua, kega, ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai darajatna materru. Iya ko tau masusa-susa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala degaga wettunna mangaji, suro ni baca qul huwallahu wekka tellu. Nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing. Pole sahabat makkutana, "Khairu a'maluka ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu itamummu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "La tagdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang. Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajangngi, mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna si pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lokko benemu," nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Sing, iya ku iya, Pak, de bisa je. Iya ku Nabitta nisseng. Taparessani gare aleta. Kega de tulle mulai. Marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jamaah ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama, iya ko makkeda malempue. Padahal yang diuji tau, iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya. Manessani ko imang, na jama-jamanna. Engka gai materlambat? Degaga. Kecuali engka imang ko mai makutte. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko paccecerengi, la tagdab. Jangan marah. Iya ko paccodokangi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jadi irubah iyaro sifat e marejjingnge irubah, iyanaro amala kaminang makessing. Jadi de to tu, jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnah. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tauwe mega sempajang sunnah. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de tu gaga tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, iya ko magala millau, aja nagare millau. Iya. Ya, iya de taillau manassa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe, magala mega pabberena te, insya Allah, Pak. Lai puju ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai? Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga ongkosokna sarang wale? Mana 7 juta? Nyameng pa nyawana wale e di. Dena bola nengka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi jadi yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita gare burung garajae, engka ga makkibuarengngi bola? Hah? Degaga nasaba de sekkedaga gunana. Tapi ko engkani ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja, ko taro masigi burung mualaf. Apa maki bettuanna aga? Tegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniang. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta akan ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mo de namega waramparang tappunnai, yang penting masengareng ko padatta rupa tau, insya Allah. Mabassaki okko bali bolata, iyako to siruntu tau itu nicawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang mate, de napaja nasenga. Yo poko tuli sigari gini sessulla mate. De gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Nih, setengah ini 11. Mapaseng, nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangngi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki, nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nannippi siruntu Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta, pasti de molli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta, iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama na de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akka pitu itundang dia akan hadir. Akka 10 itundang ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka ganangka molli Nabitta ri laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang, eh Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk meloka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, bikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Bikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentuk olokolo, makanya kaum mana Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makokoa. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo makna Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak, itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu dati 100 tapi jarang. Yako tania pangonroanna cau monroang alena cau tu. 100. Itu pamase. Magai, de nametta iparessa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de nametta iparessa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de nametta iparessa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko esso ri monri de nametta iparessa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na ya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Ya, iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iyako dosa ciddini, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda esa neraka ko. Ustaz e to meni atu makkokko na to dipatame ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkeda, pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala maingat sebelum mati. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba ko. Iyaro napau, iyo ko makkokko cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang ni tau. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillaui. Iyako pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kira nako. Tapi iyako dosa nakibbua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iyako madosaki takkibbua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Namakkedani ko agamae, iyako matana i dosamu naiya decemmu, macilaka ko. Iyako matana i decemmu naiya dosamu, salama ko. Iyanaro nillaui Nabitta, iyako deceng nakibbua paggennakengnga 10, pa maponco umuru'na. Tapi iyako dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pamasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iya ko tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongeng. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibua dosa. Aja. Aja kama makkeda wangkana pe tunenna, ko to ciceng madosa na to makkibua deceng ciceng, passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iya ko salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya biasa bere selleng. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere selleng iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Si, assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawat e engkai laporo ko Nabitta, engka tu ipenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati. Mancaji pammasei. Iya lari lappoe Nabitta mancaji syafaati. Jadi iyatu salawat e dua perbendaharaanna. Jadi cicengni massalawa, engka nati malaika e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika e ko balasan malaika. Ini tu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawatna malaika e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampe dosata. Tania idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni malaika e nammillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doang. Engka tu ko hadis e, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi. Illau doang tu iyatu. Makkedai Nabitta, iyatu tau bangnge sininna iyatu mangkalingengngi, tania tauwa, serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah, napakeni, namabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladda, makkeda iyako meko massempajang namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa tenniaji iyatu bangnge makkeda pangolli, iyatu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie, olokoloe mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan, itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang, ko deno ko masigi edi. Pak, iyatu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malah sipi rewa. Iya, itu setan itu. Ina tu gunana bangnge, na tu ampai kongka bola maseta-setangan, bangngi. Ina tu ampai ko bola bangngi ko, na, itu ampai ko lette bola baru tau ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tau engka tau tama-tama, bangngi. Supaya jin itu keluar. Iya miko de na makanja. Pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrumi na bawa to maseletto. Makko mati itu sitongenna bangngi. Iya ko tau de na makanja teppa na bang, makkedanya setangnge na sianggota. Issella sammu. To dewi tau ko. Situlisi babu jokka. Yo, pokok de memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Ya ko engka tau tama-tama na bawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai korangnge akka dua sesso siwenni. Ini tau namo sandala'na nacekkengi majjenne, mitau to setang. Iyo kui dibacanya ya kursi, engka mopi akananna, nanna. Itu, iya. Kemudian, iya na, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawat e, selama satu pekan, Sining, Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawat e tania malaika mantara. Iya ko wenni Sining to massalawa, malaika e jempu inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko riya istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratumo. Millau Nabitta, de'to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Juma'i. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji. Tapi ya salawat e salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta tau panrita makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iyako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkuling. Tapi engka ko kitta'na tau panrita ero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda mammi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an itu. Dibaca ke 33. Nappa to mangillau doang. Pintu langit. Iya. Jadi, kapala lagi to? Hah? Jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna kan iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe? Makanya tu makkeda walau anna Aisyah bintu Muhammad, sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, de tu nirulle malempu tongengngi. Tapi makkeda tau panrita, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tuassir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tollo Jupandang mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa teh mater? Jadi iya sitongenna balu-balu e kanja'na, dena toni tawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okke, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Jupandang 50 sabbu, ongkoso'na lokko 10 sabbu, berarti 60 na sabbu modala'na. Pasaro na siaga mi pasaronna. Makkeda 70 mi sabbu welli kadalani. Jadi sia-sia hallalakeng na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro? Depa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko welli okko Jakarta, seko ongkoso'na. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, siaga mi tapasaronna. Engka ga pake okko siwa? Degaga. Yang paician no bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei anakta madeceng. Tapi iyana balle polena, makkeda, "Ih, depa gau saro tu kasi." Tambai pi cedde, padahal balle pi dua ni sarona. Sisenna ma de tena satalani pale mula balu. Itu gaga koe. Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal na makkeda de naga dewa saro, namo modalana de to nadapi. Sisenna ma de tena satalani pale mula balu. Padahal telluni napatarala. Akkeppani mabbelle. Caddi meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga. Deto gaga koe. Mani teri gabus. Makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akkala-kalasi ya. Jaji depa natarala baleta madosa memenni. Apa engka niat takkalasiangngi pangellie. Deh, de to ga pabbalu makkoro ko mai. De, iya ko de urampei, iya cairi matu. Usuri monri, yo poko puraki upodang, upodang mani malaika, makkeda peppe memang ni, napura natu upodang. De to mena ni mangkalingai. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, aja ni langga, aja ni acciori, maja nengka tauwe ni acciori, nengka aturanna agamata. Makkeda iya kongka masalah, ponrioloi ko balu-balu na masalah, appitangngi. Nattengngi Nabitta maele lao pasae supaya dena to massusu barang. Yopi di pattamopi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau de pernah no pasang paja subuh na tadde. Palallu dui. Na maka je kanja rekenna yasengnge dalle, na pura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappa ki jaji, engka topa malaika isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Namawai jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan. Madeceng maja itetapkan, Allah Ta'ala takdirkan, manusia menjalani. Aga pelasai ulummu, de na mungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaika makkeda okki bali bolaku nabawa na dalleku, de. Iya ko engka dalleta ko bali bolata na de napakkekangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi na talleppo otota. Dallena dengkele, melo nala. Iye, apa de tapassui ko lali cellengengnge. Apa iya tu dalle, tappunna iya engka lai titip okko idi, apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangengngi. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de tu yappunnai, engka yappunnai di, de gaga. Nama parengkalingata, engka mi de cili maka lebba, nama dari tadde parengkalinga. Tenne di punna anu nappinrangeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Polokkui alena rewe pe mallokko alena. Napaleppanni okko idi. Iya ko anu inreng, iya ko nalai, aja to masussa. Kan makkiro. Napinrengeng manengmi tu. Agami pe yappunnai idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Iyanatu yappunnai. Iyatu pakkita tenne di punna, nalemmi Puang Allah Ta'ala. Nasaba dega mappunnai, aga paddarekeo. Kan begitu. Mega apa tu tau nasa aga je ustaz, mapperri-perri je, madodo dalle, baca nengka muasa madodo. Rewe no gare rekeng alemu, accammi memenni. Mappamula cammi loppo memeng natala, mappamula gare matatta tarekengngi. Siaga meta balukangngi mata kanatta. Tacoba gare rekengngi. Tasangi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangnge 500 juta. Weddinni wabbereng. Iya ko mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengngi gare, lolonginga. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding ko meki balu. Pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala, depi gaga kesehatannya. Magi je nangka tuli to maddareke. Nawa-nawai gare. Maka apa tega tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Iya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Nangka sibantuang, nangka sicollo. Mabbulawa lo tarima BLT. Tapi de to ko siwa de gaga, de gaga. Manrasa memangi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu cara mako makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau perri madareke, iya ko tau kasi-asi de memang to gaga. Isengnge tau perri engka motoro'na memang, oh, ega pa itu. Iya nangka bantu accia genna. Nappa nitu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase pi dareke nang tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwa ya makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, ya ko matinroi. Iya. Kehidupan ini. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka tu tau nasa sukuru moka ustaz, memoka sukuru tapi mega ka tidak. Maja nangka tuli makkeda mega. Iya kuncina, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukuru ko, ko mulle ni manrewe, mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukuru, engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, yani ko de na tanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre mo sibawa minungi. Imonri maneng kan meki lai dikke makkeda engka pa otona to sukkuru. De to na tuo mota itu ko de ga otona, Pak. Bahkan iya mitu to manyameng de ga otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Ini makkeda kenro ki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iya mi tu tau tudang ko tembok-tembok nasa nyameng penyamana iya ada tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusa nasa engkani banna gondolo, engkani anunna de tole kani boe ka papa. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak magi je makkunrai modern ni, makkokko na cicil mana sibita. Itu kaga kodi. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memang i jolo nappa icicil. Aja lalo. Ako mate okoro. Niga me wajai. Siruntu ki lakalamau, matakku tenangi makkeda keja pala nomraku nakkeda de penaleppa. Aja musappai. Makapui kan. Aja na talokoro. Pede gaga dita, apalagi ke makkunrai, boleanna lakkaina napa sipulung na diki-diki napa sipulung supaya wedding menre umrah kalau sajang. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruk itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko suruh monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladda okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah, tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda tau de' nalao. Iya, iya, masalah memang. Laoi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Letting. Langsung kome yawa, iya melo yaceng. Tania tau e melo yaceng, iko malasa ati, Pak, de' niolli ko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de' metto tu nengka nisalahkan tau e, selalu itu memutar ke diri kita. Ko di maccenne lokko mi tu idi, iya ko engka tau madeceng, masussa papeneddimmu, berarti siri ati wappunnai. Na tania tu isuro wajai. Melli te naseng, melli to baru ya naseng cicing ati. Na tania tu isuro wajai. Makkero. Maka tega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng. Tapolokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni jeta masussa ko engka tau paujaki na tania tu yolo bolana yolo tama suruga. Iya, pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, ya kalau mampu politik, yang pa ya upa-upa, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tetta engka balimmu. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril mendampingi malaikat, di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz ni. Engka ustaz cia lai buli pajaiwi, pajai macara mai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat. Makasanya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi idi imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tetta iya tu kehidupan yang kialami. Engka metoje tu tau, de juga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna te maga de. Tapi engka metoje tu ima de to namainga. Mancaji mama kalampe bacana lago-lago cerroko, mapeddi di rakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jambang-jambang, engka tau makai ga rupanna. Engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppani cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja kita langsung kama, nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja natapangelo teme. Tatajeng iyaro. Apa tu paba lettu'na lalani matana gili nasangka di tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja talangsung kama assempajang sunnaki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini. Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunnana sahabat ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yopo idi tellu ayat, inna a'taina, namanya ro pada tong baru baru, lalu sama-sama. Awe. De nakenna cidi menne na selesai. Kalau ala to massempajang sunna tuli kajili-jili. De to gaga ko de gaga. Mapparingerrang iya. Apa iya na de niatoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada meko subuh, palengngi kesempatan. Awal waktumu iya tu, de namariga 15 menit, 20 menit, itu de namarigaga. Iya. Imangnge aja namalampe, ko to mabbere jama. Maderri tu iya tu parotes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko maliki yaumi di roko ni. Oh, deh. Aga mana mubaca, na masa lago ko je, ko nak ngadeni lago ko tu. Nama-nama jare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau panrita pahakiki, pahakiki bicara, pattasawuf e, tania pappikki. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de namakanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng moje tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamae mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de namakanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya ko iyaro, alhamdulillah, lagu. Sisenna iyaro ketika, awe. Tapi de to gaga, ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu iya he. Apa mega ni runtu? De to gaga ko siwa de gaga, de gaga. Mesti. Jadi, iyako sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada maneng batu tabbaca nangkalingai tau, siba de nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang ya. Iya, engka itu ko to mancaji, iya, engka demi mancaji imam. Makanya mau mancaji makmum. Iya, naroko imam, iya, roko ka. Iya, na malessi, malessi to. Iya, pitanai ka matu, mau malessi, makkeda ka imamnya malessi. Kau kan ini. Na urusakku. Makkero. Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengi pappeneddingnge, makasiweng insya Allah. Apalagi panitia ta luar biasa. Makkuraga, engkani kipas e, oh, kemana rupana kipas e, Pak Dakke? Masigi tapi bicarani pakanjaki. Supaya matennangi. Napakkinragi masigita. Pak Haji Rukman, napakkenatu ke pakkinragi. Apa engkani metto nappesan atau pandita? Iya namakkinramo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng pinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya, pokok massaldoi. Iyanatu panitia ipeppe matu. Iya. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, iga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo batamba pahalana tena ko mimbangnge mutaro. De gaga, Pak. Iya. Yo poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng tena manessa tu, muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, itu masigi e, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka motu dalle'na, bangun moi. Kamu tu panitia maka sekke. Poli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu satongkang-tongkang. Padahal engkai die madda 7 juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala jenne kan. Tapi engka toje jamaah, natajeng metto miro natillo bola. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yang yallupai, ya kacicang yang kedua ni nasosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladda najagai alena. De nale gagai ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo puji te sesa, mabbage nasi dos si tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, de gappa ko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassidiwi. Kena mega bicara mega kenang. Aja na pamarenta toli taprotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Deppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Ih, okko mero mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya, iya ko tala ni ro, tapi lo bola tak ada nahan lah. Nanre anakta cia mangkalinga baca. Maka ga tau nasa, "Wae, magi ja anakku na bettala ada ustaz." Iya ko yang parang ni makeddo. Nak boko. Nasa tawerru-werrung ada ko i keppe ulunna anakta nataro pabbaru de na mainga. Masalah inanre we. Idi na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Apa itu to maccarama, de to to mabberru. Iyaro ko wae. Oh, makasih. Oh, wae iyaro paposoi. Melo mane werru ulunna anakna. Kita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangi. Iya tidi makkunrai ko de to tasuroi lakkai ta ko mellaui. De na mabbali-bali bija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang jolo lakkeku tutu i jendela laca i tangnga e peddengi lampu anu jolo ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparingerra maya. Gitu. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta miyala, iyaro na makkedaka malempu he, malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hakta aja talai. Iya ko tania hakta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa ladde tu, mega pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemaja sakka taliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena, iya tu pappelo e de itu natunu manengi pelona. Pasti na biasa apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji iya ri pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de nianre maneng, engka iya biasa. Iko to mappelo na macawe na natunu lima iya penni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu. Pada mi mappelo iya natunu maneng, namo timunna mallatto. Agguruangeng iyaro. Nappa nipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai caleg engka serangan pajanna. Magi? Nateppa iyatu ningerang. Tapi de usuroki, Pak. Iya, aja, de usuroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, kayak ko massogo, itu isogo de tu namadosa, tama ni ranaka. Iya. Na makkedanya hadis, ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkedai neraka, itunu pa. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api neraka papaccing. Iya ko madosa wedding toba. Iya, iya. Iya. Tama neraka engka to nasai, mate tu yale, ustaz aja nitoddo. Yala bawani ko kena bereng, tapi aja nitoddo. Sitongenna je pabberena caleg tu wedding passidekka. Yang penting talengngi tauwe nappa tapodang. Makkedai engka hajakku millau tulungnga, tillau doangengnga. Mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajakku. De namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko Jumai, ke baje. Sappaki tau kasiasi pitu tasidakkaiwi nappa tasuro millau doangengngi. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai ko Jumai mengalahkan 40 orang alim. Iyatu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lao sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doangeng, maka Nabitta insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iyatu caleg e de namariga massidekka, iyami nasala ko talengngi gambara. Iya. Mana kaje karanjeng yang kasih gambarana. Iya. Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Pero Nabitta na makkeda matanre siri, de nala gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu telo mammalu, de memang agama la tello matu ko de nialeng. Meka mitai matu perang. Apa iya tu ko iya lettu tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello tau mammaulu-maulu iya tu. Ya, jadi. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello mauli e, namoci diminala tai mariorang itu. Itu ampai mega aga-aga ibadah. Sininna sanre okko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Bikin de nengka nabaui Nabitta, na degaga tau baui ko matau apa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa silempu cahayana Nabitta sibawa matanna esso, na dega pallawana, hancur matanna esso. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae diona Nabitta de namitti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabage tana. Apa terri tana ko de na apa ko wettunna mate Nabi. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat, itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Maka itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Makanya masjid teh salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke situ. Itu barakka. Makanya itu masigi onrong sisumpung ko Nabitta langsung. Karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkada pada-pada ko bola de napa. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na barakka'na tu, atoro aja jena tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadae. Iyana tu ampe engka baca-bacana to matoa riolo ko melo lo sompa te. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun. Maega baca, de napaham. Iyaro Abu Bakar tettong riolona itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e na kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca na sogi. Umar warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusu i agamae, nappa imonri pi waramparangnge. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipuri no tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Itu ampe to matoatta riolo de tu napataddengi baca-baca, engka maneng itu. Maccami. Apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, ya no satonga-tonganna buku, ya no satonga-tonganna iya. Iyaro napake mabbura, nasappuru i tau malekko e malempu. Iya ko dottoro na operasi, Pak. Makkeda tau panrita e. Iya ku ilegga iya ni tolai ayat, misa de najaji. Pekko carana pasallengngi, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, napasallengngi baca-baca. De nateddeng. Tak biasa de bismillah na. Manggarusu bamillah. Ya anu asenna langi, ya anu asenna nabinna buku, ni semanang asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi apa lah, namurung dari itu ya lupai. Iya to matoa riolo namurung nabinna buku ini seto. Magai ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromai nasanresi Nabitta makkatobba terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, atau melo manre. Yo, po makkokkoa kongka beppai palenna makkoro nakkeda la ilaha illallah tappa to lari madde, makkeda setang-setang ni haja. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu, pede tattutu. Iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutu i matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mate. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega apa tutu no, tutu rapa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Allah. Aja tatutu. Tabukkai matatta. Nappa ni ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja natabbat iya datu dibaca. Iya, sappa ro panguppu ero to dipoleang, Pak, kega alam nasrah, ko pajaba, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai darajatna materru. Iya ko tau masusa-susa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, dega wettunna mangaji, suro ni baca qul huwallahu ahad tellu. Nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nissamo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing. Pole sahabat makkutana, "Khairu a'maluka ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu itamummu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "La taghdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajangnge, mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna sipole sisiddi, kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, pakanjaki akhlakmu lokko benemu, nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Makanya kega amala kaminang makessing, iya ku iya apa de bisa ge. Iya bukan Nabitta nisseng. Taparessani gare aleta, kega de tulle mulai. Marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang berejama ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Laoki mabberejama, iya ko makkeda malempu e, pada lagi uji tau, iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya, manessa di ko imang, na jama-jamanna. Engka gai materlambat, degaga. Kecuali engka imang ko mai makutte, degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko pacecerangi, la tagadang. Jangan marah. Iya ko paccodokangi amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jaji iruba iyaro sifat e marejjingnge iruba, iyanaro amala kaminang makessing. Jaji de to tu, jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tau tapi mega sempajang sunnah. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tau mega sempajang sunnah. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de itu gak tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, ya di ko magala millau, aja na gare millau. Iya. Ya, iya de taillau manassa de na masekke tau e. Iyanatu na dalle e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe, magala mega pabberena te, insya Allah, Pak. Lai puji ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawan. Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga ongkosokna sarang wale? Manna 7 juta. Nyameng pa nyawana wale e di. Dena bola nengka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi, jaji yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita gare burung garajae, engka ga makkibuarengngi bola? Hah? Degaga nasaba de sekkedaga gunana. Tapi ko engkani ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja ko tabe masigi burung mualaf. Apa maki bettuanna aga? Tegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniangeng. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta akan ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mode na mega waramparang tappunnai, yang penting masengareng ko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau itu micawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang mate, de napaja nasenga. Yo poko tuli sigerri gini sessulla mate. De gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Nih, setengah 11. Nih. Mapaseng nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangngi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nannippi siruntu Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta, pasti de molli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta, iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama na de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akka pitu itundang dia akan hadir. Akka 10 itundang ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka ga nengka molli Nabitta ri laleng tinro. Di saat pasang memang, Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk meloka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, ni dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentu olokolo, makanya kau mana Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makkokkoe. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo makna Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak, itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu dati 100 tapi jarang. Yako tania pangonronna cau monrong alena cau tu. 100. Itu pamase. Magai, de namettai paressa. Iya ko engka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, dena mette paressa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, dena mette paressa. Iyanaro nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko esso ri monri dena mette paressa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na iya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iya ko dosa ciddini, iya topa ni yoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda esa neraka ko. Ustaz itu meni atu makkokko na to dipatame ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkeda, pammase mopa nasaba naleng mopo kesempatan Puang Allah Ta'ala mainga sebelum mate. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba ko. Iyaro napau, iyo ko makkokko cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang ni tau. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillaui. Iya ko pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kirang aku. Tapi iya ko dosa nakibbua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iya ko madosaki takkibbua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Na makkedani ko agamae, iya ko matana i dosamu naiya decemmu, macilaka ko. Iya ko matana i decemmu naiya dosamu, salama ko. Iyanaro nillaui Nabitta, iya ko deceng nakibbua paggennakengnga 10, pa maponco ni umuru'na. Tapi iya ko dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pamasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iya ko tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongenni. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibbua dosa. Aja. Aja kama makkeda wangka na pettuanna, ko to ciceng madosa na to makkibbua deceng ciceng, passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iya ko salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya biasa bere selleng. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere selleng iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawat e engkai laporo ko Nabitta, engka tu itenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati. Aga mancaji pammase. Iya lari lakkoe Nabitta mancaji syafaati. Jadi iyatu salawat e dua perbendaharaanna. Jadi cicengni massalawa, engka nati malaika e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika e ko balasan malaika. Ini tu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawatna malaika e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tania idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni malaika e nammillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doang. Engka tu ko hadis e, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi. Illau doang tu iya tu. Makkedai Nabitta, iya tu tau bangnge sininna iya tu mangkalingengngi, tania tauwa, serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna jadi nama bela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda iya ko meko massempajang namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa tenniaji iyatu bangnge makkeda pangolli, iyatu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie olokolo'e mangkalingengngi bebatuan yang mendengarkan azan itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Tu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de nako masigi e di. Pak, iyatu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewana. Iya, itu setangnge tu. Ina tu gunana bangnge na tu ampai ko engka bola masetang-setangeng, bangngi. Iyana tu ampe ko bola bangngi ki ko, na, iya tu ampe ko lette bola baru tauwe ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tauwe engka tau tama-tama, bangengngi supaya jin itu keluar. Iya mi ko de na makanja. Pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrumi na bawa to maseletto. Makko mati tu sitongenna bangngi. Iya ko tau de na makanja teppa na bang, makkedanya setangnge na sianggota. Issella sammu. To dewi tau ko. Sikolisi babu jokka. Yo, poko de memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Iya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua sesso siwenni. Ini tau namo sandala'na nacekkingi majjenne ni tau to setang. Iyo kui dibacanya ya kursi engka mopi akanenna nenna. Itu, iya. Kemudian, iya, nak, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaeka mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaeka e jempu inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, maka di Nabitta saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat. Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko riya istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratumo. Millau Nabitta, de'to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Jumat. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji. Tapi ya salawat e salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta tau panrita makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, yako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkuling. Tapi engka ko kitta'na tau panrita ero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda bammi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu. Dibaca ke-33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, tak lagi toh. Nah. Jadi tidak pakai Allahumma shalli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma shalli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna kan iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe? Makanya itu makkeda walau anna Aisyah bintu Muhammad, sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, de tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita, apa sanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tuassir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tollo Juppandang mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa teh mater? Jadi iya sitongenna balu-balu e kanja'na, dena toni tawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okke, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Juppandang 50 sabbu, ongkoso'na lokko 10 sabbu, berarti 60 na sabbu modala'na. Pasaro na siaga mi pasaronna. Makkeda 70 mi sabbu welli kadala ni. Jadi sia-sia halalakan na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro? Depa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko oli ko Jakarta, seko ongkoso'na. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, isiame ta pasaronna. Degaga, iya mpai cianno bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei ana'ta madeceng. Tapi iya nabelle polena, makkeda, "Ih, depa gau saro tu kasi. Tambai mi cedde," padahal malleppi dua ni sarona. Sisenna ma de tena satala ni pale mula balu. Itu gaga koe. Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal ona makkeda de naga dewo saro, namo modalana de to nadapi, isenna ma de te nasatalani pale mula balu, padahal telluni napatarala. Akkeppani mabbelle. Caddi meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga. Deto gaga koe. Makkedaki supaya maega ini tauwe. Jaji depa natarala baleta madosa memenni. Apa engka niatta kalasiangngi pangellie. Deh, deto ga pabbalu makkoro ko mai. De, iya ko de urampei, iya cairi matu. Usuri monri, yo poko puraki upodang, upodang mani mama malaika, makkeda peppe memang ni, napura natu upodang. Deto mena ni, mangkalinga. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, aja ni langga, aja ni accuri, majjana tauwe ni accuri, nangka aturanna agamata. Makkeda iya kongka masalah, ponriolo iko balu-balu na masalah, pitangngi. Nattengngi Nabitta maele lao pasae supaya dena to massusu barang. Yopi di pattamo pi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. Pasang paja subuh na tadde. Palellu dui. Namaka je kanja rekeng na yasengnge dalle, napura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappaki jaji, engka topa malaeka isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Namawai gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan. Madeceng maja itetapkan, engka malaeka matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasai ulummu, de na mungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaeka e makkeda ki bali bolaku nabawa na dalleku de, bolata na de napakkekangi, tette nakenna lasa. Talleppo otota, dallena dengkele e melo nala. Iye, apa de tapassui ko lali cellengengnge. Apa iya tu dalle e tappunnai engka lai titip okko idi, apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena na rupa tau nallolongeng. Apa de tu yappunnai, engka yappunnai di de gaga. Nama parengkalingata. Engkami doccili makalebba na maderri tadde parengkalinga. Tenna idi punna anu nappinrangeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda inna lillahi wa inna ilaihi. Walokkoi alena rewe pe mallokko alena. Napaleppanni okko idi. Iyako anu inreng, iyako nalai aja to masussa. Kan makkiro. Napinrangeng manengmi tu. Agami pe yappunna idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Iyami riappunnai. Iyatu pakkita tenna idi punna, nalenni Puang Allah Ta'ala. Nasaba dega mappunnai, aga paddarekeo. Kan begitu. Mega apa tu tau nasa aga je ustaz, mapperri-perri je, madodo dalle, baca nengka muasa madodo. Rewa no gare rekeng alemu, accammi memang ni. Mappamula cammi loppo memang natala, mappamula gare matatta tarekeng. Siaga meta balukangi mata kanatta. Tacoba makkeda ubalu matakku iya kanangnge 500 juta. Ya wedding wabbereng. Yako mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengi gare, lolonginga e. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding kumeki balu. Pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala depi gaga kesehatannya. Magi je nangka tuli to maddareke. Nawa-nawai gare. Maka apa tega tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Ya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Tenang kasi bantuan, kasi collo. Mabbulawa lo tarima BLT. Tapi dia coba ko siwa de gaga, de gaga. Manrasa memangi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu cara maku makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri, madareke. Iya ko tau kasi-asi de memang to gaga. Misalnya tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, ega pa itu. Iya nengka bantu accia genna. Nappani tu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase pi reke nang tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwa ya, makanja, matinroi. Iya. Kehidupan nih. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka tu tau nasa sukuru moka ustaz, memoka sukuru tapi mega ka tidak. Maja nangka tuli makkeda mega. Iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukuru ko, ko mulle ni manrewe, mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka syukur engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta ngoto tuo tokki, yani ko de natanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre sibawa minungi. Engka pa otona to sukkuru, ai de tona tuo mota itu ko de otona, Pak. Bahkan iya mitu tau manyameng de gaga otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Kuni makkeda kenroki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iya mi tu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamane anu mangoto baru, niga makkeda tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusa naseng kani banna gondolo, engka ni anunna de tole kani boe gapa, Pak. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak magi je makkunrai modern ni, makkokkoe nacicil maneng siwita. Itu gaga ko di. Engka lalo wita promosi umrah, menre memang i jolo nappa icicil. Aja lalo. Ako mate yokor. Niga me waja. Siruntuk ki lakala mau, matakkutanangi makkeda keja pala umrahku nakkeda de pernah leppa. Makapui ga. Gaga dita, apalagi ke makkunrai, boleanna lakkainna napa sipulung na diki-diki napa sipulung supaya wedding menre umrah kalau saya jangan. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruk itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Elo sele appalang umrah ko suruh monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladda okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah, tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda tau de nalo. Iya, iya, masalah memang. Lawi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Letting. Langsung kome yawa, iya melo yaceng. Tania tau e melo yaceng, iko malasa ati, Pak, de miolli ko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka ni salah kata we, selalu itu memutar ke diri kita. Kuni maccadeceng, masussa papeneddimmu, berarti siriati wappunnai. Na tania tu suro wajai. Melli te naseng, melli to barian naseng cicil niati. Na tania tu suro wajai. Makkero. Maka tega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Cari tu amala madeceng, tapolokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni kita masussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana, yolo tama suruga. Iya. Iya, pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai. Ya kalau mampu politik, yang pa ya upa-upa, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tata engka balimmu. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani raja eko degaga susah. Maga nabitta, siaga susah noloi. Padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung. Malaikat Jibril mendampingi malaikat. Dimanapun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz ni. Engka ustaz cia lai buli pajaiwi, pajai macara mai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat. Makasanya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi iya di imangnge ko engka tau mapparotes aja na tama sussa. Iya, aja tama sussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tetta iya tu kehidupan yang kialami. Engka meto je tu tau, de juga natahang, napau maneng, nataya maga de. Tapi engka meto je tu ima de to namainga. Mancaji mama kalampe bacana lago-lago cerroko, mapeddi di rakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jamba-jamba, engka tau makai garupanna. Engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppa mi cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja je talangsung kama, nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja natapa melo teme. Tatajeng iyaro. Apa tu pabba lettu na lalani matana gili nasangka di tauwe, na tau engka memang iya tu kama assempajang sunna ki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini. Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae, baca sunna nasaba ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yopi di tellu ayat, inna atena, namanya ro pada tondar rumpanu, lalu sama-sama. Awe. De nakenna cidi menne na selesai. Kalau ala tau massempajang sunna tuli kajili-jili. De to gaga ko de gaga. Mapparingerrang iya. Apa iya na de ni atoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro tu sempajangnge, pada meko subuh, alengi kesempatan. Awal waktumu iya tu, de na mariga 15 menit, 20 menit, itu de na marigaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Maderri tu iya tu protes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko maliki yaumiddin, roko ni. Oh, deh. Aga mana mau baca, na masa lagu ko je, tu nak ngade lagu ko tu. Nama-nama gare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau pandita pahakiki, pahakiki bicara, mata sopu, tania papikki. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng moje tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de na makanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya ku iyaro, alhamdulillah, lagu, sisenna iyaro ketiga. Awe. Tapi de to gaga, ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu ya, he. Apa mega nyurun? Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada maneng bate tabbaca nangkalingai tau, siba de nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang iya. Iya, engka itu ko to mancaji, iya, engka demi mancaji imam. Makanya mancaji makmum. Iya, naroko imam, iya, roko ka. Iya, na malessi, malessi to. Iya, pitanai ka matu, ma malessi, makkeda ka imamnya malessi. Kau kan ini. Na urusakku. Iya. Makkero. Itu susahnya, Pak. Agama ini yang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengi pappeneddingnge, makasih, insya Allah. Apalagi panitia ta luar biasa. Makkuraga, engkani kipas e. Oh, kemana rupana kipas e, Pak Dake? Masigi tapi ku carane pakanjaki. Supaya matennangi. Napakkinragi masigitta. Pak Haji Rukman, napaknatu ke pakkinragi. Apa engkani mettu napasang atau pandita? Iya namakkinramo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng pinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya, pokok masaldo. Iyanatu panitia ipape matu. 1 juta saldona, berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, iga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo batamba pahalana tena ko mimbangnge mutaro. Degaga, Pak. Yo poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng tena manessa tu, muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau Allah Ta'ala tutupi kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, itu masigi e, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka motu dalle'na, bangung moi. Apa tu panitia maka sekke? Poli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu satongkang-tongkang. Padahal engkai die madda 7 juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala jenne. Tapi engka toje jamaah, natajeng metto miro natillo bolana. Nasa yallupai, mapi nasosso. Iya tu ko yallupai, ya kacicang yang kedua ni nasosso nabawa. Iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Iya ketiga Nabitta, matanre siri. Matanre siri, maka ladda najagai alena. De nale gagai ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo puje te sesa, mabbage nasi dosi tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Atau ibu-ibu okko mero he, mabela, dega ko mero he. Iya lo mappengajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassidiwi. Kena mega bicara mega kena. Aja na pamarenta toli taprotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Beppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Ih, okko mero mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringerang ya? Iya, ko talani iyaro, tatillau bolata, kaje na halal. Nanre anakta cia mangkalinga baca. Maka ga tau nasa, "Wae, magi ji anakku na bettala ada ustaz." Iya ko yang parani makeddo, nak boko. Nasa tawarung-warunga ada ko i keppe ulunna anakta nataro pabbaru de na mainga. Masalah inanrewe. Idi na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Ceramah de to mabbaru. Iyaro ko wae. Oh, makasih. Oh, wae iyaro paposoi. Melo mane werrung ulunna anakna. Kita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangi. Iya tidi makkunrai iya ko de to tasuroi lakkaita ko mellaui. De na mabbali-bali bija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang ngajjo lakkaku tutu i jendela laca i tanga e peddengi lampu anu jolo ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparingerra maya. Gitu. Apa mamauluki sipa'na tu Nabitta miyala? Iyaro na makkedaka malempu he. Malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko to Pak nessa ladde tu, mega pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemajasa kaliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena, iya tu pappelo e de itu natunu manengi pelona. Pasti na biasa apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji ri di pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de nianre maneng, engka iya biasa. Iko to mappelo na macawe na natunu lima iya penni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu. Pada mi mappelo iya natunu maneng, namo timunna mallatto. Agguruangeng iyaro. Nappa nipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai cale engka sarangang pajarna. Magi, nateppa iyatu ningerang. Tapi de usuroki, Pak. Iya, aja, de usuroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, kayak ko massogo, itu isogo de tu namadosa, tama mi ranaka. Iya. Na makkedanya hadis, ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkeda neraka, itunu pa. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api neraka papaccing. Iya ko madosa wedding toba. Iya, iya. Iya. Tama neraka engka to nasai, mate tu yale, ustaz aja ni todo. Yala bawani ko kena bereng, tapi aja ni todo. Sitongenna je Pak berena cale tu wedding pasidekka. Yang penting talengi tauwe nappa tapodang. Makkedai engka hajatku millau tulunga tillau doangeng. Mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajatku. De namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kapaki, tau kasiasi pitu tasidakkai, nappa itu tau kasiasi millau doa, ko pura musidakkai, ko jumai mengalahkan 40 orang alim. Tau dega anakna isuro tu lo sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doangeng, maka Nabitta insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iya tu cale de namarigaga masidakka, iya mi nasala ko talengi gambara. Mana kaje karanjeng yang kasih gambarana? Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Iyaro Nabitta na makkeda matanre siri, de nala gaga ko de nialeng. Apa memang? Jadi tu telo mammalu de memang agama la tello matu ko de nialeng. Meka mitai matu. Allah gapperang. Apa iya tu ko iya letti tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena lupa matu. Ya, jadi. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello mauli e, namo ciddi minala tai mariorang itu. Itu ampai mega agaga ibawa. Ya kayaknya maka de minanre de. Magai, sininna sanre okko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Bikin de nengka nabaui Nabitta, na degaga tau baui tomatoa apa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa silempu cahayana Nabitta siba matanna esso, na dega pallawana, hancur matanna esso. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae diona Nabitta de' namitti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabage tana. Apa terri tana ko de' na ko wettunna mate Nabi. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat, itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Maka itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Maka iya masjid teh salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu barakah. Makanya itu masjid onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkada pada-pada ko bola de' napa. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na baraka'na tu, atoro aja jena tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadae. Iyana tu ampe engka baca-bacana to matoa riolo ko melo lo sompa te. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega baca de' napaham. Iyaro Abu Bakar tettong riolona itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e na kenro-kenro to monro. Ali ri ataunna, iya Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca na sogi. Umar warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusu i agamae, nappa imonripi waramparangnge. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipurino tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Itu ampe to matoatta riolo de' tu napataddengi baca-baca, engka maneng itu. Maccami. Apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, iyana satonga-tonganna buku, iyana satonga-tonganna iye. Iyaro napake mabbura, nasappuru tau malekko e malempu. Iya ko dottoro na operasi, Pak. Makkeda tau panrita e. Iya ku ilegga iya ni tolai ayat, mesa de' najaji. Pekko carana pasallengngi, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, napasallengngi baca-baca. De' nateddeng. Ka biasa de' bismillah na. Nagarusu bammi lo. Ya anu asenna langi, ya anu asenna nabinna tane, ya anu asenna nabinna buku. Ni semanang asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi, apa nak? Namuro nabi to yallupai. Iya to matoa riolo namoro nabinna buku ini seto. Magai ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromai nasanresi Nabitta makkatobba terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, atau melo manre. Yo, po makkokkoe ko engka beppa ipalenna makkoro nakkeda la ilaha illallah tappa to lari madde, makkeda setang-setangenni hayya. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Pede megai dosa tu, pede tattutu. Nah, iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutu. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mate. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega apa tutu no, tutu rapa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Allah. Aja tatutu. Tabukkai matatta. Nappa ni ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja natabba tiada tu dibaca. Iya, sappa ro panguppu e ro to dipoleang, Pak, kega alam nasrah, ko pajama, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai darajatna matteru. Baca inna a'taina. Yako tau makurang-kurang amala dega wettunna mangaji, suro ni baca qul huwallahu ahad tellu. Nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nissamo Nabitta makkeda engka ummaku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahaba, kega amala kaminang makessing? Pole sahaba makkutana, "Khairul a'mali ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lao ko benemu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu i tamummu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "La taghdab, aja mumacai." Tapolokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae, pammulang nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajangngi, mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna si pole sisiddi, kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, pakanjaki akhlakmu lao ko benemu, nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Makanya kega amala kaminang makessing, iya ku iya apa de bisa de, iya ku Nabitta nisseng, taparessani gare aleta, kega de tulle mulai, marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jamaah ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jamaah, iya ku makkeda malempue, padahal lagi uji tau, iya ku makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya, manessani ko imang, na jama-jamanna. Engka gai materlambat, degaga. Kecuali engka imang ko mai makutte. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko paccecerengi, la taghdab. Jangan marah. Iya ko paccodokengi, amala kaminang makessing. Rubah iyaro sipa e marejjingnge rubah. Iyanaro amala kaminang makessing. Jaji de to tu, jadi makanya maddupa-dupa mo tu laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tau tapi mega sempajang sunnah. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tau mega sempajang sunnah. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de tu gak tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, iyami ko magala millau, aja nagare millau. Iya. Ya, iya de taillau manassa de na masekke tau e. Iyanatu na dalle e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Aja tillau. Abbereki, iya ko mabessai tau e, magala mega pabberena te, insya Allah, Pak, lai puji ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai? Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga ongkosokna sarang wale? Mana 7 juta? Nyameng pa nyawana wale e di, de na bola nengka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi jadi yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita gare burung garajae, engka ga makkibuarengngi bola? Hah? Degaga nasaba de sakadaga gunana. Tapi ko engkani ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja ko tari masigi burung mualaf. Apa maki bettuanna aga? Tegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniang. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta akan ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mo de na mega waramparang tappunnai, yang penting masengareng okko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau itu micawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang mate, de na paja nasenga. Yo poko tuli sigari gini sessulla mate. De gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Nih, setengah 10 sidi. Mapaseng, nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangi Bapak Ibu sekalian, macilakaki nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nannippi siruntu Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta, pasti de molli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta, iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi minimal ko akka 7 tundang dia akan hadir. Akka 10 tundang ko de na hadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka ga nengka molli Nabitta ri laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ai, Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk meloka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, ni dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, Mabbentuk olokolo, makanya kaum mana Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makokoa. Itu di dalam Al-Quran disebutkan. Ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo umma'na Nabitta degaga iyaro. Magai? Iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu dati 100 tapi jarang. Yako tania pangonronna cau monrong elena cau tu. 100. Itu pamase. Magai, de namettai paressa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de namettai paressa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de namettai paressa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori monri de namettai paressa. Namo makkibua dosa de to tau umuru'na ya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Ya iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iyako dosa ciddini, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda esa neraka ko. Ustaz itu meni atu makkokko na tuli patame ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna Gurutta Kiai Malik Belawa. Rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala maingat sebelum mati. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba ko. Iyaro napau, iyo ko makkokkoe cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang ni tauwe. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillauwi. Iya ko pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kira nako. Tapi iya ko dosa nakibbua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iya ko madosaki takkibbua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Namakkanani ko agamae, iya ko matana i dosamu na iya decemmu, macilaka ko. Iyanaro nillauwi Nabitta, iya ko deceng nakibbua paggennakengnga 10, pa maponco umuru'na. Tapi iya ko dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pamasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iya ko tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongeng. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibua dosa. Aja. Aja kama makkeda wangka na pe tunenna, ko to cicang madosa na to makkibua deceng cicang, passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawa. Iya ko salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya biasa bere salam. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere salam iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere salam, pasti ubali, nasaba wangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawa. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka toi tenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati. Maka mancaji pammasei. Iya lari lappoe Nabitta mancaji syafaati. Jadi iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jadi cicemmi massalawa, engka natima itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika, nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna, massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaika e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Itu ampai, namo de ta istighfar, ko massalawa'ni malaika e nemmillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doangeng. Engka to ko hadis, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi. Illau doangeng to iya tu. Makkedai Nabitta, iya tu tau bangnge sininna iya tu mangkalingengngi, tania tauwa, serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napakeni, namabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda iya ko meko massempajang namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa tenniaji iya tu bangnge makkeda pangolli, iya tu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie, olokolo'e mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan, itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de nako masigi e di. Pak, iya tu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya, tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewana. Iya, itu setang itu. Ina tu guna bangnge na tu ampai ko engka bola maseta-setangan, bangngi. Ina tu ampai ko bola bangngi ko, na, iya tu ampai ko lette bola baru tau ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tau engka tau tama-tama, bangngi. Supaya jin itu keluar. Iya miko de na makanja. Pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrumi na bawa to maseletto. Makko mati tu sitongenna bang. Iya ko tau de na makanja teppa na bang, makkedanya setangnge na sianggota. Issella sammu. To dewi tau ko. Situ babu jokka. Yo, pokok de memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Ya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatembai Korangnge akkadua sesso siwenni. Ini tau namo sandala'na nacekkengngi majjenne ni tau to setang. Yo pi dibacanya ya kursi, engka mopi akanenna, nenna. Itu, iya. Kemudian, iya, nak, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Salasa, Araba, Kamis, kecil di wenni, salawa'e tania malaika mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaika e jempu inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko riya istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratumo. Millau Nabitta, de'to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Jumat. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah, salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta, tau panritae makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iyako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkuling. Tapi engka ko kitta'na tau panritaero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. pake iyaro. Atau bosi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda bammi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Nappa to mangillau doang. Itu tembus yang pintu langit. Iya. Jadi, tak lagi to. Nah. Jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna kan iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipatna. Sebab engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipatna Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe? Makanya tu makkeda, "Walau anna Aisyah bintu Muhammad," sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu, andainna Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, deji tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tuassir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram hakkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ku iya melo ipake ko tollo jupanda mabbalanca. Apa mattawa apa te mater? Jadi iyaro sitongenna balu-balu e kanja'na, dena toni tawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okke, berarti modala'na seko e. Siaga mi muala. Dena balu rogi. Misalna makkeda welli okko jupanda 50 sabbu, ongkoso'na lokko 10 sabbu, berarti 60 na sabbu modala'na. Pasaro na siaga mi pasaronna. Makkeda 70 mi sabbu welli kadala ni. Jadi sia-sia halalakan na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro? Depa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko welliang okko Jakarta, seko ongkoso'na. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, isiami tapasaronna. Engka ga pake okko siwa? Degaga. Yang paician no bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei anakta madeceng. Tapi iyana balle polena, makkeda, "Ih, depa gau saro tu kasi." Tambai mi cedde, padahal balle pidua ni sarona. Sisenna made te nasatala ni pale mula balu. Itu gaga koe. Iya. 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 Nalellu tauwe padahal na makkeda de naga dewo saro, namo modalana de to nadapi, isenna ma de te nasa talani pale mula balu, padahal telluni napatarala. Akkeppani mabbelle. Cadding tiba rakae, pabbalu bale, ilangga. De to gaga koe. Mani teri gabus. Makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akkala-kalasi. Jaji depa natarala baleta madosa memenni, apa engka nia takkalasiangngi pangellie. Deh, de to ga pabbalu makkoro ko mai. De, iya ko de urampei, iya cairi matu. Seri monri, yo poko puraki upodang, upodang mani mama malaikat, makkeda peppe memenni, na purana tu upodang. De to memenni mangkalinga. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, ajani langga, ajani accori, maja nengka tauwe mi accori, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, ponrioloi ko balu-balu na masalah, appitangngi. Nattengngi Nabitta maele lao pasae supaya dena to massusu barang. Yopi di pettamo pi engkani ko pasae. Di isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau de pernah no pasang peja subuh na tadde. Palellu dui. Namaka je kanja rekeng na yasengnge dalle, na pura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappa ki jaji, engka topa malaika isuro bagi, de na mungkin salah bage. Namawai gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan. Madeceng maja itetapkan, engka malaika matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasai ulu dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaika makkeda ki bali bolaku na bawa na dalleku de. Iya ko engka dalle ta kono bali bolata na de napattekkangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi na talleppo otota. Dalle na dengkele, melo nala. Iye, apa de tapassui ko lali cellengengnge. Apa iya tu dalle, tappunnai engka titip okko idi, apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangengngi. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de tu ga yappunnai, engka ga yappunnai di. Weccilie makalebba na maderri tadde parengkalinga. Tenna idi punna anu nappinrangeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda inna lillahi wa inna ilaihi. Walena napaleppanni okko idi. Iyako anu yinreng, iyako nalai aja to masussa. Kamakiro. Napiappunnai idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Iyanatu riappunnai. Iyatu pakkita tenna idi punna, nalenni Puang Allah Ta'ala. Nasaba dega mappunnai, aga paddarekeo. Kan begitu. Mega apa tu tau nasa aga je ustaz, maperri-perri je, madodo dalle, maja nengka muasa madodo. Rewa no gare rekeng alemu, accammi memenni. Mappamula cammi loppo memang natala, mappamula gare matatta tarekeng. Siaga, tacoba gare rekeng. Tasanya le takasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangngi 500 juta. Ya wedding wa bereng. Iya ko mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengi gare, lolonginga e. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding ko meki balu. Pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala depi gaga kesehatannya. Magi je nangka tuli to maddareke. Nawa-nawai gare. Maka apa tega tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Ya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Enang kasi bantuan, enang kasi collo. Mabbulawang lo tarima BLT. Tapi manrasa memangi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu cara mako makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau perri madareke, iya ko tau kasi-asi de memang to gaga. Isengnge tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, wega pa itu. Iya nengka bantu accia genna. Nappani tu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase pi dareke nang tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwae makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, iya ko matinroi. Kehidupan ini. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka tu tau nasa sukuru muka ustaz, memuka sukuru tapi mega ka pida. Maja nangka tuli makkeda mega. Iya kuncina, Pak, napasang gurutta. Makkeda mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka syukur engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, yani ko de natanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre moi sibawa minungi. Imonri maneng kan meki lai dikke makkeda engka pa otona to syukur, de otona, Pak. Bahkan iyami tu tau manyameng, de gaga otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Ini makkeda kenroki je mala sipakka maja cicilang. Iyami tu tau tudang ko tembok-tembok, kada tau tudang. Iyaro mangoto anu na tole kani boe apa, Pak. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak, magi je makkunrai modern ni, makkokko na cicil mana siwita. Umrah cicil, jolo nappa cicil. Aja lalo. Ako mate yokor, niga me wajai. Siruntuki la kalamau, matakkutanangi makkeda keja pala umrahku nakkeda de pernah leppa. Makapo ega. Aja na talokoro. Pede gaga dita, apalagi ke makkunrai, welenna lakkaina napa sipulung na diki-diki napa sipulung supaya wedding menre umrah kalau saya jangan. Dua rakaat di waktu syuruk itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha merupakan suruh monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladda okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah, tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda, tau de nalo. Iya ji anu masalah memang. Lawi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, na posting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Letting. Langsung kome yawa, iya melo yaceng. Tania tau melo yaceng, iko malasa ati, Pak, deni olli ko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka ni salah kata we, selalu itu memutar ke diri kita. Kuni maccanne lokko mitu idi, iya ko engka tau madeceng, masussa papeneddimmu, berarti siriati wappunnai. Na tania tu suro wajai. Melli tena naseng, melli to barian naseng cicil niati. Na tania tu suro wajai. Makkero. Maka tega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng. Tapolokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni jeta masussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana, yolo tama suruga. Iya, pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, melo ko engka balimmu tama ko politik e, tette engka balimmu. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga susah. Maga nabitta siaga susah noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz ni. Engka ustaz cia lai buli pajaiwi pajemma cara mai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat. Makasanya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi iya di imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metoje tu tau, de juga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna te maga de. Tapi engka metoje tu ima de to namainga. Mancaji mama kalampe bacana lago-lago cerroko, mapeddiri rakkana tau. Na iya tu tau lai mata ko tu jambang-jambang, engka makai ga rupanna. Engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppa mi cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja je talangsung kama, nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja natapa melo teme. Tatajeng iyaro, apa tu pabala tu na engka memang iya tu. Aja talangsung kama, assempajang sunnaki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah, nabbangi sibakka mae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunnana sahabat, 30 ayat nabaca, nappa ro widi tellu ayat. Inna a'taina, namanya ro pada tahun baru baru, lalu sama-sama. Awe. De nakenna cidi menne na selesai. Kalau ala tau massempajang sunna tuli kajili-jili. De'to gaga ko de' gaga. Mapparingerrang iya. Apa iya na de' ni atoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada meko subuh, alengngi kesempatan. Awal waktumu iya tu. De'na mariga 15 menit, 20 menit. Itu de'na mariga imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Maderri tu iya tu parote simangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko Maliki yaumiddin, roko ni. Oh, deh. Aga mana mubaca, na masa lagu. Maderri ka makkeda, iya natu nakkeda tau pandita pahakiki, pahakiki bicara, mata sopu, tanya papiki. Makkeda iya ko makanja i batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng muji tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de na makanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya ku iyaro, alhamdulillah, lagu. Sisenna iyaro ketiga. Awe. Tapi de to gaga ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu iya he. Apa mega ni runtu? De to gaga ko siwa de gaga, de gaga. Mesti. Jadi, iyako sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, apa pada-pada maneng bateta baca nangkalingai tau, siba de nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang ya. Iya, engka itu ko to mancaji, iya, engka demi mancaji imam. Makanya mau mancaji makmum. Iya, na roko imam, iya roko ka. Iya, na malessi, malessi to. Iya, pitanai ka matu, mau malessi, makkeda ka imamnya malessi. Kau kan ini. Na urusakku. Iya. Makkero. Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengi pappeneddingnge, makasiweng insyaallah. Apalagi panitia ta luar biasa. Makkuraga, engkani kipas e, oh, kemana rupana kipas e, Pak Dakke? Masigi tapi kuncarane pakanjaki. Supaya matennangi. Napakkinragi masigitta. Pak Haji rupana paknatu ke pakkinragi. Apa engkani metto nappasang atau pandita? Iya namakkinramo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng pinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya, pokok massaldai. Iya. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, iga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo batamba pahalana tena ko mimbangnge mutaro. Dena apa? Iya. Yo poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng tena manessa tu, muwajarengi inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajarengi inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Itu Pak, itu masigi e, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka motu dalle'na, bangung moi. Kamu tu panitia maka sekke. Poli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu satongkang-tongkang. Padahal engkai dia madda 7 juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala jenne kan. Tapi engka toje jamaah, natajeng metto miro natillo bola. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yang yallupai, ya kacicang yang kedua ni nasosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De nale gagai ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo puji te sesa, mabbage nasi dosi tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, dega ko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi kena mega bicara, mega kena. Aja na pemerintah toli taprotes korupsi ko ni gare. Na makkanani ko agamae, iya ko matana i dosamu na iya decemmu, macilaka ko. Iya ko matana i decemmu na iya dosamu, salama ko. Iyanaro millauwi Nabitta, iya ko deceng nakibbua, paggennakengnga 10, pa maponco umuru'na. Tapi iya ko dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pammasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iya ko tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongengngi. Iya. Tapi aja nai iyaro tala dasar to makkibua dosa. Aja kama makkeda wangka na pettunenna, iya ko to ciceng madosa na to makkibua deceng ciceng, passaro mopi, aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iya ko salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya biasa bere selleng. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere selleng iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, "Nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga." Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawat e engka tu itenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaat i. Aga mancaji pammasei. Iya lari leppoe Nabitta mancaji syafaat i. Jaji iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jaji cicengni massalawa, engka nati malaika'e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika'e ko balasan malaika. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa lokko tau massalawa'e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaika'e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tania idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doang. Engka tu ko hadis, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi. Illau doang tu iyatu. Makkedai Nabitta, iyatu tau bangnge sininna iyatu mangkalingengngi, tania tauwa serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napakeni, namabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappa massempajang, namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa taniaji iyatu bangnge makkeda pangolli, iyatu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie olokolo'e mangkalingengngi bebatuan yang mendengarkan azan itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko dena ko masigi edi. Pak, iyatu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya tapala, bawani. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewana. Iya, itu setan itu. Inatu gunana bangngi, natu ampai kongka bola maseta-setangan, bangngi. Iyanatu ampai ko bola bangngi je ko, iyatu ampai ko lette bola baru tauwe ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tauwe engka tau tama-tama, bangengngi supaya jin itu keluar. Iyami ko de namakanja, pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau marah ko masih letto. Makko mati itu sitongenna bangngi. Iya ko tau de namakanja teppa na bang, makkedanya setangnge na sianggota. Issella sammu. To dewi tau ko. Situ sibamu jokka. Yo, pokok de memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Ya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua siesso siwenni. Ini tau namo sandala'na nacekkengi majjenne ni tau to setang. Iyo kui dibacanya ya kursi engka mopi akananna nanna. Itu iya. Kemudian, iya, Nak, Jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawat e, selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawat e tania malaika mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaika e jempu inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko riya istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratumo. Millau Nabitta, de'to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Jumat. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji. Tapi ya salawat e salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta tau panrita makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iyako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkuling. Tapi engka ko kitta'na tau panrita ero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda mammi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu. Dibaca ke 33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, tak lagi tau. Jadi, tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Wassalam bi adadi ma fi ilmillah. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna ka iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya tu makkeda walau anna Aisyah bintu Muhammad, sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, deji tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama ko. Yassir wala tuassir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tollo Jupandang mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa teh mater? Jadi iya ro sitongenna balu-balu, kanja'na, dena toni tawari. Iya kanja'na. Pak, iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliengngi. Okko ro welli, seko ongkoso'na lettu okko, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Jupandang 50 sabbu, ongkoso'na lokko 10 sabbu, berarti 60 na sabbu modala'na. Pasarona siaga mi pasarona. Makkeda 70 mi sabbu. Jadi sia-sia halalakan na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu? Depa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko welli ko Jakarta, seko ongkoso'na. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, isiami ta pasaronna. Engka ga pake yoko siwa? Degaga. Yang paician no bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei anakta madeceng. Tapi iyana balle polena, makkeda, "Ih, depa gau saro tu kasi." Tambai pi cedde, padahal balle pi dua ni sarona. Sisenna ma de tena satalani pale mula balu. Deto gaga koe. Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal na makkeda de naga dewa saro, namo modalana de to nadapi. Sisenna ma de tena satalani pale mula balu, padahal telluni napatarala. Akkeppani mabbelle. Cadde meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga. Deto gaga ko. Mani teri gabus. Makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akkala-kalasi ya. Jaji depa natarala baleta madosa memenni. Apa engka nia takkalasiangngi pangellie. Deh, deto ga pabbalu makkoro ko mai. Deh, iya ko de urampei, iya cairi matu. Usuri monri, yo poko puraki upodang, upodang mani mama malaikat, makkeda peppe memang ni, napura natu upodang. Deto mena ni, mangkalingai. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, aja ni langga, aja ni accuri, maja nengka tauwe ni accuri, nengka aturanna agama, konriolo ko balu-balu na masalah pitangngi. Nattengngi Nabitta maele lao pasae supaya dena to massusu barang. Yopi di pattamo pi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau de pernah no pasang paja subuh na tadde. Palallu dui. Na maka je kanja rekenna yasengnge dalle, na pura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, urut bage, de na mungkin salah bage. Namawai gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan. Madeceng maja itetapkan, engka malaika matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasai ulummu, de na mungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaika makkeda ki bali bolaku na bawa na dalleku de. Iya ko engka dalleta ko bali bolata na de napakkekangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi na talleppo otota. Dallena dengkele, melo nala. Iye, apa de tapassui ko lali celengengnge. Apa iya tu dalle, tappunnai, tapi mato makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangengngi. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de tu ya punna, engka ya punna di degaga. Nama parengkalingata. Engka mi decini maka lebba, nama dari tadi parengkalinga. Tennia di punna anu nappinrangeng maneng mi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Pole okkoi alena, rewe pe mallokko alena. Napaleppanni okko idi. Iyako anu yinreng, iyako nalai aja to masussa. Kan makkiro. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Ini re punna. Iyatu pakkita tennia di punna, nalenni Puang Allah Ta'ala. Nasaba dega mappunnai aga paddarekeo. Kan begitu. Mega apa tu tau nasa aga je ustaz, mapperri-perri je, madodo dalle, baca nengka muasa madodo. Rewe no gare rekeng alemu, accammi memang ni. Mappamula cammi loppo memang natara, mappamula gare matatta tarekengi. Siaga meta balukangi mata kanatta. Tacoba gare rekengi. Tasangi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangnge 500 juta. Wedding tu to. Doccilitta tarekeng manengi gare, lolonginga e. Siaga angka'na takkaleta nappaki wedding kumeki balu. Pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala, depi gaga kesehatannya. Magi je nangka tuli to maddareke. Nama-namai gare. Maka apa tega tau maka dareke nasa to maperri desa. Pak Lurah toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Tenang kasih bantuan, kasih collo. Mabbulawang lo tarima BLT. Tapi dia coba ko siwa degaga, degaga. Manrasa memangi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu cara maku makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau perri madareke, iya ko tau kasi-asi de memang to gaga. Misalnya tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, ega pa itu. Iya nengka bantu accia genna. Nappa nitu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase tu dareke nang tau kasi-asi, tapi degaga ko degaga. Iya tau siwa ya, makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, ya ko matinroi. Iya. Kehidupan ini. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka to tu tau nasa sukuru moka ustaz, memoka sukuru tapi mega ka tidak. Maja nangka tuli makkeda mega. Iya kuncina, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukuru ko, ko mulle ni manrewe, mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukuru, engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, yani ko de na tanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre mo sibawa minungi. Imonri maneng kan meki lai ditte makanang kapau tona to sukkuru. Ai, de tona tuo mota itu ko de tona, Pak. Bahkan yang itu to manyameng de tona, Pak, ya to engka tona mapeddi ulu ya tu. Ini makkeda kenro ki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iya, ni tu tau tudang ko tembok-tembok nasa nyameng penyamana ya anu mangoto baru ni makkeda tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusa nasang kanibanna gondolo, engka ni anunna de tolai kaniba, oh, gak apa-apa. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak magi je makkunrai modern ni, makkokko na cicil mana sibita. Itu gaga ko di. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memang i jolo nappa icicil. Aja lalo. Ako mate okoro. Niga me wajai. Siruntuk ki lakalamau, matakkutanangi makkeda, "Kega pala nomraku?" Nakkeda, "De pa naleppa." Aja musappai. Maka apa ya? Aja na talokoro. Pede gaga dita, apalagi ke makkunrai. Boleh na lakkaina napa sipulung na diki-diki napa sipulung supaya wedding menre umrah, kalau saya jangan. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko suruh monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladda okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah, tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda, tau de nalo. Iya ji anu masalah memang. Lawi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Letting. Langsung kome yawa, ya nulu yaceng. Tania tau e melo yacang iko malasa ati, Pak, de niolli ko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka nisalahkan tau e, selalu itu memutar ke diri kita. Tuli maccenneng lokko mi tu idi. Iya ko engka tau madeceng, masussa papenedding, berarti siri ati wappunnai. Na tania tu suro wajai. Melli te naseng, melli to barian naseng cicing ati. Na tania tu suro wajai. Makkero. Maka tega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng. Tapolokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni jeta masussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana, yolo tama suruga. Iya, pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujaki, pau Pak, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik e, tette engka balimmu. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril mendampingi malaikat. Di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz ni. Engka ustaz cia lai buli pajai, pajai macara mai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat. Makasanya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi iya di imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metoje tu tau, de juga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna te maga de. Tapi engka metoje tu ima de to namainga. Maka lampe bacana lago-lago cerroko, mapeddiri lakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama engka tau kutu mapeddi. Maka ega rupanna, engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppa mi cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja je ta langsung kama, nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja na tappa melo teme. Tatajeng iyaro. Apa tu paba lettu na lalani matana gili nasangka di tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja ta langsung kama, assempajang sunna ki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunna nasaba ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yo pidi tellu ayat, inna atena, namanya ro pada tong darum peru. Lalu kau sama-sama. Awe. De nakenna cidi menne na selesai. Kalau ala to massempajang sunna tuli kajili-jili. De to gaga ko de gaga. Mapperingerang iya. Apa iya na de niatoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada meko subuh, alengi kesempatan. Awal waktumu iya tu, dena mariga 15 menit, 20 menit, itu dena marigaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Maderri tu iya tu protes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko Maliki yaumiddin, roko ni. Oh, deh. Aga mana mau baca, na masa lago ko je, ko nak ngadenu lago ko tu. Nama nama gare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau pandita pahakiki, pahakiki bicara, patasawuf e, tania papikki. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng muji tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de na makanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya ku iyaro, alhamdulillah, lagu, sisenna iyaro ketiga. Awe. Tapi de to gaga ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu iya he. Apa mega ni runtu? De to gaga ko siwa de gaga, de gaga. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada maneng bateta baca nangkalingai tau, sibawa de nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang iya. Iya mpa itu ko to mancaji, iya ti ampe demi mancaji imam. Makanya mau mancaji makmum. Iya na roko imam, iya roko ka. Iya na malessi, malessi to. Iya pitane ka matu mau malessi maka. Na urusakku. Iya. Makkiro. Itu susah diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengngi pappeneddingnge, makasih, insya Allah. Apalagi panitia ta luar biasa. Makkuraga, engkani kipas e, oh, kemana rupanna kipas e, Pak Dakke? Masigi tapi carane pakanjaki supaya matennangi. Napakkinragi masigitta. Pak Haji Rukman, napakkenatu ke pakkinragi. Apa engkani mettu nappesan atau pandita? Iya namakkinramo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng pinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya poko massaldoi. Iyanatu panitia ipeppe matu. Iya. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, iga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo batamba pahalana tena ko mimbangnge mutaro. Degaga, Pak. Yo poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng tena manessa pede. Muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, iya tu masigi e, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engkamu tu dalle'na, bangung moi. Apa tu panitia maka sekke? Poli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu satongkang-tongkang. Padahal engkai die madda 7 juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala jenne kan. Tapi engka toje jamaah, natajeng metto miro natillau bolana. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yang yallupai, ya kacicang yang kedua ni nasosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De na najagai ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo puji te sesa, mabbage nasi dosi tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, dega ko okko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassidi. Aja na pamarenta toli taparotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Deppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Ih, pokoknya mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marala iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya, iya ko tala ni ro, tapi lo bola tak aja nah halal. Nanre anakta cia mangkalinga baca. Maka ga tau nasa wae magi anakku na bettala ada ustaz. Iya ko yang parah ni makeddo. Nak boko. Nasa tawarung-warung ada ko ikappe ulunna anakta nataro pabbaru de na mainga. Masalah inanre we. Ini na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Ko mabbaru. Iyaro ko wae. Oh, makasih. Oh, wae iyaro paposoi. Melo mane werrung ulunna anakna. Ita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangi. Iya tidi makkunrai iya ko de to tasuroi lakkaita ko mellaui. De na mabbali-bali bija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang jola ke ku tutu i jendela laca i tanga e peddengi lampu anu jolo ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparingerra maya. Gitu. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta meyala? Iyaro na makkedaka malempu he. Malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa ladde tu, mega pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemajasa taliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena, iya tu pappelo e de itu natunu manengi pelona. Pasti na biasa apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji iya ri pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de nianre maneng, engka iya biasa. Iko to mappelo na macawe na natunu lima iya penni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu, pada mi mappelo iya natunu maneng, namo timunna mallato. Agguruangeng iyaro. Nappa dipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai caleg engka serangan pajarna. Magi? Nateppa iyatu ningerang. Tapi de usuroki, Pak. Iya, aja, de usuroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, teko massogo, itu isogo de tu namadosa, tamani ranaka. Iya. Na makkedani hadis, ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkedai neraka, itunu pa. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api neraka papaccing. Iya ko madosa wedding toba. Iya, iya. Iya. Tama neraka engka to nasai, mate tu yale ustaz aja ni todo. Yala bawani ko kena bereng, tapi aja ni todo. Sitongenna je pabberena caleg itu wedding pasidekka. Yang penting talengi tauwe nappa tapodang. Makkedai engka hajatku millau tulunga tillau doangeng. Mudah-mudahan napasiruntu'i Puang Allah Ta'ala hajatku. De namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko Jumai, ke baje. Sappa ki tau kasiasi pitu tasidakkai nappa tasuro millau doangeng. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai ko Jumai mengalahkan 40 orang alim. Itu toko tengka tau dega anakna isuro tu lo sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doangeng. Makkeda Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Itu caleg e de namariga masidakka. Iya mi nasala ko talengi gambara. Iya. Mana kaje karanjeng yang kasih gambarana. Iya. Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Ero Nabitta na makkeda ka matanre siri, de nala gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tette lo mammalu, de memang agama la tello matu ko de nialeng. Meka mitai matu. Alle gapperang. Apa iya tu ko iya letti tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello tau mammaulu-maulu iya tu. Ero. Jadi. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello mauli e, namoci diminala tai mariorang itu. Itu ampai mega aga-aga ibawa. Iya kayaknya makkeda di menanre dia. Magai, sininna sanre okko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Bikin de nengka nabaui Nabitta, na degaga tabbaui ko matau apa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa si lempu cahayana Nabitta sibawa matanna esso, na dega pallawana, hancur matanna esso. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae diona Nabitta de namitti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabage tana. Apa terri tana ko de na apa ko wettunna mate Nabitta. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Makanya itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Maka iya masjid teh salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu berkah. Makanya itu masjid onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkada pada-pada ko boleh ada apa. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na baraka'na tu, atoro aja jena tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadah. Iyana tu ampe engka baca-bacana tau matoa riolo ko melo sompa teh. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega baca, de napahang. Iyaro Abu Bakar tettong riolona itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e na kenro-kenro to monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca na sogi. Umarang warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusu i agamae, nappa imonri pi waramparangnge. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipurino tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Itu ampe tomatoatta riolo de tu napataddengi baca-baca, engka maneng itu. Maccami. Apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, iyano satonga-tonganna buku, iyano satonga-tonganna iye. Iyaro napake mabbura, nasappurui tau malekko e mallempu. Iya ko dottoro na operasi pa. Makkeda tau panrita e. Iya ku ilegga, iya ni tolai ayat, mesa de najaji. Pekko carana pasallengngi, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun, napasallengngi baca-baca. De nateddeng. Ka biasa de bismillah na. Magarusu bammi lo. Yanu asenna langi, yanu asenna nabinna tane, yanu asenna nabinna buku. Ni semarang asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi, apa lah, namuro nabi to yallupai. Iya to matoa riolo namoro nabinna buku ini seto. Magai, ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromae nasanresi Nabitta makkatobba terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, atau melo manre. Yo, po makkokkoe ko engka beppai palenna makkoro nakkeda la ilaha illallah, tappa to lari madde, makkeda setang-setangenni hayye. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu, pede tattutu. Iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutu matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mate. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega apa tutu no, tutu rapa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Allah. Aja tatutu. Tabukkai matatta. Nappa ni ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja natabbat iya datu dibaca. Iya, sappa ro panguppu e ro to dipoleang, Pak, kega alam nasrah, ko pajaba, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai darajatna materru. Iya ko tau masusa-susa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, dega wettunna mangaji, suro ni baca qul huwallahu ahad tellu. Nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nissamo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing? Pole sahabat makkutana, "Khairu a'maluka ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu itamummu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "La tagdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajang, iya mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna sipole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, pakanjaki akhlakmu lokko benemu, nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Makanya kega amala kaminang makessing, iya ku iya apa de bisa di, iya bukan Nabitta nisseng, taparessani gare aleta, kega de tulle mulai, marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jamaah ko masigi, iya natu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama, iya ko makkeda malempu e, padahal yang diuji tau iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya, manessani ko imang, na jama-jamanna. Engka gai materlambat, degaga. Kecuali engka imang ko mai makutte. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko paccecerengi, la tagdab. Jangan ko paccodokangi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jadi iruba iyaro sipa e marejjingnge iruba, iyanaro amala kaminang makessing. Jadi de to tu, jadi makanya maddupa-dupa mo tu laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tau tapi mega sempajang sunnah. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tau mega sempajang sunnah. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de tu gak tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, ya di ko magala millau, aja na gare millau. Iya. Ya iya de taillau manasa de na masekke tau e. Iyanatu na dalle e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, de gaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe, magala mega pabberena, insya Allah, Pak. Lai puju ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai. Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga ongkosokna sarang wale? Mana 7 juta? Nyama panyawana wale edi. Dena bola nengka bolana. Magai nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi jadi yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita gare burung garajae, engka ga makkibuarengngi bola? Hah? Degaga nasaba de sakadaga gunana. Tapi ko engkani ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja ko tari masigi burung mualaf. Apa maki bettuanna aga? Tegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degawa ramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniangeng. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta apa yang ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mo de na mega warampara tappunnai, yang penting masengareng okko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau itu ni cawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang mate, de na paja nasenga. Yo poko tuli sigeri di misi sulla mate. De gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Nih, setengah ini 10 siji. Nih. Mapaseng nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangngi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko diruntuk Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na demo penangkan nanipi siruntuk Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta, pasti de molli Nabitta. Ko de nengka musiruntuk Nabitta, iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama na de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akka pitu tundang dia akan hadir. Akka 10 tundang ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka ganangka molli Nabitta ri laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang, eh Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk melo ka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja ko meko matinro, dikene pitai dosa e, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentuk olokolo, makanya kaum mana Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makkokkoe. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo makna Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu dati 100 tapi jarang. Eko tania pangonroang na cau monroang alena cau tu. 100. Itu pamase. Magai, de namettai paressa. Iya, kongka wakkele bupati menjabat atau pitungngesso mi, de namettai paressa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de namettai paressa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori monri de namettai paressa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na ya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Ya, iya ko madosai, minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amalatta idi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iyako dosa ciddini, iyatopa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda esa neraka ko. Ustaz e to meni atu makkokko na tuli patame ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkeda, pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala mainga sebelum mate. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba'ko. Iyaro napau, iyo ko makkokkoe cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang ni tauwe. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillauwi. Iyako pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kirang ako. Tapi iyako dosa nakibbua ciddina, iyatopa toki narekko de natoba. Jadi iyako madosaki takkibbua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Namakkedani ko agamae, iyako matana i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iyako matana i decemmu naiya dosamu, salama'ko. Iyanaro nillauwi Nabitta, iyako deceng nakibbua paggennakengnga 10, pa maponco'ni umuru'na. Tapi iyako dosa ciddina, iyatopa toki narekko de natoba. Pamasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iyako tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongeng. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibbua dosa. Aja. Aja kama makkeda wangka na pettunenna, ko to ciceng madosa na to makkibbua deceng ciceng, passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawa. Iyako salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya biasa bere selleng. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere selleng iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawa. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka tu ipenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati. Maka mancaji pammasei. Iya lari lappoe Nabitta mancaji syafaati. Jadi iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jadi cicemmi massalawa, engka nati malaika e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika e ko balasan malaika. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaika e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tennia idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni malaika e nammillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doangeng. Engka tu ko hadis e, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi. Illau doangeng tu iyatu. Makkedai Nabitta, iyatu tau bangnge sininna iyatu mangkalingengngi, tania tauwa, serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napakeni, namabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda iyako meko massempajang namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa tenniaji iyatu bangnge makkeda pangolli, iyatu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serri'e, olokolo'e mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan, Itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bang. Tapi jarang tau bang ko de' nako masigi di. Pak, iya tu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya, tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewana. Iya, itu setangnge tu. Ina tu gunana bangnge, na tu ampai ko engka bola masetang-setangeng, bangngi. Iyana tu ampai ko bola bangngi ki ko, na, iya tu ampai ko lette bola baru tauwe ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tauwe engka tau tama-tama, bangengngi supaya jin itu keluar. Iya mi ko de na makanja. Pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, na mo bangku kunrumi na bawa to maseletto. Makko mati tu sitongenna bangngi. Iya ko tau de na kanja teppa na bang, makkedanya setangnge na sianggota. Issella sammu. To dewi tau ko. Situ isi babu jokka. Yo, pokok de metto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Ya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua sesso siwenni. Ini tau namo sandala'na nacekkengi majjenne ni tau to setang. Yo kui di bacanya ya kursi engka mau pia kanenna nenna. Itu kira. Iya. Kemudian, iyana, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaeka mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaeka e jempu inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko ria istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratu mo. Millau Nabitta, de'to namega. Iya ko meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Jumat. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji. Tapi ya salawat e salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta tau panrita makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, yako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkuling. Tapi engka ko kitta'na tau panrita ero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda bammi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu. Dibaca ke-33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, apa lagi tau? Hah? Jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna kan iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro napunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya itu makkeda walau anna Aisyah bintu Muhammad, sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, de tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita, apa sanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tuassir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tollo Jupandang mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa teh mater? Jadi iya sitongenna balu-balu, kanja'na, dena toni tawari. Iya kanja'na. Pak, iya ko Nabitta tu mabbalu, makkedani seko welliangngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okke, berarti modala'na seko e. Siaga mi muala, koro berarti Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Jupandang 50 sabbu, ongkoso'na lokko 10 sabbu, berarti 60 na sabbu modala'na. Pasaro na siaga mi pasaronna. Makkeda 70 mi sabbu welli kadalani. Jadi sia-sia halalakan na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro? Depa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko welli okko Jakarta, seko ongkoso'na. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, siaga mi ta pasaronna. Engka ga pake okko siwa? Degaga. Yang paician no bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei anakta madeceng. Tapi iyana balle polena, makkeda, "Ih, depa gau saro tu kasi, tambai mi cedde," padahal balle pidua ni sarona. Sisenna made tena satalani pale mula balu. Itu gaga koe. Hah? Iya. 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 Nalallu tauwe padahal na makkeda ro de naga de saro, namo modalana de to nadapi, sisenna made tena satalani pale mula balu, padahal telluni napatarala. Akkeppani mabbelle. Caddi meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga. Deto gaga koe. Mani teri gabus. Makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akal-kalasi ya. Jaji depa natarala baleta madosa memenni. Apa engka niatta kalasiangngi pangellie. Deh, de to ga pabbalu makkoro ko mai. De, iya ko de urampei, iya cairi matu. Seri monri, yo ko puraki upodang, upodang mani malaika makkeda peppe memenni, na purana tu upodang. De to mena ni mangkalingai. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, aja ni langga, aja ni acciori, maja nengka tauwe ni acciori, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, pong riolo ko balu-balu na masalah, appitangngi. Nattengngi Nabitta maele lao pasae supaya dena to massusu barang. Yopi di pettamo pi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau de pernah no pasang peja subuh na tadde. Palallu dui. Na maka je kanja rekenna yasengnge dalle, na pura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappaki jaji, engka topa malaika isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Namawai gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan. Engka malaika matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasai ulummu, de na mungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaika makkeda okki bali bolaku na bawa na dalleku, de. Iya ko engka dalle ta kono bali bolata na de napakkekangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi na talleppo otota. Dalle na dengkele, melo nala. Iye, apa de tapassui ko lali celengengnge. Apa iya tu dalle, tappunna iya engka lai titip okko idi, apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangengngi. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de tu yappunna, engka yappunna idi de gaga. Nama parengkalingata, engka mi doccili maka lebba, nama dari tadde parengkalinga. Tenna idi punna anu nappinrangeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Waleppui alena, rewe pe malokko alena. Napaleppanni okko idi. Iya ko anu inreng, iya ko nalai, aja to masussa. Kan makkiro. Napinrangeng manengmi tu. Agami pe yappunna idi, pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Ini reppunna. Iya tu pakkita tenna idi punna, nalemmi Puang Allah Ta'ala. Nasaba dega mappunnai, aga pada rekeo. Kan begitu. Mega apa tu tau nasa aga je ustaz, mapperri-perri je, mandodo dalle, baca nengka muasa mandodo. Rewe no gare rekeng alemu, accammi memenni. Mappamula cammi loppo memeng natara, mappamula gare matatta tarekengi. Siaga meta balukangi mata kanatta. Tacoba gare rekengi. Tasangi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangnge 500 juta. Ya wedding wabbereng. Iya ko mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengi gare, lolonginga e. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding kumeki balu. Pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala, depi gaga kesehatannya. Magi je nangka tuli to maddareke. Nawa-nawai gare. Maka apa tega tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Ya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Tenang kasi bantuan, kasi collo. Mabbulawa lo tarima BLT. Tapi dia coba ko siwa de gaga, de gaga. Manrasa memangi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu caramaku makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau perri madareke, iya ko tau kasi-asi de memang to gaga. Isengnge tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, wega pa itu. Iya nengka bantu accia genna. Nappa nitu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase pi dareke dan tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwae makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, iya ko matinroi. Iya. Kehidupan ini. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka tu tau nasa sukuru moka ustaz, memoka sukuru tapi mega ka tidak. Maja nangka tuli makkeda mega. Iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukuru ko, ko mulle ni manrewe, mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukuru, engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, yani ko de na tanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre mo sibawa minungi. Imonri maneng kan meki lai ditte makkeda engka pa otona to sukkuru. Ai, de tona tuo mota itu ko de otona, Pak. Bahkan iya mitu to manyameng, de'ga otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Ini makkeda kenro ki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iya mitu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamanna iya anu mangoto baru, niga makkeda tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusa naseng kani banna gondolo, engkani anunna de tole kani boe apa, Pak. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak, magi je makkunrai modern ni, makkokko na cicil mana siwita. Itu kaga kodi. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memang i jolo nappa icicil. Aja lalo. Ako mate okoro. Niga me wajai. Siruntuki la kalamau, matakkutanangi makkeda keja pala nomraku nakkeda de'pa naleppa. Aja musappai. Makapui kan. Aja na talokoro. Pede gaga dita, apalagi ke makkunrai, boleanna lakkainna napa sipulung na diki-diki napa sipulung supaya wedding menre umrah kalau sajang. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruq itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko suruh monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladda okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah. Tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda, tau de' nalao. Iya ji anu masalah memang. Laoi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama letting. Langsung kome yawa, iya melo yaceng. Tania tau e melo yaceng, iko malasa ati, Pak, de' niolli ko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de' metto tu nengka nisalahkan tau e, selalu itu memutar ke diri kita. Koni maccenne lokko mi tu idi, iya ko engka tau madeceng, masussa pappeneddimmu, berarti siri ati wappunnai. Na tania tu isuro wajai. Melli te naseng, melli to baru naseng cicil ati. Na tania tu isuro wajai. Maka tega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng, tapolokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni jeta masussa ko engka tau paujaki na tania tu yolo bolana yolo tama suruga. Iya, pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, ya kalau mampu politik, yang pa ya upa-upa, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik e, tette engka balimmu. Jadi maga akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka dan maga nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril mendampingi malaikat, di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz mi. Engka ustaz cia lai buli pajaiwi, pajemma cara mai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat. Makasana manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi, iya idi imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metoje tu tau, de juga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna te maga de. Mainga. Mancaji maka lampe bacana lago-lago cerroko, mapeddi di lakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jambang-jambang, engka tau makai ga rupanna. Engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppa mi cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja je talangsung kama, nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja natapa melo teme. Tatajeng iyaro, apa tu paba, lettu'na lalani matana gili nasangka di tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja talangsung kama, assempajang sunnaki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rakaataini, tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kama engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunna'na sahabat, 30 ayat nabaca nappa roko. Yo pidi tellu ayat, inna a'taina, namanya ro pada tong darung peru, lalu kau sama-sama. Au. De nakenna cidi menne na selesai. Kalau ala to massempajang sunna tuli kajili-jili. De to gaga ko de gaga. Mapparingerang iya. Apa iya na de ni atoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada meko subuh, alengngi kesempatan. Awal waktumu iya tu, de namariga 15 menit, 20 menit, itu de namarigaga. Iya. Imangnge aja namalampe, ko to mabbere jama. Maderri tu iya tu parotes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko maliki yaumiddin, roko ni. Oh, be. Aga mana mubaca, na masa lagu ko je, ko nak ngade lagu ko tu. Nama-nama jare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda to panrita pahakiki, pahakiki bicara, pattasawuf e, tania papikki. Makkeda iya ko makanjai batemu bacai Fatihae nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de namakanja batemu bacai, berarti iyatu tau massempajang riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng moji tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de namakanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya, ku iyaro, Alhamdulillah, lagu. Sisenna iyaro ketiga. Awe. Tapi de to gaga, ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu iya, he. Apa mega ni runtu? De to gaga, ko siwa de gaga, de gaga. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada maneng bateta baca nangkalingai tau, sibawa de nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang iya. Iya, engka itu ko to mancaji, iya, engka demi mancaji imam. Makanya mancaji makmum. Iya, naroko imam, iya, roko ka. Iya, na malessi, malessi to. Iya, kuitanai ka matu, ma malessi, makkeda ka imangnge malessi. Kau kanai. Na urusakku. Iya. Makkero. Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengngi pappeneddingnge, makasiweng insya Allah. Apalagi panitia ta luar biasa. Makkuraga, engkani kipas e, oh, kemana rupanna kipas e, Pak Dakke? Masigi tapi kuncarani pakanjaki. Supaya matennangi. Napakkinragi masigitta. Pak Haji Rukman, napakkenatu ke pakkinragi. Apa engkani mettu nappesan atau pandita? Iya namakkinramo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng pinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya poko massaldoi. Iyanatu panitia ipeppe matu. Iya. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, iga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo batamba pahalana tena ko mimbangnge mutaro. Degaga, Pak. Yo poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng tena manessa tu, muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, itu masigi e, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka mutu dalle'na, bangung moi. Apa tu panitia maka sekke? Poli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu satongkang-tongkang. Padahal engkai die madda 7 juta ko bangngi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala jenne kan. Tapi engka toje jamaah, natajeng metto miro natillau bolana. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yang yallupai, ya kacicang yang kedua ni nasosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De nale gagai ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo puji te sesa, mabbage nasi dos si tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, dega ko okko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassidiwi. Kena mega ricawa mega kena. Aja na pamarenta toli taprotes korupsi, korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Deppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Ih, pokoknya mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya ko tala ni ro, tapi lo bola tak ada na halal. Nanre anakta cia mangkalinga baca. Maka ga tau nasa, "Wae, magi ja anakku na bettala ada ustaz." Iya ko yang parah ni makeddo. Nak boko. Nasa tabaru-barunga ada ko i kappe ulunna anakta nataro pabbaru de na mainga. Masalah inanre we. Idi na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Apa itu to maccarama dia tu to mabbaru. Iya ro ko wae. Oh, makasih. Oh, wae iya ro paposoi. Melo mane werrung ulunna anakna. Kita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangi. Iya tidi makkunrai iya ko de to tasuroi lakkai ta ko mellaui. De na mabbali-bali bija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang jolo lakkeku tutu i jendela laca i tanga e peddengi lampu anu jolo ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparingerra maya. Gitu. Apa mamauluki sipa'na tu Nabitta meyala? Iyaro na makkedaka malempu he. Malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa ladde tu. Mega pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemajasa kaliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena. Iya tu pappelo e de itu natunu manengi pelona. Pasti na biasa apa eko natunu maneng namo timunna natunu to. Jaji iya ri pappelo makkeda iya tu waramparangnge de nianre maneng engka iya biasa. Iko to mappelo na macawe na natunu lima iya pen aja muanre maneng waramparammu apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu pada mi mappelo iya natunu maneng namo timunna mallato. Agguruangeng iyaro. Nappa nipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai cale engka sarangang pajanna. Magi, nateppa iyatu ningerra. Tapi de suroki, Pak. Iya, aja, de suroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, kayak ko massogo, itu isogo de tu namadosa, tamani ranaka. Iya. Na makkedanya hadis, ar-ra'si wal murtasi finnar, tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkedai neraka, itunu pa. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api neraka papaccing. Iya ko madosa wedding toba. Iya, iya. Iya. Tama neraka engka to nasai, mate tu yale, ustaz aja ni todo. Yala bawa ni ko kena bereng, tapi aja ni todo. Sitongenna je pabberena cale tu wedding pasidekka. Yang penting talengi tauwe nappa tapodang. Makkedai engka hajakku millau tulunga tillau doangeng. Mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajatku. Dia nama gaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko Jumai, ke baje. Sappa ki tau kasiasi pitu tasidakkai nappa tasuro millau doang. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai ko Jumai mengalahkan 40 orang alim. Itu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lo sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doang. Maka Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iya tu cale ede na mariga masidekka. Iya mi nasala ko talengi gambara. Iya. Mana kaje karanjeng yang kasih gambarana. Iya. Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Pero Nabitta na makkeda ka matanre siri, de nala gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu telo mammalu, de memang agama la tello matu ko de nialeng. Meka mitai matu. Allah gapperang. Apa iya tu ko yaleng tu tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello tau mammaulu-maulu iya tu. Ya, jadi. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka, degaga. Makanya tu tello mauli e, namo ciddi mi nala tai mariorang itu. Itu ampai mega aga-aga ibawa. Ya kayaknya maka dia manre dia. Magai, sininna sanre ko Nabi tambah barakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Bikin de nengka nabaui Nabi, tanda de gaga tabbaui ko matau apa. Itu karena mulia. Yang kedua, setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa si lempu cahayana Nabi tasiba matanna esso, na dega pallawana, hancur matanna esso. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabi itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae diona Nabi tadi dan mitti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabage tana. Apa terri tana ko dena apa ko waktu mate Nabi. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Maka itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Maka iya masjid teh salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu barakka. Makanya itu masigi onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkada pada-pada ko boleh de napa. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na barakka'na tu atoro aja jena tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadah. Iyana tu ampe engka baca-bacana tau matoa riolo ko melo lo sompa teh. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega baca de napaham. Iyaro Abu Bakar tettong riolona itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu enak kenro-kenro tommonro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri. Mana? Usman macca nasogi. Umar warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusui agamae, nappai monripi waramparangnge. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipuri no tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Itu ampe tomatoatta riolo de tu napataddengi baca-baca, engka maneng itu. Maccami, apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, iyano satonga-tonganna buku, iyano satonga-tonganna iye. Iyaro napake mabbura, nasappurui tau malekkoe malempu. Iya ko dottoro na operasi pa. Makkeda tau panritae, iya ku ilegga iya ni tolai ayat, mesa de najaji. Pekko carana pasallengngi, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, napasallengngi baca-baca. De nateddeng. Ka biasa de bismillah na. Nagarusu bammi lo. Yanu asenna langi, yanu asenna nabinna tane, yanu asenna nabinna buku. Ni semanang asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi apa lah, namurung nabi to yallupai. Iya to matoa riolo namurung nabinna buku ini seto. Magai ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromai nasanresi Nabitta makkatobba terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, atau melo manre. Yo, makkokkoe ko kabeppai palenna makkoro nakatolari makkeda seta-seta. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu, pede tattutu. Iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutu matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mate. Jadi aja tattutu mata ko millau doang, mega apa tutu no, tutu rapa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Allah. Aja tatutui. Tabukkai matatta. Nappa ni ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja na tabbat yada tuli ibaca. Iya, sappa ro panguppu ero tuli poleang, Pak, kega alam nasrah, ko pajaba, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai darajatna materru. Iya ko tau masusa-susa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, dega wettunna mangaji, suro ni baca qul huwallahu ahad tellu. Nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing? Pole sahabat makkutana, "Khairu a'maluka ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu itamummu." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "La taghdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajang, iya mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna si pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, pakanjaki akhlakmu lokko benemu, nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Makanya kega amala kaminang makessing, iya ku iya pada bisa ge. Iya bukan Nabitta nisseng. Taparessani gare aleta, kega de tulle mulai. Marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jamaah ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jamaah. Iya ko makkeda malempu e. Padahal yang diuji tau iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya. Manessani ko imang, na jama-jamanna. Engka gai materlambat? Degaga. Kecuali engka imang ko mai makutte. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko paccecerengi, la taghdab. Jangan marah. Iya ko paccodokangi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jadi irubah iyaro sifat e marejjingngi rubah, iyanaro amala kaminang makessing. Jadi de to tu jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnah. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tauwe mega sempajang sunnah. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de itu gak tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, iyami ko magala millau, aja na gare millau. Iya. Ya, iya de taillau manassa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe, magala mega pabberena te, insya Allah, Pak. Lai puji ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai? Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga ongkosokna sarang wale? Mana 7 juta. Nyama panyawana wale e di. Dena bola nengka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi, jadi yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita gare burung garajae, engka ga makkibuarengngi bola? Hah? Degaga, nasaba de sekkedaga gunana. Tapi ko engkani ko masigi itu mualaf ni. Taniana burung gereja ko tari masigi burung. Apa maki bettuanna aga? Tegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniangeng. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta apa yang ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mode na mega waramparang tappunnai, yang penting masengareng ko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau itu micawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang mate, de napaja nasengaki. Yo poko tuli sigari gini sessulla mate. De gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Nih, setengah 11. Nih. Mapaseng, nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki, nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nanippi siruntu Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta, pasti de molli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta, iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama na de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akka pitu tundang dia akan hadir. Akka 10 tundang ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka ganangka molli i Nabitta ri laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang, eh Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk melo ka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja ko meko matinro, ni bikene pitai dosa e, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Bikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentu olokolo, makanya kau mana Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makokoa. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo makna Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak, itu di umurta maponco, 60 atau 70. Kamu dati 100 tapi jarang. Yako tania pangonroang na cau monroang alena cau tu. 100. Itu pamase. Magai, de namettai paressa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de namettai paressa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de namettai paressa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori monri de namettai paressa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na ya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Ya, iya ko madosai, minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iya ko dosa ciddini, iya topa ni yoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na maka desa neraka ko. Ustaz itu meni atu makkokko na tuli patame ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkeda, pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala mainga sebelum mati. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba ko. Iyaro napau, iyo ko makkokko cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang ni tauwe. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillauwi. Iyako pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kirang ako. Tapi iyako dosa nakibbua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iyako madosaki takkibbua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Namakkanani ko agamae, iyako matana i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iyako matana i decemmu naiya dosamu, salama'ko. Iyanaro nillauwi Nabitta, iyako deceng nakibbua, paggennakengnga 10, pa maponco'ni umuru'na. Tapi iyako dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pamasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iyako tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongeng. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibua dosa. Aja. Aja kamu makkeda wangka na pe tunenna, ko to cica madosa na to makkibua deceng cica ma pasaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawa. Iyako salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya biasa bere salam. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere salam iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka to ipenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati. Maka mancaji pammasei. Iya lari leppoe Nabitta mancaji syafaati. Jadi iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jadi cicengni massalawa, engka nati malaika'e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika'e ko balasan malaikat. Iyana tu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa lokko tau massalawa lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaika'e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tennia idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni, malaika'e na millauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doangeng. Engka to ko hadis, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi. Illau doangeng tu iyatu. Makkedai Nabitta, iyatu tau bangnge sininna iyatu mangkalingengngi, tania tauwa, serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah, napakemi, namabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappaseng ladde, makkeda iya ko meko massempajang namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa tenniaji iyatu bangnge makkeda pangolli, iyatu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie, olokolo'e mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan, itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de nako masigi edi. Pak, iyatu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na de gaga aya tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewana. Iya, itu setang itu. Ina tu gunana bangnge, na tu ampai ko engka bola masetang-setangeng, bangngi. Ina tu ampai ko bola bangngi ko, na, iya tu ampai ko lette bola baru tau ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tau engka tau tama-tama, bangngi. Supaya jin itu keluar. Iya mi ko de na makanja. Pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrumi na bawa to maseletto. Makko mati itu sitongenna bang. Iya ko tau de na makanja teppa na bang, makkedanya setangnge na sianggota. Issella sammu. To dewi tau ko. Situ bamu jokka. Yo, poko de memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Ya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua siesso siwenni. Ini tau namo sandala'na nacekkengi majjenne ni tau to setang. Yo kui dibacanya ya kursi engka mau pia kanenna nenna. Itu iya. Kemudian, iya, nah, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaika mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaika jempu inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko ria istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. 100 mo millau Nabitta, de'to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akka 100 tabaca salawat ko wenni Jumat. Idi mani bawang salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah, jaji. Tapi iya salawat e, salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta, tau panrita makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iyako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkuling. Tapi engka ko kitta'na tau panrita ero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu. Dibaca ke-33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, apa lagi tau? Hah? Jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna kan iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dallelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe? Makanya itu makkeda walau anna Aisyah bintu Muhammad, sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yaccori, sipa'na jamo taccori maneng. Pak, de tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita, apa sanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama'ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tu'assir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tollo Juppandang mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa te mater? Jadi iyaro sitongenna balu-balu e kanja'na, bene toni tawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okko, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De' nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Juppandang 50 sabbu, ongkoso'na lokko 10 sabbu, berarti 60 sabbu modala'na. Pasarona siaga mi pasarona. Makkeda 70 mi sabbu welli kadalani. Jadi sia-sia hallalakeng na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedangi attawamuki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro? De'pa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko welliang ko Jakarta, seko ongkoso'na. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, siaga meta pasaronna. Engka ga pake yoko siwa? Degaga, yang paician nobo sie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei ana'ta madeceng. Tapi iya nabelle polena, makkeda, "Ih, de'pa gau saro tu kasi. Tambai cedde," padahal malleppi dua ni sarona. Sisenna ma de' tena satalani pale mula balu. De'to gaga koe. Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal na makkeda de' naga de' saro, namo modalana de' to nadapi. Sisenna ma de' tena satalani pale mula balu. Padahal tau ni napatarala. Akkeppani mabbelle. Caddi meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga. De'to gaga koe. Mani teri gabus. Makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akkala-kalasi ya. Jaji de'pa natarala baleta madosa memenni. Apa engka nia takkalasiangngi pangellie. Deh, de'to ga pabbalu makkoro ko mai. Deh, iya ko de' urampei, iya cairi matu. Seri monri, yo poko puraki upodang, upodang mani mama malaika, makkeda peppe memang ni, napura natu upodang. De'to mena ni mangkalinga. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, aja ni langga, aja ni accuri, maja nengka tauwe mi accuri, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, ponrioloi ko balu-balu na masalah, appitangngi. Nattengngi Nabitta maele lao pasae supaya de'na to massusu barang. Yopi di pettamopi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau de'pa nano pasang paja subuh na tadde. Palellu dui. Namaka je kanja rekeng na yasengnge dalle, napura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappa ki jaji, engka topa malaika isuro bagi, de' namungkin salah bagi. Namawai gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan. Madeceng maja itetapkan, engka malaika matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasai ulummu, de' namungkin sisele dalle'mu siba dalle'na tauwe. De' nengka nasala antara malaika makkeda ki bali bolaku nabawa na dalle'ku, de'. Iya ko engka dalle'ta kono bali bolata na de' napakkekangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi natalleppu otota, dalle'na dengkele, melo nala. Iye, apa de' tapassui ko lali celengengnge. Apa iya tu dalle tappunnai engka lai titip okko idi, apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangengngi. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de' tu yappunnai, engka yappunnai di de' gaga. Nama parengkalingata, engka mi doccili maka lebba, na maderri tadde parengkalinga. Tenna idi punna anu nappinrangeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Polokkui alena rewe pe malokko alena. Napaleppanni okko idi. Iya ko anu yinreng, iya ko nalai aja to masussa. Kan makkiro. Napinrangeng manengmi tu. Agami pe yappunnai idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Ini reppunne. Iya tu pakkita tennia idi punna, nalemmi Puang Allah Ta'ala. Nasaba de'ga mappunnai, aga paddarekeo. Kan begitu? Mega apa tu tau nasa aga je ustaz, mapperri-perri je, madodo dalle, maja na kamu asa madodo. Rewa no gare rekeng alemu, accammi memenni. Mappamula cammi loppo memeng natala, mappamula gare matatta tarekengngi. Siaga meta balukangngi mata kanatta. Tacoba gare rekengngi. Tasangngi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangnge 500 juta. Weddinni wabbereng. Iyako mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengngi gare, lolonginga. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding ko meki balu, pasti de' nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, de'pi gaga kesehatangnge. Magi je nangka tuli to maddareke. Nawa-nawai gare. Maka apa tega tau maka dareke, nasa to maperri-perri je. Iya tona lasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Engka si bantuan, engka si collo. Mabbulawang lo tarima BLT. Tapi de' to ko siwa, de' gaga, de' gaga. Manrasa memangngi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu ceramaku makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iyako tau perri madareke, iyako tau kasi-asi de' memang to gaga. Misalnya tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, wega pa itu. Iyana engka bantuan cia genna. Nappani tu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase pi dareke, nang tau kasi-asi, tapi de' gaga ko, de' gaga. Iya tau siwa ya, makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, iya ko matinroi. Iya. Kehidupan ini. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka to tu tau nasa sukuru moka ustaz, memoka sukuru tapi mega ka tidak. Maja nangka tuli makkeda mega. Iya kuncina, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukuru ko, ko mulle ni manrewe, mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukuru, engka pa motoroku, namo de' ta motoro tuo tokki. Namo de' ta moto tuo tokki, yani ko de' natanre de' tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre mo sibawa minungi. Imonri maneng kan meki lai dikke makkeda engka pa otona to sukkuru. De' tona tuo mota itu ko de' gaga otona, Pak. Bahkan iyami tu tau manyameng de' gaga otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Ini makkeda kenroki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iyami tu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamana iyanu mangoto baru, niga makkeda tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusa naseng kani banna gondolo, engka ni anunna de' tole kani boe apa, Pak. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak, magi je makkunrai modern ni, makkokkoe nacicil maneng siwita. Itu gaga kodi. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memang i jolo nappa icicil. Aja lalo. Ako mate okkoro, niga me wajai. Siruntuki la kalamau, matakkutanangi makkeda, "Kega pala nomraku?" Nakkeda, "De'pa naleppa." Aja musappai. Makapui kan. Aja na talokkoro. Pede gaga dita, apalagi ke makkunrai. Boleanna lakkaina napa sipulung na diki-diki, napa sipulung supaya wedding menre umrah kalau sajang. Magai? Dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruk itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladda okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah. Tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda, tau de' nalao. Iya, iya, no masalah memang. Lawi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Letting. Langsung kome yawa, iya melo yaceng. Tania tau e melo yaceng, iko malasate, Pak, deni olli ko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka disalahkan tau e, selalu itu memutar ke diri kita. Tuli maccengnge lokko mi tu idi, Iya ko engka tau madeceng, masussa papeneddimmu, berarti siri ati iya wappunnai. Na tania tu isuro wajai. Melli te naseng, melli to barian naseng cicing ati. Na tania tu isuro wajai. Makkero. Maka tega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madecetta, polokko tu amala'na iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni jeta masussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana, yolo tama suruga. Pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, ya kalau mampu politik, yang pa ya upa-upa, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tata engka balimmu. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga nabitta, siaga sussa noloi. Padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung. Malaikat Jibril mendampingi malaikat. Di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz mi. Engka ustaz cia lai buli pajaiwi, pajai macara mai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat. Makasanya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi iya di imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metoje tu tau, de juga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna te maga de. Tapi engka metoje tu ima de to namainga. Mancaji mama kalampe bacana lago-lago cerroko, mapeddi di rakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jambang-jambang, engka tau makai garupanna. Engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppa mi cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja kita langsung kama, nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja natapa melo teme. Tatajeng iyaro, apa tu paba, lettu'na lalani matana gili, nasangka di tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja talangsung kama assempajang sunnaki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini. Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunnana sahabat ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yopi di tellu ayat, inna atena, namanya ro pada tong darum peru. Awe. De nakenna cidi menne na selesai. Kalau ala to massempajang sunna tuli kajili-jili. De to gaga ko de gaga. Mapparingerrang iya. Apa iya na de niatoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada meko subuh, alengi kesempatan. Awal waktumu iya tu, de na mariga 15 menit, 20 menit, itu de na marigaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Maderri tu iya tu parotes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko maliki yaumiddin, roko ni. Oh, deh. Aga mana mubaca, na masa lago ko je, ko nak de lago ko tu. Nama nama jare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau panrita pahakiki, pahakiki bicara, pattasawuf e, tania pappikki. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng muji tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de na makanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya ku iyaro, alhamdulillah, lagu. Sisenna iyaro ketiga. Awe. Tapi de to gaga ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu iya he. Apa mega ni runtu? De to gaga ko siwa de gaga, de gaga. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada maneng bateta baca nangkalingai tau, sibawa de nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang iya. Iya, engka itu ko to mancaji, iya, engka demi mancaji imam. Makanya mau mancaji makmum. Iya, naroko imam, iya, roko ka. Iya, na malessi, malessi to. Iya, pitane ka matu, mau malessi, makkeda ka imamnya malessi. Kau kana ini. Na urusakku. Makkero. Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iyako to mabbicara agama, taratoro. Iyako manyamengngi pappeneddingnge, makasiweng insyaallah. Apalagi panitiata luar biasa. Makkuraga, engkani kipas e, oh, kemana rupanna kipas e padake. Masigi tapi carane pakanjaki. Supaya matennangi. Napakkinragi masigita. Paji rupana paknatu ke pakkinragi. Apa engkani metto napasang atau pandita. Iya namakkinramo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajara pinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya pokok massaldoi. Iyanatu panitia ipeppe matu. Iya. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, iga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo batamba pahalana tena ko mimbangi mutaro. Degaga, Pak. Iyo, poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng tena manessa tu, muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, iyatu masigi e, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka motu dalle'na, bangung moi. Apa tu panitia maka sekke? Poli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu satongkang-tongkang. Padahal engkai die madda 7 juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala jenne kan. Tapi engka toje jamaah, natajeng metto miro natillo bolana. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yang yallupai, ya kacicang yang kedua ini nasosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De nale gagai ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo puji te sesa, mabbage nasi dosi tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, dega ko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassini. Kena mega bicara mega kena. Aja na pemerintah toli taprotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Deppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Ih, okko mero mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya, iya ko tala ni ro, tapi lo bola tak aja nah halal. Nanrei anakta cia mangkalinga baca. Maka ga tau nasa, "Wae, magi anakku na bettala ada ustaz." Iya ko yang parani makaddo, nak boko. Nasa tawerru-werrung ada ko i keppe ulunna anakta nataro pabbaru de na mainga. Masalah inanrewe. Idi na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Apa itu to maccarama dia tu to mabberru. Iyaro ko wae. Oh, makasih. Oh, wae iyaro paposoi. Melo mane werrung ulunna anakna. Kita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangi. Iya tidi makkunrai iya ko de to tasuroi lakkai takoi. De na mabbali-bali bija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang jola ke ku tutu i jendela laca i tanga e peddengi lampu anu jolo ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparingerra maya. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta miala, iyaro na malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa ladde tu, mega pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemajasa taliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkale barakeng alena, iya tu pappelo e de itu natunu manengi pelona. Pasti na biasa apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji iyaro di pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de nianre maneng. Iko to mappelo na macaru lima yappenni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu. Pada mi pappelo iya natunu maneng, namo timunna mallatto. Agguruangeng iyaro. Nappa nipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Itu ampai caleg engka serangan pajarna. Magi? Nateppa iyatu ningerang. Tapi de usuroki, Pak. Iya, aja, de usuro. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, kayak ko massogo, itu isogo de tu namadosa, tama mi ranaka. Iya. Na makkedanya hadis, ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkeda naraka, itunu pa. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api naraka papaccing. Iya ko madosa, wedding toba. Iya, iya. Iya. Tama naraka engka to nasai, mate tu yale, ustaz aja nitoddo. Yala bawani ko kena bereng, tapi aja nitoddo. Sitongenna je pabberena caleg tu wedding pasidekka. Yang penting talengngi tauwe nappa tapodang. Makkedai engka hajakku millau tulungnga, tillau doangengnga. Mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajatku. De namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko Jumai, ke baje. Sappaki tau kasiasi pitu tasidakkai nappa tasuro millau doangengngi. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai ko Jumai mengalahkan 40 orang alim. Iyatu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lao sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doangeng. Makkeda Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iyatu caleg e de namariga massidekka. Iyami nasala ko talengngi gambara. Iya. Mana kaje karanjeng yang kasih gambarana. Iya. Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Iyaro Nabitta na makkeda matanre siri, de nala gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu telo mammalu, de memang naga mala tello matu ko de nialeng. Meka mitai matu. Allah. Apa iya ko iya lettu tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello. Iyaro. Jadi. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello mauli e, namo ciddi mi nala tai mariorang itu. Iyatu ampai mega aga-aga ibawa, iya kayaknya makkeda di menanre dia. Magai, sininna sanre okko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Bikin de nengka nabaui Nabitta, degaga tabbaui ko matau apa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa si lempu cahayana Nabitta sibawa matanna esso, na dega pallawana, hancur matanna esso. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tuh bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae diona Nabitta de namitti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabaje tana. Apa terri tana ko de na apa ko wettunna mate Nabitta. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Makanya itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Maka iya masjid teh salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu berkah. Makanya itu masigi onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkada pada-pada ko boleh de napa. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na baraka'na tu atoro aja jena kamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadah. Iyana tu ampe engka baca-bacana tau matoa riolo ko melo sompa teh. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega baca de napaham. Iyaro Abu Bakar tettong riolona itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu enak kenro-kenro tommonro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca nasogi. Umar warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusu i agamae, nappai monri pi waramparangnge. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipuri no tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Itu ampe tomatoatta riolo de tu napataddengi baca-baca, engka maneng itu. Maccami. Apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, iyano satonga-tonganna buku, iyano satonga-tonganna iye. Iyaro napake mabbura, nasappurui tau malekkoe mallempu. Iya ko dottoro na operasi pa. Makkeda tau panritae. Iya ku ilegga iya ni tolai ayat, mesa de najaji. Pekko carana pasallengngi, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, napasallengngi baca-baca. De nateddeng. Ka de sedde bismillahna. Nagarusu bammi lo. Yanu asenna langi, yanu asenna nabinna tane, yanu asenna nabinna buku. Ni semarang asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi, apa lah, namuro nabi to yallupai. Iya to matoa riolo namoro nabinna buku ini seto. Magai, ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromae nasanresi Nabitta makkatobba, terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, atau melo manre. Yo, po makkokkoe ko engka beppai palenna makkoro nakkeda la ilaha illallah tappa to lari makkeda setang-setangenni hayya. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu pede tattutu. Iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutui matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mate. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega apa tutu no, tutu rapa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Allah. Aja tatutui. Tabukkai matatta. Nappa ni ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja natabbat iya datu dibaca. Iya, sappa ro panguppu ero to dipoleang, Pak, kega alam nasrah, ko pajaba, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai darajatna materru. Iya ko tau masusa-susa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala dega wettunna mangaji, suro ni baca qul huwallahu ahad tellu. Nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing. Pole sahabat makkutana, "Khairu a'maluka ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "La taghdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajang, iya mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna sipole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, pakanjaki akhlakmu lokko benemu, nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Makanya kega amala kaminang makessing, iya ku iya pa de bisa ge. Iya bukan Nabitta nisseng. Taparessani gare aleta, kega de tulle mulai. Marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jamaah ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama, iya ko makkeda malempu e. Padahal yang diuji tau, iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya, manessani ko imang, na jama-jamanna. Engka gai materlambat, degaga. Kecuali engka imang ko mai makuttu. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko paccecerengi, la taghdab. Jangan marah. Iya ko paccodokangi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jaji iruba iyaro sifat e marejjingnge iruba, iyanaro amala kaminang makessing. Jaji de to tu jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnana. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tauwe mega sempajang sunnana. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de tu gak tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, yadi ko magala millau, aja na gare millau. Iya. Ya, iya de taillau manassa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe, magala mega pabberena te, insya Allah, Pak. Lai puju ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai? Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga ongkosokna sarang wale? Manna 7 juta. Nyameng pa nyawana wale e di. Dena bola nengka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi, jadi yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita gare burung garajae, engka ga makkibuarengngi bola? Hah? Degaga, nasaba de sekkedaga gunana. Tapi ko engkani ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja ko tabe masigi burung mualaf. Apa maki bettuanna aga? Tegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniangeng. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta akan ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mo de na mega waramparang tappunnai, yang penting masengareng ko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau itu ni cawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang mate, de na paja nasenga. Yo poko tuli sigerri gini sessulla mate. De gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Nih, setengah ni 11. Nih. Mapasenga. Nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki, nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nanippi siruntu Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta, pasti de molli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta, iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama na de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akka pitu tundang dia akan hadir. Akka 10 tundang ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka ga nengka molli Nabitta ri laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang, eh Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk meloka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, ni dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentu olokolo, makanya kau mana Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makkokkoe. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo makna Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Hanya kuantitas. Pak, itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu dati 100 tapi jarang. Yako tania pangonronna cau monrong alena cau tu. 100. Itu pamase. Magai, de namettai paressa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de namettai paressa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de namettai paressa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori monri de namettai paressa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na ya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Ya iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iyako dosa ciddini, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda esa neraka ko. Ustaz e to meni atu makkokkoe na to dipatama ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkada, pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala mainga sebelum mate. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba ko. Iyaro napau, iyo Puang ko cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang tauwe. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillauwi. Iyako pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kirang ako. Tapi iyako dosa nakibbua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iyako madosaki takkibbua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Namakkedani ko agamae, iyako matana'i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iyako matana'i decemmu naiya dosamu, salama'ko. Iyanaro nillauwi Nabitta, iyako deceng nakibbua paggennakengnga 10, pa maponco'ni umuru'na. Tapi iyako dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pammasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iyako tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongeng. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibbua dosa. Aja. Aja tama makkeda wangka na pe tunenna, ko to ciceng madosa na to makkibbua deceng ciceng, passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iyako salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya biasa bere salam. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere salam iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka tu ipenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati. Maka mancaji pammasei. Iya lari lappoe Nabitta mancaji syafaati. Jadi iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jadi cicengni massalawa, engka nati malaika lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika e ko balasan malaika. Iyana tu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaika e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tennia idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni malaika e nammillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doang. Engka tu ko hadis, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi. Illau doang tu iyatu. Makkedai Nabitta, iyatu tau bangnge sininna iyatu mangkalingengngi, tania tauwa, serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napakeni, namabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda iyako meko massempajang namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa tenniaji iyatu bangnge makkeda pangolli, iyatu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie, olokolo'e mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan, itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de nako masigi di. Pak, iyatu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na de gaga aya tapala, bawani. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro to bangi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewana. Iya, itu setan itu. Ina tu gunana bangi, na tu ampe kongka bola maseta-setangan, bangi. Ina tu ampe ko bola bangi ko, na, iya tu ampe ko lette bola baru tau e ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tau e engka tau tama-tama, bangangi. Supaya jin itu keluar. Iya mi ko de na makanja. Pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, na mo bangku kunrumi na bawa to maseletto. Makko mati tu sitongenna bangi. Iya ko tau de na makanja teppa na bang, makkedanya setangnge na sianggota. Issella sammu. To dewi tau ko. Sikolisi babu jokka. Yo, pokok de memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Ya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua sesso siwenni. Ini tau namo sandala'na nacekkengi majjenne ni tau to setang. Yo kui di bacanya ya kursi engka mopi akananna nanna. Itu, iya. Kemudian, iya nak, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawat e, selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawat e tania malaika mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaika e jempu inappa nalaporo ko nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri nabitta, makkeda nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko riya istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratumo. Millau nabitta, de'to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Jumat. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji. Tapi ya salawat e salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta tau panrita makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iyako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkuling. Tapi engka ko kitta'na tau panrita ero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, dia nakkeda Allahumma salli, makkeda bammi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu. Dibaca ke 33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, tak lagi tau. Nah. Jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna kan iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya itu makkeda, "Walau anna Aisyah bintu Muhammad," sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, de tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita, apa sanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tuassir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tollo Juppandang mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa teh mater? Jadi iya sitongenna balu-balu e kanja'na, dena toni tawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okke, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Juppandang 50 sabbu, ongkoso'na lokko 10 sabbu, berarti 60 na sabbu modala'na. Pasaro na siaga mi pasaronna. Makkeda 70 mi sabbu welli kadala ni. Jadi sia-sia halalakan na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro? Depa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko welli okko Jakarta seko ongkoso'na. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, isiami ta pasaronna. Engka ga pake okko siwa? Degaga. Yang paician no bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei anakta madeceng. Tapi iya nabelle polena, makkeda, "Ih, depa gau saro tu kasi." Tambai cedde, padahal malleppi dua ni sarona. Sisengnga made te, satalani pale mula balu. Deto gaga koe? Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal na makkeda de naga dewa saro, namo modalana de to nadapi. Sisenna made te nasatalani pale mula balu. Padahal tellu ni napatarala. Akkeppani mabbelle. Cadde meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga. Deto gaga koe? Mani teri gabus. Makkedaki supaya maega ini tatauwe berarti akkala-kalasi ya. Jaji depa natarala baleta madosa memenni. Apa engka nia takkalasiangngi pangellie. Teh, deto ga pabbalu makkoro ko mai. De, Iya ko de urampei, iya cairi matu. Esso ri monri, yo poko puraki upodang, upodang mani malaika, maka dapat pe memang ni, napurana tu upodang. Itu memang ni, mangkalingai. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, aja ni langga, aja ni accuri, maja nengka tauwe ni accuri, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, ponrioloi ko balu-balu na masalah, appitangngi. Nattengngi Nabitta maele lao pasae supaya de'na to massusu barang. Yopi di pettamopi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau de pernah no pasang paja subuh na tadde. Palellu dui. Namaka je kanja rekeng na yasengnge dalle, napura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappaki jaji, engka topa malaika isuro bagi, de namungkin salah bagi. Namawai gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan, madeceng maja ditetapkan, engka malaika matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasai ulummu, de namungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaika e makkeda okki bali bolaku nabawa na dalleku, de. Iya ko engka dalle ta kono bali bolata na de napakkekangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi na talleppu otota, dallena dengkele e melo nala. Iye, apa de tapassui ko lali cellengengnge. Apa iya tu dalle e tappunnai engka lai titip okko idi, apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangeng. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de tu yappunnai, engka yappunnai di degaga. Nama parengkalingata, engkami de cili maka lebba, nama dari tadde parengkalinga. Tenne di punna anu nappinrangeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda inna lillahi wa inna ilaihi. Walokkui alena rewa pe malokko alena. Napaleppanni okko idi. Iya ko anu inreng, iya ko nalai aja to masussa. Kan makkiro. Napinrangeng manengmi tu. Agami pe yappunnai idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Ini reppunne, iya tu pakkita tenne di punna, nalenni Puang Allah Ta'ala. Nasaba dega mappunnai, aga pada rekeo. Kan begitu. Mega apa tu tau nasa aga je ustaz, mapperri-perri je, madodo dalle, maja nengka muasa madodo. Rewa no gare rekeng alemu, accammi memang ni. Mappamula cammi loppo memang natala, mappamula gare matatta tarekeng. Siaga meta balukangi mata kanatta. Tacoba gare rekeng. Tasangi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangnge 500 juta. Weddinni wabbereng. Iya ko mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengi gare, lolonginga e. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding kumeki balu. Pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala depi gaga kesehatannya. Magi je nangka tuli to maddareke. Nama-nama gare. Maka apa tega tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Ya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Tenang kasi bantuan, nang kasi collo. Mabbulawa lo tarima BLT. Tapi dia coba ko siwa degaga, degaga. Manrasa memangi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu cara mako makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau perri madareke, iya ko tau kasi-asi de memang to gaga. Isengnge tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, wega pa itu. Iya nengka bantu accia genna. Nappani tu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase pi dareke nang tau kasi-asi, tapi degaga ko degaga. Iya tau siwae makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, iya ko matinroi. Iya. Kehidupan ini. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka tu tau nasa sukuru moka ustaz, memoka sukuru tapi mega ka tidak. Maja nangka tuli makkeda mega. Iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukuru ko, ko mulle ni manrewe, mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukuru, engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, yani ko de na tanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre mo sibawa minungi. Imonri maneng kan meki lai dikke makkeda engka pa otona to sukkuru. Ai, de tona tuo mota itu ko de otona, Pak. Bahkan iya mitu tau manyameng de otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Ini makkeda kenro ki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iya mi tu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamanna iyanu mangoto baru, niga makkeda tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusa naseng kani banna gondolo, engkani anunna de tole kani boe apa. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak magi je makkunrai modern ni, makkokko na cicil mana siwita. Itu kaga kodi. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memang i jolo nappa icicil. Aja lalo. Ako mate okoro. Niga me wajai. Siruntuk ki lakalamau, matakkutanangi makkeda keja pala nomraku nakkeda de pernah leppa. Aja musappai. Makapui kan. Aja na talokoro. Pede gaga dita, apalagi ke makkunrai. Boleanna lakkaina napa sipulung na diki-diki napa sipulung supaya wedding menre umrah kalau saya jangan. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruk itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko suruh monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladda okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah. Tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda, tau de nalo. Iya ji anu masalah memang. Lawi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, na posting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Letting. Langsung kome yawa, iya melo yaceng. Tania tau e melo yaceng, iko malasa ati, Pak, de niolli ko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka ni salah kata we, selalu itu memutar ke diri kita. Tuli maccenneng lokko mi tu idi. Iya ko engka tau madeceng, masussa pappenedding, berarti siri ati wappunnai. Na tania tu suro wajai. Melli te naseng, melli to barian naseng cicil ati. Na tania tu suro wajai. Makkero. Maka tega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng. Tapolokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni jeta masussa ko engka tau paujaki na tania tu yolo bolana yolo tama suruga. Iya, pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, ya kalau mampu politik, yang pa ya upa-upa, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tata engka balimmu. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril mendampingi malaikat. Dimanapun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz ni. Engka ustaz cia lai buli pajaiwi, pajai macara mai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat. Makasanya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi iya idi imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metoje tu tau, de juga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna te maga de. Tapi engka metoje tu ima de to namainga. Mancaji mama kalampe bacana lago-lago cerroko, mapeddi dirakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jambang-jambang, engka tau makai ga rupanna. Engka tau dolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppa mi cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja je talangsung kama, nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja natapa melo teme. Tatajeng iyaro. Apa tu pabala tu nalala ni matana gili nasangka di tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja talangsung kama assampajang sunna ki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini. Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunna nasaba ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yo pidi tellu aya, inna atena, namanya pada tunda rumpa dulu. Lalu sama-sama. Au, he. De nakenna cidi manne na selesai. Kalau ala tau massempajang sunna tuli kajili-jili. De'to gaga ko de gaga. Mapparingerrang iya. Apa iya na de ni atoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada meko subuh, palengi kesempatan. Awal waktumu iya tu, dena mariga 15 menit, 20 menit, itu dena marigaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Maderri tu iya tu protes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko Maliki yaumiddin, roko ni. Oh, deh. Aga mana mau baca, na masa lagu ko je, tu nak ngade lagu ko tu. Nama-nama kere. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda to pandita pahakiki, pahakiki bicara, mata sopu, tanya papikki. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng muji tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de na makanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya ku iyaro, alhamdulillah, lagu, sisenna iyaro ketiga. Awe. Tapi de to gaga ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu iya he. Apa mega ni runtu? De to gaga ko siwa de gaga, de gaga. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, apa pada-pada maneng bateta baca nangkalingai tau, siba de nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang iya. Iya, engka itu ko to mancaji, iya, engka demi mancaji imam. Makanya mancaji makmum. Iya, naroko imam, iya, roko ka. Iya, na malessi, malessi to. Iya, kuitanai ka matu, ma malessi, makkeda ka imamnya malessi. Kan kana ini. Na urusakku. Iya. Makkero. Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengi pappeneddingnge, makasiweng insya Allah. Apalagi panitiata luar biasa. Makkuraga, engkani kipas e, oh, kemana rupanna kipas e, Pak Dake? Masigi tapi kuncarani pakanjaki. Supaya matennangi. Napakkinragi masigitta. Pak Haji Rukman, napakkenatu ke pakkinragi. Apa engkani mettu nappesan atau pandita? Iya namakkinramo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng pinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya, pokok massaldoi. Iyanatu panitia ipeppe matu. Iya. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, iga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo batamba pahalana tena ko mimbangnge mutaro. Degaga, Pak. Iya. Yo poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng tena manessa tu, muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, itu masigi e, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka mutu dalle'na, bangung moi. Apa tu panitia maka sekke? Poli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu satongkang-tongkang. Padahal engkai dia madda 7 juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala jenne kan. Tapi engka toje jamaah, natajeng metto miro natillau bolana. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yang yallupai, ya kacicang yang kedua ni nasosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De nale gagai ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo puji te sesa, mabbage nasi dos tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, dega ko okko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassidiwi. Kena mega bicara mega kena. Aja na pamarenta toli taparotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Deppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Ih, pokoknya mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya ko tala ni ro, tapi lo bola tak ada nahan lah. Nanre anakta cia mangkalinga baca. Maka ga tau nasa wae magi anakku na bettala ada ustaz. Iya ko yang parah ni makeddo. Nak bo nasa tawaru-warung ada ko i keppe ulunna anakta nataro pabbaru dena mainga. Masalah inanre we. Ini na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Apa itu to maccarama dia tu to mabbaru. Iyaro ko wae. Oh, makasih. Oh, wae iyaro paposoi. Melo mane werrung ulunna anakna. Kita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangi. Iya tidi makkunrai iya ko de to tasuroi lakkai ta ko mellaui. De na mabbali-bali bija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang jola ke ku tutu i jendela laca i tanga e peddengi lampu anu jolo ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparingerra maya. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta miyala? Iyaro na makkedaka malempu he. Malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa ladde tu. Mega pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemajasa taliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena. Iya tu pappelo e de itu natunu manengi pelona. Pasti na biasa apa eko natunu maneng namo timunna natunu to. Jaji iya ri pappelo makkeda iya tu waramparangnge de ni anre maneng engka iya biasa. Iko to mappelo na macawe na natunu lima yakkenni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu. Pada mi mappelo iya natunu maneng namo timunna mallatto. Agguruangeng iyaro. Nappa nipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai caleg engka serangan pajanna. Magi? Nateppa iyatu ningerang. Tapi de usuroki, Pak. Iya, aja, de usuroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, kayak ko massogo, itu isogo de tu namadosa, tama ni ranaka. Iya. Na makkedanya hadis, ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkedai neraka, itunu pa. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api neraka papaccing. Iya ko madosa wedding toba. Iya, iya. Iya. Tama neraka engka to nasai, mate tu yale, ustaz aja ni todo. Yala bawani ko kena bereng, tapi aja ni todo. Sitongenna je pabberena caleg tu wedding passidekka. Yang penting talengngi tauwe nappa tapodang. Makkedai engka hajakku millau tulunga tillau doangeng. Mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajakku. De namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko jumai, ke baje. Sappa ki tau kasiasi pitu tasidakkai nappa tasuro millau doang. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai ko jumai mengalahkan 40 orang alim. Iyatu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lao sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doang. Maka Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iyatu caleg e de namariga massidekka. Iya mi nasala ko talengi gambara. Iya. Mana kaje karanjeng yang kasih gambarana. Iya. Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Iyaro Nabitta na makkeda matanre siri, de nala gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu telo mammalu, de memang agama la tello matu ko de nialeng. Meka mitai matu. Alle gapperang. Apa iya tu ko iya lettu tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello tau mammaulu-maulu iya tu. Ya, jadi. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello mauli e, namo ciddi minala tai mariorang itu. Itu ampai mega aga-aga ibawa. Iya kayaknya makkeda di menanre dia. Magai. Sininna sanre ko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Bikin de nengka nabaui Nabitta, de gaga tau baui ko matau apa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa si lempu cahayana Nabitta siba matanna esso, na dega pallawana, hancur matanna esso. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae diona Nabitta de namitti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabage tana. Apa terri tana ko de na ko wettunna mate Nabi. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Makkeda to panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Makanya masjid teh salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu barakka. Makanya itu masjid onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkeda pada-pada ko bola de napa. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na barakka'na tu, atoro aja jena tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadae. Iyanatu ampe engka baca-bacana to matoa riolo ko melo lo sompa te. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega baca de napaham. Iyaro Abu Bakar tettong riolona itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e na kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca na sogi. Umar warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusu i agamae, nappa imonri pi waramparangnge. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipuri no tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Itu ampe to matoatta riolo de tu napataddengi baca-baca, engka maneng itu. Maccami. Apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, ya no satonga-tonganna buku, ya no satonga-tonganna iya. Iyaro napake mabbura, nasappuru i tau malekko e malempu. Iya ko dottoro na operasi, Pak. Makkeda tau panrita e. Iya ku ilegga iya ni tolai ayat, mesa de najaji. Pekko carana pasallengngi, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, napasallengngi baca-baca. De nateddeng. Ka biasa de bismillah, nagarusu bammi lo. Ya no sanna langi, ya no sanna nabinna tane, ya no sanna nabinna buku, ni semanang sanna nabinna. Iya, idi 25 nabi, apa lah, namuro nabi to yallupai, iya to matoa riolo namoro nabinna buku ini seto. Magai, ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromae nasanresi Nabitta makkatobba, terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, atau melo manre. Yo, po makkokkoe ko engka beppa ipalenna makkoro nakkeda la ilaha illallah, tappa to lari makkeda setang-setangenni hayya. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai mata itu, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu pede tattutu. Iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutui matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangngi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mate. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega apa tutu no, tutu rapa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Allah. Aja tatutui. Tabukkai matatta. Nappa ni ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja na tabbat yada tu dibaca. Iya, sappa ro panguppu e ro to dipoleang, Pak, kega alam nasrah, ko pajama, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai darajatna materru. Iya ko tau masussa-sussa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, dega wettunna mangaji, suro ni baca qul huwallahu ahad tellu, nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing? Pole sahabat makkutana, "Ayyul a'mali ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu itamummu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "La taghdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajangnge, mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna si pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lokko benemu," nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Makanya kega amala kaminang makessing, iya ku iya apa de bisa ge. Iya bukan Nabitta nisseng. Taparessani gare aleta, kega de tulle mulai. Marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jamaah ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama, iya ko makkeda malempue. Padahal yang diuji tau, iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya. Manessani ko imang, na jama-jamanna. Engka gai materlambat? Degaga. Kecuali engka imang ko mai makutte. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko paccecerengi, la taghdab. Jangan marah. Iya ko paccodokangi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jadi irubah iyaro sifat e marejjingnge irubah, iyanaro amala kaminang makessing. Jaji de to tu, jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnah. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tauwe mega sempajang sunnah. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de itu gak tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, iyami ko magala millau, aja na gare millau. Iya. Ya, iya de taillau manassa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe, magala mega pabberena te, insya Allah, Pak. Lai puju ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai? Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga ongkosokna sarang wale? Mana 7 juta? Nyama panyawana wale edi. Dena bola nengka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi jadi yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita gare burung garajae, engka ga makkibuareng bola? Hah? Degaga nasaba de sakadaga gunana. Tapi ko engka ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja ko tabe masigi burung mualaf. Apa maki bettuanna aga? Tegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniangeng. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta apa yang ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lokko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mo de na mega waramparang tappunnai, yang penting masengareng okko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau itu ni cawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang te, de na paja nasengaki. Yo poko tuli sigeri gini sessulla mate. De gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Nih, setengah 10 siji. Nih. Mapasenga. Nasaba Nabi iperingati, Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki, nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nanippi siruntu Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta, pasti de molli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta, iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, iya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi iya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama na de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akkapitu tundang dia akan hadir. Akka 10 tundang ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka genangka molli Nabitta ri laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang, eh Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk meloka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, ni dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentu olokolo, makanya kau mana Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makokoa. Itu di dalam Al-Quran disebutkan. Ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo makna Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak, itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu dapi 100 tapi jarang. Yako tania pangonronna cau monrong alena cau tu. 100. Itu pamase. Magai, de namettai paressa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de namettai paressa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de namettai paressa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori monri de namettai paressa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na ya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Ya iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iya ko dosa ciddini, iya topa ni yoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na maka desa neraka ko. Ustaz itu meni atu makokko na to dipatame ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkada, pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala mainga sebelum mate. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba ko. Iyaro napau, iyo Puang ko cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang ni tauwe. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillaui. Iya ko pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kira nako. Tapi iya ko dosa nakibbua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iya ko madosaki takkibbua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Namakkanani ko agamae, iya ko matana i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iya ko matana i decemmu naiya dosamu, salamakko. Iyanaro nillaui Nabitta, iya ko deceng nakibbua, paggennakengnga 10, pa maponco umuru'na. Tapi iya ko dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pamasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkada iya ko tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongenni. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibbua dosa. Aja. Aja kama makkada wangka na pe tunanna, ko to cicang madosa na to makkibbua deceng cicang, passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawa. Iya ko salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya biasa bere salam. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere salam iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi, iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka toi tenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati, mancaji pammasei. Iya lari lappoe Nabitta mancaji syafaati. Jadi, iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jaji cicengni massalawa, engka nati malaika'e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika'e ko balasan malaika. Iyana tu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa lokko tau massalawae lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaika'e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tennia idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni, malaika'e nang millauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doangeng. Engka to ko haddesae, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi. Illau doangeng to iyatu. Makkedai Nabitta, iyatu tau bangnge sininna iyatu mangkalingengngi, tania tauwa, serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah, napakemi, namabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda iya ko meko massempajang namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa tenniaji iyatu bangnge makkeda pangolli, iyatu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie, olokoloe mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de nako masigi edi. Pak, iyatu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na de gaga aya tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewana. Iya, itu setang itu. Ina tu gunana bangnge, na tu ampai ko engka bola masetang-setangeng, bangngi. Ina tu ampai ko bola bangngi ko, na, iya tu ampai ko lette bola baru tau ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tau engka tau tama-tama, bangngi. Supaya jin itu keluar. Iya mi ko de namakanja. Pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrumi na bawa to maseletto. Makko mati itu sitongenna bangngi. Iya ko tau de namakanja teppa na bang, makkedanya setangnge na sianggota. Issella sammu. To dewi tau ko. Sikolisi bamu jokka. Yo, pokoknya memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Ya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua sesso siwenni. Ini tau namo sandala'na nacekkengi majjenne ni tau to setang. Yo kui di bacanya ya kursi engka mau pia kanenna nenna. Itu iya. Kemudian, iyana, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaika mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaika jempu inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko riya istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratumo. Millau Nabitta, de to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Jumat. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji. Tapi iya salawat e, salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta, tau panrita makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iyako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makoli. Tapi, engka ko kitta'na tau panrita ero, Dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat, tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda bammi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu. Dibaca ke 33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, tak apa lagi toh? Hah? Jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung, "Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah." Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna kan iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro napunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya tu makkeda, "Walau anna Aisyah bintu Muhammad," sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, de tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tuassir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tollo Jupandang mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa teh mater? Jadi iyaro sitongenna balu-balu e kanja'na, bene toni tawari. Iya kanja'na. Pa iya ko Nabitta tu mabbalu, makkedani seko welliangngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okko, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Juppandang 50 sabbu, ongkoso'na lokko 10 sabbu, berarti 60 sabbu modala'na. Pasarona siaga mi pasarona. Makkeda 70 mi sabbu welli kadalani. Jadi sia-sia hallalakeng na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedaki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro? Depa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko welli ko Jakarta, seko ongkosona, nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, siaga mi ta pasaronna. Engka ga pake yoko siwa? Degaga, yang paician no bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei ana'ta madeceng. Tapi iyana balle polena, makkeda, "Ih, depa gau saro tu kasi." Tambai pi cedde, padahal balle pi dua ni sarona. Sisenna made tena satalani pale mula balu. Itu gaga koe. Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal na makkeda de naga dewa saro, namo modalana de to nadapi, sisenna ma de tena satalani pale mula balu, padahal telluni napatarala. Akkeppani mabbelle. Caddi meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga. Deto gaga koe. Mani tadi gabus. Makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akkala-kalasi. Jaji depa natarala baleta madosa memenni. Apa engka niat takkalasiangngi pangellie. Deh, de to ga pabbalu makkoro ko mai. Deh, iya ko de urampei, iya cairi matu. Usuri monri, yo poko puraki upodang, upodang mani malaika makkeda peppe memang ni, napura tu upodang. De to mena ni mangkalingai. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, aja ni langga, aja ni accuri, maja nengka tauwe ni accuri, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, ponrioloi ko balu-balu na masalah, appitangngi. Nattengngi Nabitta maele lao pasae supaya dena to massusu barang. Yopi di pettamopi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau de pernah no pasang peja subuh na tadde. Palellu dui. Namaka je kanja rekenna yasengnge dalle, napura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappaki jaji, engka topa malaika isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Namawai gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan. Madeceng maja itetapkan, engka malaika matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasai ulummu, de na mungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaika makkeda ki bali bolaku na bawa na dalleku de. Iya ko engka dalle ta kono bali bolata na de napakkekangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi na talleppo otota. Dallena dengkele, melo nala. Iye, apa de tapassui ko lali celengengnge. Apa iya tu dalle, tappunnai engka lai titip okko idi, apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangengngi. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de tu yappunnai, engka yappunnai di de gaga. Nama parengkalingata, engka mi do cili maka lebba, nama dari tadde parengkalinga. Tenna idi punna anu nappinrangeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Pole okkoi alena, rewe pe mallokko alena. Napaleppanni okko idi. Iya ko anu inreng, iya ko nalai, aja to masussa. Kan makkiro. Napinrangeng manengmi tu. Agami pe yappunnai idi, pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Iyana riappunnai. Iyatu pakkita tenna idi punna, nalenni Puang Allah Ta'ala. Nasaba de'ga mappunnai, aga paddarekeo. Kan begitu. Mega apa tu tau nasa aga je ustaz, mapperri-perri je, madodo dalle, maja nengka muasa madodo. Rewe no gare rekeng alemu, accammi memenni. Mappamula cami loppo memang natala, mappamula gare matatta tarekengi. Siaga meta balukangi mata kanatta. Tacoba gare rekengi. Tasangi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangnge 500 juta. Weddinni wabbereng. Iyako mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengi gare, lolonginga e. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding ko meki balu. Pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala depi gaga kesehatannya. Magi je nangka tuli to maddareke. Nawa-nawai gare. Maka apa tega tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Iya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Enang kasi bantuan, engka kasi collo. Mabbulawang lo tarima BLT. Tapi dia coba ko siwa de gaga, de gaga. Manrasa memangi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu cara mako makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau perri madareke, iya ko tau kasi-asi de memang to gaga. Misalnya tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, wega pa itu. Iya nangka bantu accia genna. Nappa nitu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase pi dareke nang tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwa ya makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, ya ko matinroi. Iya. Kehidupan ini. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka tu tau nasa sukuru moka Ustaz, memoka sukuru tapi mega ka tidak. Maja nangka tuli makkeda mega. Iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukuru ko, ko mulle ni manrewe, mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukuru, engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, yani ko de na tanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre mo sibawa minungi. Imonri maneng kan meki lai dikke makkeda engka pa otona to sukkuru. Ai, de tona tuo mota itu ko de otona, Pak. Bahkan iya mitu to manyameng de otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Ini makkeda kenro ki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iya mitu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamana iya anu mangoto baru, niga makkeda tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusa naseng kani banna gondolo, engka ni anunna de tole kani boe apa, Pak. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak, magi je makkunrai modern ni, makkokko na cicil mana siwita. Itu kaga ko di. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memang i jolo nappa icicil. Aja lalo. Ako mate okoro. Niga me wajai. Siruntuki la kalamau, matakkutanangi makkeda, "Kega pala nomraku?" Nakkeda, "De'pa naleppa." Aja musappai. Makapui kan. Aja na talokkoro. Pede gaga dita, apalagi ke makkunrai. Boleanna lakkaina napa sipulung na diki-diki napa sipulung supaya wedding menre umrah kalau sajang. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruk itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladda okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah. Tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda, tau de' nalao. Iya, iya, masalah memang. Lawi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Letting. Langsung kome yawa, iya, melo yaceng. Tania tau e melo yaceng, iko malasa ati, Pak, deni olli ko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka ni salah kata we, selalu itu memutar ke diri kita. Koni maccanne lokko mi tu idi, iya ko engka tau madeceng, masussa papeneddimmu, berarti siriati wappunnai. Nataniati ku suro wajai. Melli te naseng, melli to baru ya naseng cicil niati. Nataniati ku suro wajai. Makkero. Maka tega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng kutu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madecetta pole ko tu amala'na iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni je tamasussa ko engka tau paujaki na tania tu yolo bolana yolo tama suruga. Iya, pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, iya kalau mampu politik, iya pa ya upa-upa, iya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tetta engka balimmu. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga susah. Maga nabitta siaga susah noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril mendampingi malaikat, di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz ni. Engka ustaz cia lai buli pajaiwi, pajai macara mai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat. Makasanya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi iya di imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tetta iya tu kehidupan yang kialami. Engka metoje tu tau, de juga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna te maga de. Tapi engka metoje tu ima de to namainga. Mancaji mama kalampe bacana lago-lago cerroko, mapeddi rakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama engka to kutu mapeddi wettang, engka to kutu jambang-jambang, engka to makai ga rupanna. Engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppa mi cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja je talangsung kama, nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja natapa melo tene. Tatajeng iyaro. Apa tu papa lettu'na lalani matana gili nasangka di tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja talangsung kama assempajang sunnaki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini. Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunnana sahabat ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yopi di tellu ayat, inna atena, namanya ro pada tahun baru baru, lalu kau sama-sama. Au, de nakenna cidi menne na selesai. Kalau ala to massempajang sunna tuli kajili-jili. De to gaga ko de gaga. Mapparingerrang iya. Apa iya na de ni atoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iya ro wettu sempajangnge, pada meko subuh, palingi kesempatan. Awal waktumu iya tu, de na mariga 15 menit, 20 menit, itu de na marigaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Maderri tu iya tu parotes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko Maliki yaumiddin, roko ni. Oh, deh. Aga mana mau baca, na masa lago ko je, ko nak ngade lago ko tu. Nama-nama jare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau panrita pahakiki, pahakiki bicara, patasawuf, tania papikir. Makkeda iya ko makanjai batemu bacai Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng moje tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de na makanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya ku iyaro, alhamdulillah, lagu. Sisenna iyaro ketiga. Awe. Tapi de to gaga ko de gaga de gaga. Mesti upalempu iya he. Apa mega ni runtu? De to gaga ko siwa de gaga de gaga. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada maneng bateta baca nangkalingai tau, sibawa de nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang iya. Iya, engka itu ko to mancaji, iya, engka demi mancaji imam. Makanya mau mancaji makmum. Iya, naroko imam, iya, roko ka. Iya, na malessi, malessi to. Iya, pitane ka matu, mau malessi, makkeda ka imamnya malessi. Kau kana ini. Na urusakku. Iya. Makkero. Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengi pappeneddingnge, makasiweng insyaallah. Apalagi panitia ta luar biasa. Makkuraga, engkani kipas e. Oh, kemana rupanna kipas e, Pak Dakke? Masigi tapi ku carane pakanjaki supaya matennangi. Napakkinrang masigi ta. Pak Haji Rukmana, paknatu ke pakkinreng, apa engkani metto nappeseng atau pandita. Iya na makkinreng mo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng pinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya poko massaldoi. Ina tu panitia ipappe matu. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, iga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo batamba pahalana tena ko mimbangi mutaro. De gaga, Pak. Yo poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng tena manessa tu. Muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, iya tu masigi, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka mutu dalle'na, bangung moi. Apa tu panitia maka sekke? Poli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu satongkang-tongkang. Padahal engkai die madda 7 juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala jenne kan. Tapi engka toje jamaah, natajeng metto miro natillau bolana. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yang yallupai, ya kacicang yang kedua ni nasosso na bawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladda najagai alena. De nale gagai ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo puji te sesa, mabbage nasi dosi tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, dega ko ko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassini. Kena mega bicara mega kena. Aja na pamarenta toli taprotes korupsi, korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Deppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Ih, pokoknya mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya, iya ko tala ni ro, tapi lo bola tak aja nah halal. Nanrei anakta cia mangkalinga baca. Maka ga tau nasa, "Wae, magi anakku na bettala ada ustaz." Iya ko yang parani makaddo. Nak boko. Nasa tabaru-barunga ada ko ikappe ulunna anakta nataro pabbaru de na mainga. Masalah inanrewe. Idi na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Apa itu to maccarama, de to to mabbaru. Iyaro ko wae. Oh, makasih. Oh, wae iyaro paposoi. Melo mane werrung ulunna anakna. Kita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangi. Iya tidi makkunrai iya ko de to tasuroi lakkaita ko mellaui. De na mabbali-bali bija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang jola ke ku tutu i jendela laca i tanga e peddengi lampu anu jolo ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparingerra maya. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta miyala, iyaro na makkedaka malempu he, malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa ladda tu, mega pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemajasa taliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena, iya tu pappelo e de itu natunu manengi pelona. Pasti na biasa apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji iyaro di pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de nianre maneng, engka iya biasa. Iko to mappelo na macawe na natunu lima iya penni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu, pada mi mappelo iya natunu maneng, namo timunna mallato. Agguruangeng iyaro. Nappa ripegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai cale engka sarang ampajarna. Magi, nateppa iyatu ningerang. Tapi de suroki, Pak. Iya, aja, de suroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, kayak ko massogo, itu isogo de tu namadosa, tama ni ranaka. Iya. Na makkedanya hadis, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar," tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkeda naraka, itunu pa. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api naraka papaccing. Iya ko madosa wedding toba. Iya, iya. Iya. Tama naraka engka to nasai mate tu yale ustaz aja ni todo. Yala bawa ni ko kena bereng, tapi aja ni todo. Sitongenna je pabberena cale tu wedding pasidekka. Yang penting talengi tauwe nappa tapodang. Makkeda engka hajakku millau tulunga tillau doangengnga. Mudah-mudahan napasiruntu'i Puang Allah Ta'ala hajatku. De namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko Juma'i, ke baje. Sappa ki tau kasiasi pitu tasidakkaiwi nappa tasuro millau doangengngi. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai ko Juma'i mengalahkan 40 orang alim. Iyatu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lao sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doangeng. Makkeda Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iyatu cale ede namariga masidakka. Iya mi nasala ko talengi gambara. Iya. Mana kaje karanjeng yang kasih gambarana. Iya. Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Iyaro Nabitta na makkeda ka matanre siri, de nala gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu telo mammalu de memang agama la tello matu ko de nialeng. Meka mitai matu. Alle gapperang. Apa iya tu ko iya lettu tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello tau mammaulu-maulu iya tu. Ya, jadi. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello mauli e, namoci diminala tai mariorang itu. Itu ampai mega aga-aga ibawa. Ya kayaknya maka dia manre dia. Magai. Sininna sanre okko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Bikin de nengka nabaui Nabitta, na degaga tabbaui ko matau apa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa silempu cahayana Nabitta sibawa matanna esso, na dega pallawana, hancur matanna esso. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae diona Nabitta de namitti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabage tana. Apa terri tana ko de na apa ko wettunna mate Nabitta. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Makanya itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Maka iya masjid teh salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu barakah. Makanya itu masjid onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkada pada-pada mau boleh ada apa. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na baraka'na tu, atoro aja jena tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadah. Iyana tu ampe engka baca-bacana tau matoa riolo ko melo lo sompa teh. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega baca de napaham. Iyaro Abu Bakar tettong riolona itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e na kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca nasogi, Umar warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusu i agamae, nappa imonripi waramparangnya. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipurino tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempu'e, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Itu ampe tomatoatta riolo de tu napataddengi baca-baca, engka maneng itu. Maccami. Apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, iyana satongeng-tongenna buku, iyana satongeng-tongenna iye. Iyaro napake mabbura, nasappurui tau malekkoe malempu. Iya ko dottoro na operasi, Pak. Makkeda tau panritae. Iya ku ilegga, iya nitolai ayat, misa de najaji. Pekko carana pasallengngi, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, napasallengngi baca-baca. De nateddeng. Tak biasa de bismillahna. Magarusu bammi lo. Ya anu asenna langi, ya anu asenna nabinna tane, ya anu asenna nabinna buku. Ni semanang asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi, apa lah, namuro nabi to yallupai. Iya to matoa riolo namo nabinna buku ini seto. Magai, ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromae nasanresi Nabitta makkatobba terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, atau melo manre. Yo, po makkokkoe ko engka beppai palenna makkoro nakkeda la ilaha illallah, tappa to lari makkeda setang-setangenni hayya. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu, pede tattutu. Iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutui matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mati. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega apa tutu no, tutu rapa matana, Allahumma salli ala sayyidina Allah. Aja tatutui. Tabukkai matatta. Nappa ni ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja natabbat iya datu dibaca. Iya, sappa ro panguppu ero to dipoleang, Pak, kega alam nasrah, ko pajaba, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai darajatna materru. Iya ko tau masussa-sussa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, dega wettunna mangaji, suro ni baca qul huwallahu ahad tellu. Nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing? Pole sahabat makkutana, "Khairu a'maluka ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lao ko benemu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu itamummu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "La tagdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajang, iya mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna si pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lao ko benemu," nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Makanya kega amala kaminang makessing, iya ku iya pa de bisa ge. Iya buka Nabitta nisseng. Taparessani gare aleta, kega de tulle mulai. Marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jamaah ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama. Iya ko makkeda malempue, padahal yang diuji tau iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya, manessani ko imang na jama-jamanna. Engka gai materlambat, degaga. Kecuali engka imang ko mai makuttu. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala tasappani, iya ko paccecerengi, la tagdab. Jangan marah. Iya ko paccodokangi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jadi irubah iyaro sifat e marejjingnge irubah, iyanaro amala kaminang makessing. Jadi de to tu, jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnana. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tauwe mega sempajang sunnana. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de itu gak tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, ya di ko magala millau, aja na gare millau. Iya. Ya, iya de taillau manassa de na masekke tau e. Iyanatu na dalle e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, de gaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe, magala mega pabberena te, insya Allah, Pak. Lai puju ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai? Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga ongkosokna sarang wale? Mana 7 juta? Nyama panyawana wale edi. Dena bola nengka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi, jaji yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita gare burung garajae, engka ga makkibuarengngi bola? Hah? Degaga, nasaba de sakadaga gunana. Tapi ko engkani ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja ko tari masigi burung mualaf. Apa maki bettuanna aga? Tegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniang. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta apa yang ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mode na mega waramparang tappunnai, yang penting masengareng ko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau itu ni cawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang mate, de napaja nasengaki. Yo poko tuli sigari gini sessulla mate. De gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Nih, setengah ini 10 siji. Mapaseng, nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki, nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nannippi siruntu Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta, pasti de molli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta, iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama na de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akka pitu tundang dia akan hadir. Akka 10 tundang ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka ga nengka molli Nabitta ri laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang, eh Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk melo ka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja ko meko matinro, ni dikene pitai dosa e, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentu olokolo, makanya kaum mana Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makkokkoe. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo makna Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak, itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu dapi 100 tapi jarang. Yako tania pangonronna cau monrong alena cau tu. 100. Itu pamase. Magai, de namettai paressa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de namettai paressa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de namettai paressa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko esso ri monri de namettai paressa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na ya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Ya, iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iya ko dosa ciddini, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda esa neraka ko. Ustaz itu meni atu makkokko na tuli patame ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa. Rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkada, "Pammase mopa nasaba nalemoko kesempatan Puang Allah Ta'ala maingat sebelum mate." Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba ko. Iyaro napau, iyo ko makkokkoe cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang ni tau. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillauwi. Iya ko pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kirang aku. Tapi iya ko dosa nakibbua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iya ko madosaki takkibbua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Namakkanani ko agamae, iya ko matana i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iya ko matana i decemmu naiya dosamu, salamako. Iyanaro nillauwi Nabitta, iya ko deceng nakibbua, paggennakengnga 10, pa maponco'ni umuru'na. Tapi iya ko dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pamasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkada iya ko tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongeng. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibbua dosa. Aja. Aja kama makkada wangka na pettunenna, ko to ciceng madosa na to makkibbua deceng ciceng, passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawa. Iya ko salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya biasa bere salam. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere salam iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka tu ipenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati. Maka mancaji pammasei. Iya lari lakkoe Nabitta mancaji syafaati. Jadi iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jadi cicengni massalawa, engka nati malaika e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika e ko balasan malaika. Iyana tu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaika e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tania idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni malaika e nammillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doang. Engka tu ko hadis, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi. Illau doang tu iya tu. Makkedai Nabitta, iya tu tau makkeda pangolli, iya tu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie olokolo'e mangkalingengngi bebatuan yang mendengarkan azan itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko dena ko masigi edi. Pak, iya tu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya tapala, bawani. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewa. Iya, itu setan itu. Ina tu gunana bangnge na tu ampai kongka bola maseta-setangan, bangngi. Ina tu ampai ko bola bangngi ko, na, iya tu ampai ko lette bola baru tau ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tau engka tau tama-tama, bangngi. Supaya jin itu keluar. Iya miko de na makanja. Pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawatang, namo bangkung kunrumi nabawa to maselleng to. Makko mati tu sitongenna bangngi. Iya ko tau de na makanja teppe'na bang, makkedanya setangnge na sianggota. Issella sammu. To dewi tau ko. Situlisi babu jokka. Yo, pokok de metto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Iya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua siesso siwenni. Ini tau namo sandala'na nacekkengngi majjenne ni tau to setang. Iyo kui di bacanya ya kursi engka mopi akanenna nenna. Itu kira. Iya. Kemudian, iyana, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaeka mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaeka e jempu inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko riya istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratumo. Millau Nabitta, de'to namega. Iya ko meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Jumat. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji. Tapi iya salawat e salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta tau panrita makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iyako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkuling. Tapi engka ko kitta'na tau panrita ero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda bammi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu. Dibaca ke 33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, apa lagi tau? Hah? Jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, selleng kiringengngi Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna kan iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, Manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro napunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya tu makkeda walau anna Aisyah bintu Muhammad, sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, de tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tuassir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tollo Jupandang mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa te mater? Jadi iya ro sitongenna balu-balu e kanja'na, bene toni tawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okke, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Jupandang 50 sabbu, ongkoso'na lokko 10 sabbu, berarti 60 sabbu modala'na. Pasarona siaga mi pasarona. Makkeda 70 mi sabbu welli kadalani. Jadi sia-sia halalakan na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedangi attawamuki. Engkaga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro? Depa gaga di. Engkaga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko welli okko Jakarta, seko ongkoso'na. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, isiami ta pasaronna. Engkaga pake okko siwa? Degaga. Yang paician nobo sie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei anakta madeceng. Tapi iyana balle polena, makkeda, "Ih, depa gau saro tu kasi. Tamba-tambai pi cedde," padahal balle pi dua ni sarona. Sisenna made te nasatala ni pole mula balu. Itu gaga koe. Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal na makkeda de naga de saro, namo modalana de to nadapi. Sisenna made te nasatala ni pale mula balu. Padahal tellu ni napatarala. Akkeppani mabbelle. Cadde meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga. Deto gaga koe. Mani tadi gabus. Makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akkala-kalasi ya. Jaji depa natarala baleta madosa memenni. Apa engka nia takkalasiangngi pangellie. Deto ga pabbalu makkoro ko mai. De, iya ko de urampei, iya cairi matu. Usuri monri, yo poko puraki upodang, upodang mani malaika makkeda peppe memang ni, napura natu upodang. Deto mena ni mangkalingai. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, aja ni langga, aja ni acciori, maja nengka tauwe ni acciori, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, ponrioloi ko balu-balu na masalah, appitangngi. Nattengngi Nabitta maele lao pasae supaya dena to massusu barang. Yopi di pettamopi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau de pernah no pasang peja subuh na tadde. Palallu dui. Namaka je kanja rekeng na yasengnge dalle, napura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappaki jaji, engka topa malaeka isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Namawai gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, madeceng maja ditetapkan, engka malaeka matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasai ulummu, de na mungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaeka makkeda okki bali bolaku nabawa na dalleku, de. Iya ko engka dalleta ko bali bolata na de napattekkangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi na talleppu otota. Dallena dengkele, melo nala. Iye. Apa de tapassui ko lali cellengengnge. Apa iya tu dalle tappunnai engka lai titip okko idi, apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangeng. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de tu yappunnai, engka yappunnai de gaga. Nama parengkalingata, engka mi de cili maka lebba, nama dari tadde parengkalinga. Tenne di punna anu nappinrangeng maneng mi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda inna lillahi wa inna ilaihi. Walokkui alena rewa pe malokko alena. Napaleppanni okko idi. Iya ko anu inreng, iya ko nalai aja to masussa. Kan makkiro. Napinrangeng maneng mi tu. Agami pe yappunnai idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Iyanatu yappunnai. Iyatu pakkita tenne di punna, nalenni Puang Allah Ta'ala. Nasaba dega mappunnai, aga paddarekeo. Kan begitu. Mega apa tu tau nasa aga je ustaz, mapperri-perri je, madodo dalle, maja nengka muasa madodo. Rewa no gare rekeng alemu, accammi memenni. Mappamula cammi loppo memang natala, mappamula gare matatta tarekengi. Siaga meta balukangi mata kanatta. Tacoba gare rekengi. Tasangi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangngi 500 juta. Weddinni wabbereng. Iya ko mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengi gare, lolonginga. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding kumeki balu. Pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala depi gaga kesehatannya. Magi je nangka tuli to maddareke. Nawa-nawa gare. Maka apa tega tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Ya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Enang kasi bantuan, engka si collo. Mabbulawa lo tarima BLT. Tapi dia coba ko siwa de gaga, de gaga. Manrasa memang i pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu cara mako makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau perri madareke, iya ko tau kasi-asi de memang to gaga. Misalnya tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, wega pa itu. Iya nengka bantu accia genna. Nappa nitu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase tu dareke dan tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwa ya, makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, ya ko matinroi. Iya. Kehidupan ini. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka tu tau nasa sukuru moka ustaz, memoka sukuru tapi mega ka tidak. Maja nangka tuli makkeda mega. Iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukuru ko, ko mulle ni manrewe mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukuru engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, yani ko de na tanre de tinung mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre mo sibawa minungi. Imonri maneng kan meki lai dikke makkeda engka pa otona to sukkuru. Ai, de tona tuo mota itu ko de otona, Pak. Bahkan iya mitu to manyameng de otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Ini makkeda kenro ki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iya mitu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamana iya anu mangoto baru ni makkeda tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusa naseng kani banna gondol, engka ni anunna de tole kani boe ka papa. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak magi je makkunrai modern ni, makko ko na cicil mana siwita. Itu kaga ko di. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memang i jolo nappa icicil. Aja lalo. Ako mate okoro. Niga me wajai. Siruntuk ki la kalamau, Matakkutanangngi makkeda, "Kega pala nomorku?" Nakkeda, "De'pa naleppa." Aja musappai. Makapui kan. Aja na talokkoro. Pede gaga dita, apalagi ke makkunrai. Boleanna lakkainna napa sipulung na diki-diki, napa sipulung supaya wedding menre umrah, kalau saya jangan. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruq itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko suro monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladda okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah. Tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda, tau de' nalao. Iya ji anu masalah memang. Laoi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Letting. Asik. Tania tau e melo yaca iko malasati, Pak, de niolli ko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka ni salah kata we, selalu itu memutar ke diri kita. Koni maccenneng lokko mitu idi, iya ko engka tau madeceng, masussa pappeneddimmu, berarti siri ati wappunnai. Na tania tu isuro wajai. Melli te naseng, melli to bari ada saka cicing ati. Na tania tu isuro wajai. Makkero. Makatega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lai gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng. Tapolokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni jeta masussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana, yolo tama suruga. Iya, pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau, iya pa ya upa, iya ko melo ko engka balimmu tama ko politik e, tette engka balimmu. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga Nabitta, siaga sussa noloi. Padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung. Malaikat Jibril mendampingi malaikat. Di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz ni. Engka ustaz cia lai buli pajaiwi, pajai macara mai. Magai, nasaba Nabitta lagi manessa syafaat. Makasanya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa Nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi iya idi imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metoje tu tau, de juga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna te maga de. Tapi engka metoje tu, mak de to namainga. Mancaji mama kalampe bacana lago-lago cerroko, mapeddi di lakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jambang-jambang, engka tau makai ga rupanna. Engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppa mi cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna sukama, nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja natapa melo teme. Tatajeng iyaro. Apa tu paba lettu'na lalani matana gili nasangkani tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja talangsung kama assempajang sunnaki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini. Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunnana sahabat ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yo pidi tellu ayat, inna atena, namanya ro pada tahun baru baru, lalu kau sama-sama. Awe. De nakenna cidi menne na selesai. Kalau ala to massempajang sunna tuli kajili-jili. De to gaga ko de gaga. Mapparingerang iya. Apa iya na de ni atoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada meko subuh, palengngi kesempatan. Awal waktumu iya tu, dena mariga 15 menit, 20 menit, itu dena marigaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Maderri tu iya tu parotes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko Maliki yaumiddin, roko ni. Oh, deh. Aga mana mubaca, na masa lagu ko je, tu nak de lagu ko tu. Nama-nama jare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda to pandita pahakiki, pahakiki bicara, patasawuf, tania papikir. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng moje tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de na makanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya ku iyaro, alhamdulillah, lagu. Sisenna iyaro ketiga. Awe. Tapi de to gaga, ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu iya he. Apa mega ni runtu? De to gaga ko siwa de gaga, de gaga. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada maneng bateta baca nangkalingai tau, siba de nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang ya. Iya, engka itu ko to mancaji, iya, engka demi mancaji imam. Makanya mancaji makmum. Iya, naroko imam, iya, roko ka. Iya, na malessi, malessi to. Iya, pitane ka matu, ma malessi, makkeda ka imamnya malessi. Tong kana ini. Na urusakku. Makkero. Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengi pappeneddingnge, makasiwang insyaallah. Apalagi panitia ta luar biasa. Makkuraga, engkani kipas e, oh, kemana rupana kipas e, Pak Dakke? Masigi tapi carane pakanjaki supaya matennangi. Napakkinragi masigitta. Pak Haji Rukman, napakkenatu ke pakkinragi. Apa engkani metto napasang atau pandita? Iya namakkinramo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng pinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya, pokok massaldoi. Iyanatu panitia ipappe matu. Iya. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, iga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo batamba pahalana tena ko mimbangnge mutaro. De gaga, Pak. Yo poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng tena manessa tu, muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, itu masigi e, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka motu dalle'na, bangun moi. Apa tu panitia maka sekke? Poli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu satongkang-tongkang. Padahal engkai die madda 7 juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala jenne kan. Tapi engka toje jamaah, natajeng metto miro natillo bolana. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yallupai, ya kacicang yang kedua ni nasosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladda najagai alena. De nala jagai ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo puje te sesa, mabbage nasi dos si tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, de gappa ko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassidiwi. Kena mega bicara de kena. Aja na pamarenta toli taparotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Deppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Ih, pokoknya ro mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya, iya ko tala ni ro, tapi lo bola tak aja nah halal. Nanre anakta cia mangkalinga baca. Maka ga tau nasa wae magi anakku na bettala ada ustaz. Iya ko yang parah ni makeddo. Nak boko. Nasa tawarung-warung ada ko i keppe ulunna anakta nataro pabbaru de na mainga. Masalah inanre we. Idi na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Apa itu to maccarama de to mabberru. Iyaro ko we. Oh, makasih. Oh, we iyaro paposoi. Melo mane werru ulunna anakna. Kita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangi. Iya tidi makkunrai iya ko de to tasuroi lakkaitta ko mellaui. De na mabbali-bali bija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang jola ke ku tutu i jendela laca i tanga e peddengi lampu anu jolo ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparingerra maya. Gitu. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta meyala? Iyaro na makkedaka malempu he. Malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa lada tu. Mega pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemajasa kaliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena. Iya tu pappelo e de itu natunu manengi pelona. Pasti na biasa apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji ri di pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de ni anre maneng, engka iya biasa. Iko to mappelo na macawe na natunu lima iya penni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu. Pada mi mappelo iya natunu maneng, namo timunna mallato. Agguruangeng iyaro. Nappa nipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai cale engka serangan pajarna. Magi, nateppa iyatu ningerang. Tapi de suroki, Pak. Iya, aja, de suroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, kayak ko massogo, itu isogo de tu namadosa, tama mi ranaka. Iya. Na makkedani hadis, ar-rasi wal murtasi finnar, tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkeda naraka, itunu pa. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api naraka papaccing. Iya ko madosa wedding toba. Iya, iya. Iya. Tama naraka engka to nasai, mate tu yale, ustaz aja ni todo. Yala bawani ko kena bereng, tapi aja ni todo. Sitongenna je pabberena cale tu wedding pasidekka. Yang penting talengi tauwe nappa tapodang. Makkedai engka hajakku millau tulung ati lau doangeng. Mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajakku. Dia nggak gaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko jumai, ke baje. Sappa ki tau kasiasi pitu tasidakkai nappa tasuro millau doangeng. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai ko jumai mengalahkan 40 orang alim. Iyatu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lo sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doangeng. Makkeda Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iyatu cale ede na mariga masidakka. Iya mi nasala ko talengi gambara. Iya. Mana kaje karanjeng yang kasih gambarana. Iya. Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Ero Nabitta na makkeda matanre siri, de nala gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu telo mammalu de memang aga mala tello matu ko de nialeng. Meka mitai matu. Alle gapperang. Apa iya tu ko iya lettu tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello tau mammaulu-maulu iya tu. Ero. Jadi. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello mauli e, namoci diminala tai mariorang itu. Itu ampai mega aga-aga ibawa. Iya kayaknya makkeda di menanre de. Magai, sininna sanre okko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Bikin de nengka nabaui Nabitta, na degaga tabbaui ko matau apa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa si lempu cahayana Nabitta sibawa matanna esso, na dega pallawana, hancur matanna esso. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Yona Nabitta de namitti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabage tana. Apa terri tana ko de na ko wettunna mate Nabi. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat, itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Makanya itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Maka iya masjid teh salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu barakah. Makanya itu masjid onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkada pada-pada ko boleh de napa. Makanya loki mabbere jama. Bosi masigitta. Na baraka'na tu, atoro aja jena tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadae. Iyanatu ampe engka baca-bacana tau matoa riolo ko melo sompa te. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega baca de napahang. Iyaro Abu Bakar tettong riolona itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e na kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca nasogi, Umar warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusu i agamae, nappa imonripi waramparangnge. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipuri no tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Itu ampe tomatoatta riolo de tu napataddengi baca-baca, engka maneng itu. Maccami, apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, iyano satonga-tonganna buku, iyano satonga-tonganna iye. Iyaro napake mabbura, nasappuru tau malekko e mallempu. Iya ko dottoro na operasi pa. Makkeda tau panrita e. Iya ku ilegga, iya ni tolai ayat, mesa de najaji. Pekko carana pasallengngi, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, napasallengngi baca-baca. De nateddeng. Ka de senna bismillah na. Nagarusu bammi lo. Yanu asenna langi, yanu asenna nabinna tane, yanu asenna nabinna buku. Ni semanang asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi apa lah, namuro nabi to yallupai. Iya to matoa riolo namoro nabinna buku ini seto. Magai, ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromae nasanresi Nabitta makkatobba terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, atau melo manre. Yo, po makkokkoe ko engka beppa ipalenna makkoro nakkeda la ilaha illallah tappa to lari makkeda setang-setangenni hayya. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu pede tattutu. Iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutui matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mate. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega apa tutu no, tutu rapa matana, Allahumma salli ala sayyidina Allah. Aja tatutui. Tabukkai matatta. Nappa ni ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja natabba tiada tu dibaca. Iya, sappa ro panguppu e ro to dipoleang, Pak, kega alam nasrah, ko pajama, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai darajatna matteru. Iya ko tau masussa-sussa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala dega wettunna mangaji, suro ni baca qul huwallahu ahad tellu, nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing. Pole sahabat makkutana, "Khairul a'malu ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu. Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, pakanjaki batemu jempu i tamummu. Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, la taghdab, aja mumacai. Magi na maddupa-dupang? Ternyata pole kui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae, pammulang nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajang, iya mepi assara massempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna si pole sisiddi, kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, pakanjaki akhlakmu lokko benemu, nasaba makanya kega amala kaminang makessing, iya ku iya pa de bisa di, iya bukan Nabitta nisseng, taparessani gare aleta, kega de tulle mulai, marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jamaah ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama, iya ko makkeda malempue, padahal yang uji tau, iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya, manessani ko imang, na jama-jamanna. Engka kai materlambat, degaga. Kecuali engka imang ko mai makuttu, degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko pacecerangi, la taghdab. Jangan marah. Iya ko paccodokangi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jaji iruba iyaro sifat e marejjingnge iruba, iyanaro amala kaminang makessing. Jaji de to tu, jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnana. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tauwe mega sempajang sunnana. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de itu gak tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, iyami ko magala millau, aja na gare millau. Iya. Ya, iya de taillau manessa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe, magala mega pabberena te, insya Allah, Pak. Lai puju ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai? Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga ongkosokna sarang wale? Mana 7 juta? Nyama panyawana wale edi. Dena bola nengka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi, jaji yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita gare burung garajae, engka ga makkibuarengngi bola? Hah? Degaga, nasaba de sakkadaga gunana. Tapi ko engkani ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja ko tabe masigi burung mualaf. Apa maki bettuanna aga? Pegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniang. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta apa yang ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mode na mega waramparang tappunnai, yang penting masengareng ko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau itu ni cawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang mate, de napaja nasenga. Yo poko tuli sigari gini sessulla mate. De gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Nih, setengah 10 sidi. Nih. Mapaseng, nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangngi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki, nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannipi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nanipi siruntu Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta, pasti de molli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta, iko nonri salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama na de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akka pitu tundang dia akan hadir. Akka 10 tundang ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka ga nengka molli Nabitta ri laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang, eh Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk melo ka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, Mabbentuk olokolo, makanya kaum umma'na Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makkokkoe. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo umma'na Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu dati 100 tapi jarang. Eko tania pangonronna cau monrong alena cau tu. 100. Itu pamase. Magai, de nametta iparessa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de nametta iparessa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de nametta iparessa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko esso ri monri de nametta iparessa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na iya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Jadi iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iya ko dosa ciddini, iya topa niyoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda esa neraka ko. Ustaz itu meni atu makkokko na tuli patame ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkeda, pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala mainga sebelum mate. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba ko. Iyaro napau, iyo ko makkokko cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang ni tau. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillauwi. Iya ko pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kirang aku. Tapi iya ko dosa nakibbua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iya ko madosaki takkibbua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Namakkanani ko agamae, iya ko matana i dosamu naiya decemmu, macilaka ko. Iya ko matana i decemmu naiya dosamu, salama ko. Iyanaro nillaui Nabitta, iya ko deceng nakibbua paggennakengnga 10, pa maponco umuru'na. Tapi iya ko dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pammase. Iyana iya mopa de nuleppe makkeda iya ko tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongeng. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibbua dosa. Aja. Aja kama makkeda wangka na pettuanna, ko to ciceng madosa na to makkibbua deceng ciceng, passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iya ko salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya biasa bere salam. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere salam iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Si. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawat e engkai laporo ko Nabitta, engka tu itenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati. Aga mancaji pammase. Iya lari lappoe Nabitta mancaji syafaati. Jadi iyatu salawat e dua perbendaharaanna. Jadi cicengni massalawa, engka nati malaika e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika e ko balasan malaika. Ini tu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawatna malaika lo ko ummana Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tania idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawatni malaika e nangngillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doangeng. Engka to ko hadis e, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi. Illau doangeng tu iya tu. Makkedai Nabitta, iya tu tau bangnge sininna iya tu mangkalingengngi, tania tauwa serri e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah, napakeni, nama bela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappaseng ladde, makkeda iya ko meko okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa tenniaji iya tu bangnge makkeda pangolli, iya tu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie, olokoloe mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan, itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko dena ko masigi edi. Pak, iya tu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya, tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewa. Iya, itu setan itu. Ina tu gunana bangnge na tu ampai ko engka bola masetang-setangeng, bangngi. Ina tu ampai ko bola bangngi ko, na, iya tu ampai ko lette bola baru tau ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tau engka tau tama-tama, bangngi. Supaya jin itu keluar. Iya mi ko de na makanja. Pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrumi na bawa to maseletto. Makko mati tu sitongenna bangngi. Iya ko tau de na makanja teppa na bang, makkedanya setangnge na sianggota. Issella sammu. To dewi tau ko. Situlisi babu jokka. Yo, poko de memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Ya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua sesso siwenni. Ini tau namo sandala'na nacekkengi majjenne ni tau to setang. Yo kui di bacanya ya kursi engka mau pia kanenna nenna. Itu iya. Kemudian, iya na, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaika mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaika e jempu inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko riya istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratumo. Millau Nabitta, de'to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Jumat. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji. Tapi ya salawat e salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta tau panritae makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, yakko to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah katellu, makkuling. Tapi engka ko kitta'na tau panrita ero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de' nakkeda Allahumma salli, makkeda bammi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu. Dibaca ke 33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, apa lagi toh? Hah? Jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko de' tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna kan iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba' engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro napunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya tu makkeda walau anna Aisyah bintu Muhammad, sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de' nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de' nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de' nakkeda anakna Rasulullah, de' napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de' nakkeda anakna Nabi Muhammad, de' to nakkeda anakna Rasulullah, de', makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, de' tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama' ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tu'assir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa' caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu de'na nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tollo Jupandang mabbalanca. Iya. Apa mattawa apa te mater? Jadi iyaro sitongenna balu-balu e kanja'na, deng toni tawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliengngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okko, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De' nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Jupandang 50 sabbu, ongkoso'na lokko 10 sabbu, berarti 60 na sabbu modala'na. Pasarona siaga mi pasarona. Makkeda 70 mi sabbu welli kadalani. Jadi sia halalakan na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedangi attawamuki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro? De'pa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko olijeng ko Jakarta, seko ongkosona. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, siami tapasarongnga. Engka ga pake yoko siwa? Degaga. Yang paician no bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei ana'ta madeceng. Tapi iya nabelle polena, makkeda, "Ih, de'pa gau saro tu kasi." Tambai cedde, padahal malleppi dua ni sarona. Sisenna made te nasatala ni pale mula balu. Itu gaga koe. Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal na makkeda ro de naga de saro, namo modalana de to nadapi, sisenna made te nasatala ni pale mula balu, padahal tellu ni napatarala. Akkeppani mabbelle. Caddi meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga. De'to gaga koe. Mani makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akkala-kalasi ya. Jaji de'pa natarala baleta madosa memenni. Apa engka niatta kalasiangngi pangellie. Deh, de'to ga pabbalu makkoro ko mai. Deh, iya ko de urampei, iya cairi matu. Usuri monri, yo poko puraki upodang, upodang mani malaika, makkeda peppe memang ni, napura natu upodang. De'to mena ni mangkalingai. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, aja ni langga, aja ni accuri, maja nengka tauwe ni accuri, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, pong riolo ko balu-balu na masalah, appitangngi. Nattengngi nabitta maele lao pasae supaya de'na to massusu barang. Yopi di pettamopi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau de pernah no pasang paja subuh na tadde. Palallu dui. Namaka je kanja rekeng na yasengnge dalle, napura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappaki jaji, engka topa malaika isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Namana mai gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan. Madeceng maja itetapkan, engka malaika matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan, manusia menjalani. Aga pelasai ulummu, de na mungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaika makkadoki bali bolaku nabawa na dalleku de. Iya ko engka dalle ta kono bali bolata de napattekkangi, tette naka. Makkotiha, magi na talleppu otota, dallena bengkele e melo nala. Iye, apa de tapassui ko lali cellengengnge. Apa iya tu dalle e tappunnai engka lai titip okko idi, apa nabitta memang to makkada, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangengngi. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de tu yappunnai, engka yappunnai di degaga. Nama parengkalingata, engka mi doccili maka lebba, na maderri tadde parengkalinga. Tenne di punna anu nappinrangeng maneng mi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda inna lillahi wa inna ilaihi. Walokkui alena rewa pe malokko alena. Napaleppanni okko idi. Iya ko anu inreng, iya ko nalai aja to masussa. Kan makkiro. Napinrengeng maneng mi tu. Agami pe yappunnai idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Iyana riappunnai. Iyatu pakkita tenne di punna, nalenni Puang Allah Ta'ala. Nasaba de'ga mappunnai, aga paddarekeo. Kan begitu. Mega apa tu tau nasa aga je ustaz, mapperri-perri je, madodo dalle, maja nengka muasa madodo. Rewa no gare rekeng alemu, accammi memang ni. Mappamula cammi loppo memang natala, mappamula gare matatta tarekengi. Siaga meta balukangi mata kanatta. Tacoba gare rekengi. Tasangi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangngi 500 juta. Weddinni wabbereng. Iya ko mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengi gare, lolonginga e. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding kumeki balu. Pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala depi gaga kesehatannya. Magi je nangka tuli to maddareke. Nawa-nawa gare. Maka apa tega tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Ya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Engka si bantuan, engka si collo. Mabbulawang lo tarima BLT. Tapi de' toga ko siwa, de' gaga, de' gaga. Manrasa memangngi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu cara maku, makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau perri madareke, iya ko tau kasi-asi de' memang to gaga. Isengnge tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, wega pa itu. Iya nengka bantuan cia genna. Nappani tu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase pi dareke, nang tau kasi-asi, tapi de' gaga ko de' gaga. Iya tau siwa e, makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, iya ko matinroi. Iya. Kehidupan ini. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka to tu tau nasa sukkuru moka Ustaz, memoka sukkuru tapi mega ka pida. Maja nengka tuli makkeda mega. Iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukkuru ko, ko mulle ni manrewe, mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukkuru, engka pa motoroku, namo de' ta motoro tuo tokki. Ta moto tuo tokki, yani ko de' natanre de' tinung, mate ni. Makanya tasukkuruki ni ko manre mo sibawa minungi. Imonri maneng kan meki lai dikke makkeda engka pa otona to sukkuru. Ai, de' tona tuo mota itu ko de' otona, Pak. Bahkan iya mitu tau manyameng de' otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Ini makkeda kenro ki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iya mitu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamana iya anu mangoto baru ni makkeda tau tudang. Iyaro mangotoe naturungi pusa naseng kani banna gondolo, engka ni anunna de' tole kani, oh, ega apa. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak, magi je makkunrai modern ni, makkokko na cicil mana siwita. Itu gaga ko di. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memang i jolo nappa icicil. Aja lalo. Ako mate okoro. Niga me wajai. Siruntuk ki lakalamau, matakkutanangi makkeda kega pala nomraku nakkeda de' pernah leppa. Musappai. Makapui kan. Aja na talokkoro. Pede gaga di talakkaina napa sipulu na diki-diki napa sipulu. Iya, iya, masalah memang. Lawi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Letting. Langsung kome yawa, iya melo yaceng. Tania tau e melo yaceng, iko malasati, Pak, deni olli ko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de' metto tu nengka ni salah kata we, selalu itu memutar ke diri kita. Kuni maccanne lokko mi tu idi, iya ko engka tau madeceng, masussa papeneddimmu, berarti siriati ya wappunnai. Natania tu suro wajai. Melli te naseng, melli to barian naseng cicil niati. Natania tu suro wajai. Makkero. Maka tega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng. Tapolokko tu amalana iya tu tau dipaujaki. Nappa ni aja ni jeta masussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana, yolo tama suruga. Iya, pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, ya kalau mampolitik, yang pa ya upa-upa, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tette engka balimmu. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril mendampingi malaikat, di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz mi. Engka ustaz cia lai buli pajaiwi, pajemma cara mai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat. Makasanya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi iya di imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metoje tu tau, de juga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna tau maga de. Tapi engka metoje tu ima de to namainga. Mancaji maka lampe bacana lago-lago cerroko, mapeddi rakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jambang-jambang, engka tau makai ga rupanna. Engka tau dolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppani cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja kita langsung kama. Nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja natapa melo teme. Tatajeng iyaro. Apa tu pabala tu nalalani matana gili nasangka di tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja talangsung kama assampajang sunnaki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini. Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunnana sahabat ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yopi di tellu ayat, inna a'taina, namanya ro pada tong darum pedu. Awe. De nakenna cidi menne na selesai. Kalau ala tau massempajang sunna tuli kajili-jili. De to gaga ko de gaga. Mapparingerrang iya. Apa iya na de niatoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada meko subuh, alengi kesempatan. Awal waktumu iya tu. Dena marigaga 15 menit, 20 menit. Itu dena marigaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Maderri tu iya tu protes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko Maliki yaumiddin, roko ni. Oh, deh. Aga mana mau baca, na masa lagu ko je, tu nak ngade lagu ko tu. Nama-nama gare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda to pandita pahakiki, pahakiki bicara, mata sopu, tanya papikir. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng muji tu mangkalingai Fatihahmu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de na makanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya, ku iyaro, alhamdulillah, lagu. Sisenna iyaro ketiga. Awe. Tapi de to gaga ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu iya he. Apa mega ni runtu? De to gaga ko siwa de gaga, de gaga. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada maneng bateta baca nangkalingai tau, siba de nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang iya. Iya, engka itu ko to mancaji, iya, engka demi mancaji imam. Makanya mau mancaji makmum. Iya, naroko imam, iya, roko ka. Iya, na malessi, malessi to. Iya, pitanai ka matu, mau malessi, makkeda ka imamnya malessi. Tong kana ini. Na urusakku. Iya. Makkiro. Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengi pappeneddingnge, makasiweng insyaallah. Apalagi panitia ta luar biasa. Makkuraga, engkani kipas e, oh, kemana rupana kipas e, Pak Dakke? Masigi tapi carane pakanjaki supaya matennangi. Napakkinragi masigita. Paji rupana paknatu ke pakkinragi. Apa engkani matuna pesan atau pandita? Iya namakkinramo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng pinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya pokok masaldai. Iyanatu panitia ipeppe matu. Iya. Maega panitia bangga, appada 7 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, iga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo batamba pahalana tena ko mimbangnge mutaro. De gaga, Pak. Iya. Yo poko makkinrengi 2000 mi nassumbangeng tena manessa tu, muwajarengi inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajarengi inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, iya tu masigi e, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka mutu dalle'na, bangun moi. Apa tu panitia maka sekke? Poli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu satongkang-tongkang. Padahal engkai dia madda 7 juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala jenne kan. Tapi engka toje jamaah, natajeng metto miro natillo bolana. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yang yallupai, ya kacicang yang kedua ni nasosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladda najagai alena. Dena le gaga ko deni aleng. Mabbage-bage te malempu. Yo puji te sesa. Mabbage nasi dos si tauwe. Mabbage kue kotak ite. Ciddi na kalepeki, ciddi na taro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he. Mabela, dega ko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassini. Kena mega bicara mega kena. Aja na pemerintah toli taprotes korupsi, korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Deppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Ih, okko mero mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya ko tala ni ro, tapi lo bola ta kade na halal. Nanrei anakta cia mangkalinga baca. Maka ga tau nasa, "Wae, magi anakku na bettala ada ustaz." Iya ko yang parani makeddo. Nak boko. Nasa tawaru-warunga ada ko ikappe ulunna anakta nataro pabbaru de na mainga. Masalah inanrewe. Ini na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Apa itu to maccarama, de to to mabbaru. Iyaro ko wae. Oh, makasih. Oh, wae iyaro paposoi. Melo mane werrung ulunna anakna. Kita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangi. Iya tidi makkunrai iya ko de to tasuroi lakkaita ko mellaui. De na mabbali-bali bija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang jola ke ku tutu i jendela laca i tanga, peddengi lampu anu jolo ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparingerra maya. Gitu. Apa mamauluki sipa'na tu Nabitta miyala? Iyaro na makkedaka malempu he. Malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa ladde tu. Mega pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemajasa taliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkale barakeng alena. Iya tu pappelo e de itu natunu manengi pelona. Pasti na biasa apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji iyaro di pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de nianre maneng, engka iya biasa. Iko to mappelo na macawe na natunu lima iya penni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu. Pada mi mappelo iya natunu maneng, namo timunna mallatto. Agguruangeng iyaro. Nappa ripegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai cale engka sarang ampajanna. Magi? Nateppa iyatu ningerang. Tapi de usuroki, Pak. Iya, aja, de usuroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, kayak ko massogo, itu isogo de tu namadosa, tama mi ranaka. Iya. Na makkedanya hadis, "Ar-ra'si wal murtasi finnar," tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkedai neraka, itunu pa. Makanya makkeda kullu lahmin nabati min haramin fannaru aula bihi. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api neraka papaccing. Iya ko madosa wedding toba. Iya, iya. Iya. Tama neraka engka to nasai, mate tu yale, ustaz aja ni todo. Yala bawani ko kena bereng, tapi aja ni todo. Sitongenna je pabberena cale tu wedding pasidekka. Yang penting talengi tauwe nappa tapodang. Makkedai engka hajakku millau tulunga, tillau doangeng. Mudah-mudahan napasiruntu'i Puang Allah Ta'ala hajakku. De namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko Juma'i, ke baje. Sappa ki tau kasiasi pitu tasidakkaiwi nappa tasuro millau doangeng. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai ko Juma'i mengalahkan 40 orang alim. Iyatu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lao sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doangeng. Maka Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iyatu cale de namariga masidakka. Iya mi nasala ko talengi gambara. Iya. Mana kaje karanjeng yang kasih gambarana. Iya. Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Ero Nabitta na makkeda matanre siri, de nale gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu telo mammalu, de memang naga mala tello matu ko de nialeng. Meka mitai matu. Alle gapperang. Apa iya tu ko iya lettu tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello tau mammaulu-maulu iya tu. Ya, jadi. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello mauli, namo ciddi minala tai mariorang itu. Itu ampai mega aga-aga ibawa. Ya kayaknya maka dia menanre dia. Magai, sininna sanre okko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Bikin de nengka nabaui Nabitta, na degaga tabbaui ko matau apa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa silempu cahayana Nabitta sibawa matanna esso, na dega pallawana, hancur matanna esso. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae diona Nabitta de namitti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabage tana. Apa terri tana ko de na apa ko wettunna mate Nabi. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Makanya itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Makanya masjid teh salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu barakka. Makanya itu masigi onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkada pada-pada ko boleh de napa. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na barakka'na tu atoro aja jena tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Taala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadah. Iyanatu ampe engka baca-bacana tau matoa riolo ko melo lo sompa teh. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega baca de napahang. Iyaro Abu Bakar tettong riolona itu Abu Bakar As-Siddiq malempu, patettongi lempu enak kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca nasogi, Umar warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko urusu i agamae, nappa imonripi waramparangnge. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipuri no tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Itu ampe tomatoatta riolo de tu napataddengi baca-baca, engka maneng itu. Maccami. Apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, iyano satonga-tonganna buku, iyano satonga-tonganna iye. Iyaro napake mabbura, nasappuru tau malekkoe mallempu. Iya ko dottoro na operasi pa. Makkeda tau panritae. Iya ku ilegga iya ni tolai ayat, mesa de najaji. Pekko carana pasallengngi, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, napasallengngi baca-baca. De nateddeng. Tak biasa de bismillah na. Nagarusu bammi lo. Yanu asenna langi, yanu asenna nabinna tane, yanu asenna nabinna buku. Ni semanang asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi apa lah, namuro nabi to yallupai. Iya to matoa riolo namoro nabinna buku ini seto. Magai ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Taala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromae nasanresi Nabitta makkatobba terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, atau melo manre. Yo, po makkokkoe ko engka beppa ipalenna makkoro nakkeda la ilaha illallah tappa to lari makkeda setang-setangenni hayya. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu, pede tattutu. Iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutu matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mate. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega apa tutu no, tutu rapa matana, Allahumma salli ala sayyidina Allah. Aja tatutu. Nappa ni ko to massempajang, nisappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja natabbat iya datu dibaca. Iya, sappa ero panguppu e ro to dipoleang, Pak, kega alam nasrah, ko pajama, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai darajatna materru. Iya ko tau masussa-sussa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, dega wettunna mangaji, suro ni baca qul huwallahu wekka tellu, nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nissamo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing? Pole sahabat makkutana, "Khairul a'malu ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu itamummu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "La tagdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajangnge, mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala pada waktunya di awal waktu. Isenna sipole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lao benemu," nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Makanya kega amala kaminang makessing? Iya ku iya, apa de bisa ge? Iya bukan Nabitta nisseng. Taparessani gare aleta, kega de tulle mulai. Marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jamaah ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama, iya ko makkeda malempue, padahal yang diuji tau, iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya, manessani ko imang, na jama-jamanna. Engka gai materlambat, degaga. Kecuali engka imang ko mai makuttu, degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko paccecerengi, la tagdab. Jangan marah. Iya ko paccodokangi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jaji iruba iyaro sifat e marejjingnge iruba, iyanaro amala kaminang makessing. Jaji de to tu jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnana. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tauwe mega sempajang sunnana. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de itu gak tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, iyami ko magala millau, aja na gare millau. Iya. Ya, iya de taillau manessa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe, magala mega pabberena te, insya Allah, Pak. Lai puju ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai? Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga kosokna sarang wale? Mana 7 juta? Nyama panyawana wale edi. Dena bola nengka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi jaji yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita gare burung garajae, engka ga makkibuarengngi bola? Hah? Degaga nasaba de sakadaga gunana. Tapi ko engkani ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja ko tabe masigi burung mualaf. Apa maki bettuanna aga? Tegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, dega waramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniang. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta akan ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mode na mega waramparang tappunnai, yang penting masengareng ko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau itu micawa-cawa cabbeu, to makkutana jillau doang mate, de napaja nasengaki. Yo poko tuli sigerri gini sesulla mate. De gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebbi. Nih, setengah 11. Nih. Mapasengnga. Nasaba nabitta iperingati maulidna. Tausahakangngi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki, nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, yako 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nannippi siruntu nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta, pasti de molli nabitta. Ko de nengka musiruntu nabitta, iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, yako de tundangi de namungkin hadir. Tapi yako tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama na de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akka pitu itundang dia akan hadir. Akka 10 itundang ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka ga nengka molli nabitta ri laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang, eh Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk meloka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja ko meko matinro, ni dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentu olokolo, makanya kaum mana Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makokoa. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo makna Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak, itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu daki 100 tapi jarang. Yako tania pangonronna cau monrong alena cau tu. 100. Itu pamase. Magai, de nametta iparessa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de nametta iparessa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de nametta iparessa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko esso ri munri de nametta iparessa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na iya umma'na. Iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iyako dosa ciddini, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda esa neraka ko. Ustaz itu meni atu makkokko na tuli patame ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkeda, pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala mainga sebelum mate. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba'ko. Iyaro napau, iyo ko makkokkoe cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang ni tauwe. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillauwi. Iyako pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kirang ako. Tapi iyako dosa nakibbua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iyako madosaki takkibbua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Namakkanani ko agamae, iyako matana i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iyako matana i decemmu naiya dosamu, salama'ko. Iyanaro nillaui Nabitta, iyako deceng nakibbua, paggennakengnga 10, pa maponco umuru'na. Tapi iyako dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pamasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iyako tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongeng. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibbua dosa. Aja. Aja kama makkeda wangka na pettunenna, ko to ciceng madosa na to makkibbua deceng ciceng, ayo passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawa. Iyako salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya biasa bere selleng. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere selleng iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Assalamu alaika ya sayyidi, assalamu alaika ya Aba Barruh, assalamu alaika ya Sin, assalamu alaika ya Taha. Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi, iyamiro, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka toi tenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati, aga mancaji pammasei. Iya lari lappoe Nabitta mancaji syafaati. Jadi, iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jaji cicemmi massalawa, engka nati malaika'e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika'e ko balasan malaikat. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaika'e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tennia idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni, malaika'e na millauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doang. Engka tu ko hadis, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi. Illau doangeng to iyatu. Makkedai Nabitta, iyatu tau bangnge sininna iyatu mangkalingengngi, tania tauwa, serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah, napakeni Namabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda iyako meko massempajang namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa tenniaji iyatu bangnge makkeda pangolli, iyatu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie, olokoloe mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan, itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de nako masigi edi. Pak, iyatu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewe'na. Iya, itu setang itu. Inatu gunana bangngi, natu ampai kongka bola masetang-setangeng, bangngi. Inatu ampai ko bola bangngi ko, na, itu ampai ko lette bola baru tau ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tau engka tau tama-tama, bangengi. Supaya jin itu keluar. Iyami ko de namakanja, pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrumi na bawa to maseletto. Makko mati tu sitongenna bangngi. Iya ko tau de namakanja teppa na bang, makkedanya setangnge na sianggota. Issella sammu. To dewi tau ko. Situ babu jokka. Yo, pokok de memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Ya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua sesso siwenni. Ini tau namo sandala'na nacekkengi majjenne ni tau to setang. Yo kui dibacanya ya kursi engka mopi akananna nanna. Ah, kemudian, iyana, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaeka mantara. Iyako wenni Sining to massalawa, malaeka'e jempui nappa nalaporo ko Nabitta. Iyako Salasai makoto, tapi iyako wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko ria istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratumo. Millau Nabitta, de'to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Juma'i. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji. Tapi ya salawat e salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta, tau panrita makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iyako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkuling. Tapi engka ko kitta'na tau panrita ero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda bammi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu. Dibaca ke-33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, apa lagi tau? Hah? Jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna kan iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dallelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya itu makkeda walau anna Aisyah bintu Muhammad, sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yaccori, sipa'na jamo taccori maneng. Pak, de' tu nirulle malempu tongengngi. Tapi makkeda tau panrita e, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama'ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tu'assir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu de'na nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tollo Jupanda mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa te mater? Jadi iyaro sitongenna balu-balu e kanja'na, deng to mitawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliengngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okko, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De' nabbalu rogi. Misalna makkeda welli ko Jupanda 50 sabbu, ongkoso'na loko 10 sabbu, berarti 60 na sabbu modala'na. Pasaro na siaga mi pasaronna. Makkeda 70 mi sabbu welli engka dalani. Jadi sia-sia hallalakeng na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro. De'pa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli. Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko welli okko Jakarta seko ongkoso'na. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, siaga ta pasaronna. Engka ga pake okko siwa. De'gaga, iyampai cianno bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei ana'ta madeceng. Tapi iya nabelle polena, makkeda, "Ih, de'pa gau saro tu kasi, tambai cedde," padahal malleppi dua ni sarona. Sisenna ma de' te nasatalani pole mula balu. De'to gaga koe. Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal makkeda de'na gade usaro, namo modala'na de'to nadapi, sisenna ma de'to nasatalani pale mula balu, padahal telluni napatarala. Akkeppani mabbelle. Caddi meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga. De'to gaga koe. Mani tadi gabus. Makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akkala-kalasi ya. Jaji de'pa natarala baleta madosa memenni. Apa engka niat takkalasiangngi pangellie. Deh, de'to ga pabbalu makkoro ko mai. Deh, iya ko de' urampei, iya cairi matu. Seri monri, yo poko puraki upodang, upodang mani ma malaika makkeda peppe memang ni, napura natu upodang. De'to mena ni mangkalingai. Iya. Tacoba gare. Tulle ga perreng iyaro, aja ni langga, aja ni accuri, maja nengka tauwe ni accuri, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, ponrioloi ko balu-balu na masalah, appitangngi. Nattengngi Nabitta maele lao pasae supaya de'na to massusu barang. Yopi di pettamo pi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau de'pa nanu pasang paja subuh na tadde. Palellu dui. Namaka je kanja rekenna yasengnge dalle, napura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappaki jaji, engka topa malaika isuro bagi, de' namungkin salah bagi. Namawai gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan, madeceng maja ditetapkan, engka malaika matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasai ulummu, de' namungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De' nengka nasala antara malaika e makkeda, "Okki bali bolaku nabawa na dalleku," de'. Iya ko engka dalle to kono bali bolata na de' napattekkangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi na talleppo otota. Dallena dengkele e melo nala. Iye, apa de' tapassui ko lali cellengengnge. Apa iya tu dalle e tappunnai engka lai titip okko idi, apa Nabitta memang to makkeda, "Alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangengngi." Padanna rupa tau nallolongeng, apa de' tu yappunnai, engka yappunnai di, de' gaga. Nama parengkalingata. Engkami doccili makalebba na maderri tadde parengkalinga. Tennia idi punna, anu nappinrengeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Pole okkoi alena, rewe'pi mallokko alena. Napaleppanni okko idi. Iyako anu inreng, iyako nalai, aja to masussa. Kan makkiro. Napinrengeng manengmi tu. Agami pe yappunnai idi, pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Iyana riappunnai. Iyatu pakkita tennia idi punna, nalenni Puang Allah Ta'ala. Nasaba de'ga mappunnai, aga paddarekeo. Kan begitu? Mega apa tu tau nasa aga je ustaz, mapperri-perri je, madodo dalle, baca nengka muasa madodo. Rewe no gare rekeng alemu, accammi memenni. Mappamula cammi loppo memeng natala, mappamula gare matatta tarekengngi. Siaga meta balukangngi mata kanatta. Tacoba gare rekengngi. Tasengngi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangnge 500 juta. Weddinni wabbereng. Iyako mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengngi gare, lolong inga e. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding kumeki balu. Pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, de'pi gaga kesehatangnge. Magi je nengka tuli to maddareke? Nawa-nawai gare. Maka apa tega tau maka dareke, nasa to maperri-perri je. Iya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Tenang kasi bantuan, kasi collo. Mabbulawa lo tarima BLT. Tapi de to ko siwa de gaga, de gaga. Manrasa memangngi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu cara maku, makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iyako tau perri madareke, iyako tau kasi-asi de memang to gaga. Isengnge tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, wega pa itu. Iyanang kebantu accia genna. Nappani tu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase pi dareke, nang tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwae makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, iya ko matinroi. Iya. Kehidupan iya. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka tu tau nasa sukkuru moka Ustaz, memoka sukkuru tapi mega ka tidak. Maji nangka tuli makkeda mega. Iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukkuruko, ko mulleni manrewe, mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukkuru, engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, yani ko de natanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre moi sibawa minungi. Imonri maneng kan meki lai dikke makkeda engka pa otona to sukkuru. Ai, de tona tuo mota itu ko de gaga otona, Pak. Bahkan iyami tu tau manyameng de gaga otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Ini makkeda kenroki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iyami tu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamana iyanu mangoto baru niga makkeda tau tudang. Iyaro mangotoe naturungi pusa naseng kani banna gondolo, engka ni anunna de tolai kani boe ka apa. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak, magi je makkunrai modern ni, makkokkoe nacicil mana siwita. Itu kaga kodi. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memang i jolo nappa icicil. Aja lalo. Ako mate okkoro, niga me wajai. Siruntuki la kalamau, matakkutanangi makkeda, "Kega pala nomraku?" Nakkeda, "De'pa naleppa." Aja musappai. Makapui kan. Aja na talokkoro. Pede gaga dita, apalagi ke makkunrai, boleanna lakkainna napa sipulung na diki-diki, napa sipulung supaya wedding menre umrah kalau sajang. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruq itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladde okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah. Tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda, tau de' nalao. Iya ji anu masalah memang. Laoi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Letting. Langsung kome yawa, iya melo yaceng. Tania tau e melo yaceng, iko malasa ati, Pak, de niolli ko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka nisalahkan tau e, selalu itu memutar ke diri kita. Kuni maccanne lokko mi tu idi, iya ko engka tau madeceng, masussa papeneddimmu, berarti siri ati wappunnai. Na tania tu suro wajai. Melli te naseng, melli to barian naseng cicing ati. Na tania tu suro wajai. Makkero. Maka tega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng. Tapolokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni jeta masussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana, yolo tama suruga. Iya, pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, ya kalau mampu politik, yang pa ya upa-upa, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tata engka balimmu. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung. Malaikat Jibril mendampingi malaikat. Di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz mi. Engka ustaz cia lai buli pajai, pajai macara mai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat. Makasanya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi idi imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metoje tu tau, de juga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna te maga de. Tapi engka metoje tu ima de to namainga. Mancaji mama kalampe bacana lago-lago cerroko, mapeddi di rakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jambang-jambang, engka tau makai ga rupanna. Engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppani cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja je ta langsung kama. Nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja na tapamelo teme. Tatajeng iyaro. Apa tu paba lettu na lalani matana gili nasangka di tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja ta langsung kama, assempajang sunnaki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini. Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunnana sahabat ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yopo idi tellu ayat, inna a'taina, namanya ro pada tong baru baru, lalu sama-sama. Awe. De nakenna cidi menne na selesai. Kalau ala to massempajang sunna tuli kajili-jili. De to gaga ko de gaga. Mapparingerrang iya. Apa iya na de niatoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada meko subuh, alengi kesempatan. Awal waktumu iya tu, de na mariga 15 menit, 20 menit, itu de na marigaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Maderri tu iya tu parotes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko maliki yaumiddin, roko ni. Oh, deh. Aga mana mau baca, na masa lago ko je, tu nak ngade lago ko tu. Nama-nama jare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau pandita pahakiki, pahakiki bicara, patasawuf e, tania papikki. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng moje tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de na makanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya ku iyaro, alhamdulillah, lagu. Sisenna iyaro ketika, awe. Tapi de to gaga ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu iya he. Apa mega ni runtu? De to gaga ko siwa de gaga, de gaga. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada maneng bateta baca nangkalingai tau, sibawa de nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi mapparingerrang ya. Iya engka itu ko to mancaji, iya engka demi mancaji imam. Makanya mau mancaji makmum. Iya naroko imam, iya roko ka. Iya na malessi, malessi to. Iya pitanai ka matu mau malessi, makkeda ka imamnya malessi. Tong kana ini. Na urusakku. Makkiro. Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengngi pappeneddingnge, makasiweng insyaallah. Apalagi panitia ta luar biasa. Makkuraga, engkani kipas e, oh, kemana rupana kipas e padakke. Masigi tapi carane pakanjaki supaya matennangi. Napakkinragi masigita. Paji rupana paknatu ke pakkinragi. Apa engkani metto napasang atau pandita. Iya namakkinramo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng pinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya pokok masalah. Iyanatu panitia ipappe matu. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, tidak tanggung jawab. Panitia, itanai matu, pekko lo batamba pahalana tena ko mimbangi mutaro. Degaga, Pak. Yo poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng tena manessa tu. Muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang akurangenna. Itu, Pak, itu masigi e, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka motu dalle'na, bangung moi. Kamu tu panitia maka sekke. Poli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu satongkang-tongkang. Padahal engkai dia madda 7 juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala jenne kan. Tapi engka toje jamaah, natajeng metto miro natillo bolana. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yang yallupai, ya kacicang yang kedua ni nasosso na bawa. Jadi kalau mappengajian bawa tasa. Biasa kan agama na paritasa. Iya. Angka de to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassini. Kena mega bicara mega kena. Aja na pamarenta toli taprotes korupsi, korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Deppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Ih, pokoknya melo mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya, iya ketawa ni ro, tapi lo bola tak aja nah halal. Nanre anakta cia mangkalinga baca. Maka ga tau nasa wae magi je anakku na bettala ada ustaz. Iya ko yang parah ni makeddo. Nak boko. Nasa tawarung-warung ada ko i keppe ulunna anakta nataro pabbaru de na mainga. Masalah inanrewe. Ini na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Apa itu to maccarama dia tu to mabbaru. Iyaro to wae. Oh, makasih. Oh, wae iyaro paposoi. Melo mane werrung ulunna anakna. Kita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjo ko de to tasuroi lakkaita ko mellaui. De na mabbali-bali bija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang ajo lakkeku tutu i jendela laca i tanga e peddengi lampu anu jolo ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparingerra maya. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta meyala, iyaro na makkedaka malempu he, malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa ladde tu, mega pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemajasa kaliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena, iya tu pappelo e de itu natunu manengi pelona. Pasti na biasa apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji iya ri pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de ni anre maneng, engka iya biasa. Iko to mappelo na macawe na natunu lima iya penni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu. Pada mi mappelo iya natunu maneng, namo timunna mallatto. Agguruangeng iyaro. Nappa nipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai caleg engka serangan pajanna. Magi? Nateppa iyatu ningerang. Tapi de' usuroki, Pak. Iya, aja, de' usuroki. Tapi iya upau tu makkeda de' namadosa, kayak ko massogo, itu isogo de' tu namadosa, tama ni ranaka. Iya. Na makkedanya hadis, ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de' namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkedai neraka, itunu pa. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api neraka papaccing. Iya ko madosa, wedding toba. Iya, iya. Iya. Tama neraka, engka to nasai, mate tu yale, ustaz aja nitoddo. Yala bawa ni ko kena bereng, tapi aja nitoddo. Sitongenna je Pak berena caleg tu wedding pasidekka. Yang penting talengi tauwe nappa tapodang. Makkedai engka hajakku millau tulunga, tillau doangengnga. Mudah-mudahan napasiruntu'i Puang Allah Ta'ala hajatku. De' namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko Juma'i, ke baje. Sappaki tau kasiasi pitu tasidakkai nappa tasuro millau doangengngi. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai ko Juma'i mengalahkan 40 orang alim. Iyatu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lao sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doangeng. Makkeda Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iyatu caleg e de' namarigaga massidekka. Iyami nasala ko talengi gambara. Iya. Mana kaje karanjeng kasi gambarana. Iya. Tapi de' to gaga ko de' gaga de'. Ini penting saya wasiatkan. Iyaro Nabitta na makkeda ka matanre siri, de' nala gaga ko de' nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de' memang. Jadi tu telo mammalu, de' memang agama la tello matu ko de' nialeng. Meka alle gappereng. Apa iya tu ko iya lettu tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello tau mammaulu-maulu iya tu. Ya, jadi. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de' nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello maulu'e, namo ciddi minala tai mariorang itu. Itu ampai mega aga-aga ibawa. Iya kayaknya makkeda di menanre dia. Magai, sininna sanre okko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga, sanksi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Bikin de' nengka nabaui Nabi, degaga tabbaui ko matau apa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de' nabellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa si lempu cahayana Nabitta sibawa matanna esso, na dega pallawana, hancur matanna esso. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Iparewa jolo lolo ni nappa nabage tanah. Apa terri tanah ko dena apa ko wettunna mate Nabi. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Maka itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Maka iya masjid teh salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu barakka. Makanya itu masjid onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkada pada-pada ko boleh ada apa. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na barakka'na tu, atoro aja jena. Tapi itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadae. Iyanatu apa engka baca-bacana tau matoa riolo ko melo lo sompa teh. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega baca, de napaham. Iyaro Abu Bakar tettong riolona itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu enak kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca nasogi, Umar warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusu i agamae, nappa imonripi waramparangnge. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipurino tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempu'e, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Itu ampe tomatoatta riolo de tu napateddingi baca-baca, engka maneng muitu. Maccami. Apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, iyano satonga-tonganna buku, iyano satonga-tonganna iye. Iyaro napake mabbura, nasappurui tau malekkoe mallempu. Iya ko dottoro naoperasi, Pak. Makkeda tau panritae. Iya ku ilegga iya ni tolai ayat, misa de najaji. Pekko carana pasallengngi, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, napasallengngi baca-baca. De nateddeng. Ka biasa de bismillah na. Magarusu bammi lo. Ya anu asenna langi, ya anu asenna nabinna tane, ya anu asenna nabinna buku. Ni semanang asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi apa lah, namurung nabi to yallupai. Iya to matoa riolo namo nabinna buku ini seto. Magai ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta'e naoki, makkeda iya nabinna bukue, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromae nasanresie Nabitta makkatobba terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, ya massikkiri, atau melo manre. Yo, po makkokkoe ko engka beppai palenna makkoro nakkeda la ilaha illallah tappa to lari madde, makkeda setang-setangenni hayya. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu, pede tattutu. Iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutu matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mate. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega apa tutu no, tutu rapa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Allah. Aja tatutu. Tabukkai matatta. Nappa ni ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja natabbat iya datu dibaca. Iya, sappa ro panguppu e ro to dipoleang, Pak, kega alam nasrah, ko pajaba, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai darajatna materru. Iya ko tau masusa-susa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, dega wettunna mangaji, suro ni baca qul huwallahu ahad tellu. Nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nissamo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing? Pole sahabat makkutana, "Khairu a'maluka ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lao ko benemu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu itamummu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "La taghdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nissa Nabitta makkedai tau kuttu massempajang, iya mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna sipole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, pakanjaki akhlakmu lao ko benemu, nasaba nissa Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Makanya kega amala kaminang makessing, iya ku iya apa de bisa ge, iya buka Nabitta nissa, taparessani gare aleta, kega de tulle mulai, marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jamaah ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama, iya ko makkeda malempu e, padahal yang diuji tau, iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya, manessani ko imang, na jama-jamanna. Engka gai materlambat, degaga. Kecuali engka imang ko mai makuttu. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko paccecerengi, la taghdab. Jangan marah. Iya ko paccodokangi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jadi irubah iyaro sifat e marejjingngi irubah, iyanaro amala kaminang makessing. Jadi de to tu, jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnana. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tauwe mega sempajang sunnana. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de itu gak tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, yadi ko magala millau, aja na gare millau. Iya. Ya, iya de taillau manassa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe magala me rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai. Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga kosokna sarang wale. Mana 7 juta. Nyama panyawana wale edi. Dena bola nengka bolana. Magai nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi jadi yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita gare burung garajae, engka ga makkibuarengngi bola? Hah? Degaga nasaba de sakadaga gunana. Tapi ko engkani ko masigi itu mualaf ni. Taniana burung gereja ko tari masigi burung mualaf. Apa maki bettuanna aga? Tegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniang. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta apa yang ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mode na mega waramparang tappunnai, yang penting masengareng ko padatta rupa tau, insya Allah. Mabassaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau itu ni cawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang atte, de napaja nasenga. Yo poko tuli sigerri gini sessulla mate. De gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Nih, setengah 10 sidi. Nih. Mapaseng nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nanippi siruntu Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta, pasti de molli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta, iko nonri salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama na de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akka pitu tundang dia akan hadir. Akka 10 tundang ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka ga nengka molli Nabitta ri laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang, eh Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk meloka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, ni dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentu olokolo, makanya kau mana Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makokoa. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo makna Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu daki 100 tapi jarang. Yako tania pangonronna cau monrong alena cau tu. 100. Itu pamase. Magai, de nametta iparessa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de nametta iparessa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de nametta iparessa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori monri de nametta iparessa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na ya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Ya iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Ah, tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iyako dosa ciddini, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda esa neraka ko. Ustaz e to meni atu makkokko na to dipatame ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa. Rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkeda, "Pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala maingat sebelum mati." Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba'ko. Iyaro napau, iyo ko makkokkoe cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang tauwe. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillauwi. Iyako pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kirang ako. Tapi iyako dosa nakibbua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iyako madosaki takkibbua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Namakkedani ko agamae, iyako matana'i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iyako matana'i decemmu naiya dosamu, salama'ko. Iyanaro nillauwi Nabitta, iyako deceng nakibbua, paggennakengnga 10, pa maponco'ni umuru'na. Tapi iyako dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pamasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iyako tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongenni. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibbua dosa. Aja. Aja kama makkeda wangka na pettuanna, ko to ciceng madosa na to makkibbua deceng ciceng, passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iyako salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya biasa bere selleng. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere selleng iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka toi tenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati. Maka mancaji pammasei. Iya lari leppoe Nabitta mancaji syafaati. Jadi iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jadi cicengni massalawa, engka nati malaika lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika e ko balasan malaika. Ini tu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawatna malaika e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tania idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni malaika e nammillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doang. Engka tu ko hadis, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi. Illau doang tu ya tu.